Охо, Делера салам-маршалла хуьлда, Свободная Ичкерия. ХӀун ду цигахь, хьо муха ву? АлхьамдулиллахӀ, нормально, Дала бу хастам. Меттиг чу а ваьлла, эфир ю аьлла дара соьга, как раз уллохуш, накъост кематиг чу ваьлла вара со. ХӀун деш ду шу? ХӀун ду кхел? О, дукха по-своему тренировкаш еш. Только политически. Не, брат, чё тренировка? Намного важнее, моё, да, я там чисто для себя, а вы для нас всех, надеюсь. Антитеррор кино-м хьавеана вай цангор. ДӀавала цо дукха тӀех хӀумаш дуьйцу цо, и хӀумаш дика дац уьш. Байсангур, кхин хӀума дац, Свободная Ичкерия. Кхин хӀума дац, наха лелош долу хӀума уважать дан деза, ша ца леладахь а, ша признавать ца до ала деза. Наха лелош долу хӀуманна луьйш хилчи, и нах а ца ларар санна хӀума ду и тӀаккха. Для меня это неприемлемо. Нохчийн къомо пайдехь долу хӀума дуй, цхьа нахана новкъа а доцуш, нахана зе а хир доцуш лелош долу хӀума, цуьнца ца леладахь ларам хила беза. Дела, вай хьош болу некъ а, вай кхетамехь, вайна пайдехь хир болу некъ бу, тӀаккха зенехь хиндерг дуьйцу вай. Вай ларам бу наха лелош долу хӀуманашца, ну, дела, иштта хӀинца цхьа наха олу, антитеррораш вуй, дӀа а цхьаъ дуй, да бохуш дац, вай цхьаъ дац оцу хӀуманаш тӀехь. Вай бохуш дерг и дин хӀокху пачхьалкхех ма детта, хӀокху политика юккъехь ма хьехаде боху вай и дин шайна, ма лукъ шайна леладе, шайн чохь леладе. Но политика юкъа ма эде, пачхьалкх ма йийца, исламский пачхьалкх ю бохуш. И ду вай дуьйцург дона. Цо дуьйцург совсем кхин ду тӀаккха. И ас къобалдеш хӀума дац и абсолютно. Со полностью реза ву, Байсангур. Он же говорит о демократии, а демократия, свобода твоя заканчивается там, где начинается свобода другого. То есть он же не только критикует всё это, он, да, иногда он дуьйцу, да, всё полностью. Ну, я очень редко с ним, да, в взглядах совпадаю, так скажем. И тогда он, там момент, где он пропал, да, где только мы говорили, и он где-то пару недель чаще всего. По поводу цига шадерг пропустить дина, да, догнать всего, дуьйцуш ву, да, медитировать, наверное, ву. Всё, всё. Может, шен цхьа эца балгӀан екъа масне кху аренца дуккха а гӀуллакхаш хуьлу, занятый хуьлу цхьа. Цундела шен иштта отлучить ца дина. Хила мега цо, может, я не знаю, со цу чохь воцу дуккха хан ю. Иштта вай ма дийццара, иштта дин хьокъехь иштта. Дела, пайхамар дӀа а схьа а, и хӀумаш. Вай наха къобалдеш лелош хӀумаш ду уьш тӀаккха. И бусулба бацахь, керста а бен дац и хьенан а динан тӀе, иштта цхьа тӀех хӀумаш дийцар, и адамица неуважение хилар ду иза. ТӀаккха и дика дац и иштта дукха тӀех хӀумаш дийцар. Ша реза ца хилахь, ша къобал ца дахь дийцар, ша ду стаг хӀума. Иштта, ну, кхетта хир ву хьо ас бохучух. Делахь, брат, со а ца кхета, со де лелош. Вроде, я не знаю, если он пытается сделать что-то хорошее, ну, вай къам вай, дукха ма дац, да, на, да, очень немного. Кхетий шу, вот и большая часть нашего народа очень трепетно относится к религии, да, к нашему пророку, да, и всё остальное. Ну, зачем, да, цо дуьйцург уже, он вообще все границы переходит, да, свои. А, да, очень, я всегда нейтрально к нему относился, но даже Ну, я замыкаться, да, да. Если он хочет тебе, ну, так, поддержку получить, да, он кроме обращения ничего не получает. Вот, ну, Свободная Ичкерия. Дика ца хезна нас. Марша волу хьо, хьайн оцу микрофонан ахь цхьаъ дан ца даьлла. Нах чӀогӀа хьийзабо ахь. До YouTube чохь ладугӀуш берш хьийзабо ахь, уже и лергаш ира а хӀуьттина, хӀара дац. И царна хӀун дийр ду, и ца хезаш, короче, оцу перепонкаш уже цхьа муха яра, оцу чуьра тренировка, нагрузка хуьлу-кх царна слишком хаза гӀерташ, да, цу. Макс а ма ву кху чохь, Макс, марша волу. ХӀун ду шу долчохь, Новый год дӀаделари? Интервью йири а, Макс. Макс пока вистхуьлуш вац. Самый последний Новый год кхузахь дара. Вы отметили, мы на 12 часов позже вас. Соьгахь де ду, буьйса дика хуьлда шу. Марша волу, Давид. Марша волу. Ну, в новом году настроение, это от, автор неизвестен, я стихи ещё раз дӀаяхьийтина про партию. Для начала, если есть желание, можно озвучить. Сейчас у меня под рукой нет, кому приятно, можете озвучить. Макс, хьан микрофонна гуш лаьцна, дӀагал иккхина моьтту. Мох бу кхузахь, сейчас я домой зайду, выйду на связь. Ас там къостар дара, вежарий. И Джамбула, то есть Закаева, и пресс-конференции йина, цирк дац, хӀун аьлла хета шу? Есть ли между ними сговор какой-нибудь между Джамбулатом и Закаевым? Дело насчёт сговора. Шуна точно хуур дац. Ну, хӀинца межгалактический ассамблея ши, сходка ши, короче, шинчул тӀаьхьа хӀинца. Иштта гуш, иштта чудом, иштта хӀума дукха хила дезаш вайн. Чудесным образом, иштта обстановка хийца езаш ю. Вай кхин а тӀе силаякаш хьокхий цаьрга иштта, иштта хин Ӏаш ча. Вообще двойной чудо хир долуш иштта вай ситуация. Я почему спросил? Просто мир, да, сейчас наблюдатель, ну, очень внимательно смотрит за всем, да, Украина тоже. И, так скажем, у нас и так имидж, да, это очень подпорчен, Лубянка, да, мы даже десятилетия спустя, да, так скажем, не можем отмыться, и очень много проблем нам это доставляет, этот имидж. И вот я что хотел сказать. И так от нас государство, правительство, да, как от чумы бегают. Но сейчас, когда Украина нас поддерживает, есть какой-то хотя бы шанс, да, чтобы остальные поддержали. А в этот момент, так скажем, наши взрослые, которые, так скажем, должны быть светом в туннеле для нас, молодых, они наоборот, да, это делают какой-то гужбан, который ещё больше нас дискредитирует, да, это потому что кроме цирка и кроме насмешек всё это не получим мы. А потом, когда мы выберем настоящего лидера, да, это будет, и тогда другие правительства тоже будут, да, сомневаться, стоит ли с ним говорить, не будет ли это как раньше, что здесь одно правительство, на следующий день объявит, что другое. Как вы думаете, да, потому что это очень смахивает, да, там, на игру Лубянки. Ну, их методы, я имею в виду. Надеюсь, я ошибаюсь. Будущий. ХӀинца и цхьа лидер, и цхьа и хӀуманаш дац. Цхьа от этого избавляться дан деза вай. Цхьа несуществующая вай среда юкъера цхьа система яц. ХӀинца тахана вай ситуация. Дала вайзат къобалдойла цунна. Джохар 20, Джохар 25, Джохар Дудаев. Сигалара воьссича дац. Цхьа кхузахь хийцадала хӀума дац вай иштта цхьа попкорн юуш, цаьрга хьала а хьоьжуш Ӏаш вай далахь дац. Даже 250 Дудаеву, я думаю, хӀума дийр дац. Церан цхьа цӀе хир ю Дудаев один, Дудаев два, хӀара чӀогӀа къонах ву, Дудаев один, Дудаев два къонах ву. Ну, как народ, чтобы как бы нашу ситуацию попытаться изменить, попкорн есть и смотреть на всё вот это вот происходящее, это, короче, ну, выход яц. Там, герой-то у нас есть, да, Дудаев, Дудаев, конечно, да. Но его героизм, его къонах, он не передалось же, так скажем, нам, да. Он всего лишь олицетворял самое лучшее качество народа нохчо. А мы сегодня должны очнуться. И, так скажем, так называемая элита, да, так называемая, в кавычках, которая должна, наоборот, пробуждать национальное самосознание народа нохчо, она, наоборот, грызётся между собой, устраивает клоунаду и ещё, наоборот, делает всё, чтобы мы не стали, да, разумными, думающим народом, а остались таким же стадом, только под ними. Свободная Ичкерия, элита боху, ну, ты имеешь в виду цхьа общественные деятели, что чеченской Да, да, я же сказал, в кавычках элита, да, я же говорю, сказал. И такой общественная деятельность, вай пока цхьа хьагуш яц, вот на арене. Массо а меттехь, эфирехь йолу, короче, цхьа тобанаш ю. Вот цара дуьйцург ду, батӀила, батӀила, иншааллах, исламское государство по Корану и Сунне установим во всём мире бохуш. Пока хьагуш дерг иза ду, иза цхьа нохчийн къоман элита ма яц иза. Это что-то вообще другое, не относящееся к нохчийн къоман. Потому что нохчийн къоман цхьа шен проблема ю. Цхьа миссионераш буй, цхьа дин установить деш, и там разные гина цхьа. Иштта адам. Цхьа дан хӀума доцуш, Ӏаш ду юха, раз ему что-то взбрело, дела, короче, давай я щас выйду, пойду куплю, короче, там, ну, что-нибудь там, сагӀина, там, бепиг эцна, юха дӀайса ду юкъара ду, или цхьа Къуръанаш, скинуться а дина, короче, Къуръанаш эцна, уьш дӀайса ду йоккхуш лаьттар ву ша, или цхьа кхин-кхин, цхьа, то есть вообще вай нохчийн къоман йолу проблема, вот вай хӀинца хьалаьцча, оцу вай цӀахь сийна цӀе юкъа ша верг мобилизовать веш, оцу Украине чу лестеш, цигахь и тӀе хаймерс хьокхуш, короче, да, полностью сийна цӀе хьалаьгуш ю массарех, да. И это только начало. Начало бен яцара. А так, хӀокхуза аренца пока абсолютно имидж йолуш цхьа а хӀума дац вай къоман. Вай массо а меттехь ассоциировать деш долу хӀума. Радикализми, короче, иштта, жулики, короче. И, ну, как правило, радикализм и жулики совмещать деш ду. Жулик обязательно радикал хила веза, иштта. И наоборот. Так, иштта ситуация дика яц-кх. И нохчийн къам дуй, цо ша иштта. Не вот эти вот люди, которые вообще, у которых интерес не чеченский там абсолютно, не они должны, а те, у кого действительно чеченский интерес есть, вот эти люди должны свои взять вот эту вот всю ситуацию свою, в свои руки, взять это под контроль и церан бен, короче, церан, ну, это, сагатдеш боккъала оцу хӀуманна. Эр бойла болу нах церан бен хӀуманах йистехь хуьлур яц. А цхьа кхин интерес йолу нах догӀу шайн цхьа хӀуманаш установить дай, восстановить дай, цхьа разный, короче, да, чаяниш, цхьа идеологиш, короче, это чеченский мотт цара бийцарх, чеченский проблема ца хуьлу цара решать. Также вон эту Кадырку возьми, цӀа вон. Чеченский мотт буьйцу цо, чеченец бохуш дуьйцу цо. Ну, пока Путине кӀеда меттиг юй, и обслуживать еш, церан, короче, интересаш обслуживать еш, о дуьнен чохь. Оцу импери на конвейер пехотинцаш выполнять беш, поставлять беш. Цара фас дац любой чунка а тухуш. Иза нохчийн гӀуллакх леладар ма дац иза. Со там ца кхета. И шариат, шариат, масала, шариат чик, да, те, кто против шариат. Они вот видят где-нибудь на земле, к примеру, вот сейчас, где есть вот шариатское управление. Вот я когда спрашиваю, вот Иране а ю шариатское управление, я, Афганистане а ю, я, Турция а ю, я, Саудовская Аравия, я, ас боху, то есть мы даже не миллионный, то есть сейчас мы даже миллион, да, миллион, да, не миллионный народ, да, у нас, конечно, великая история, ну, вот те же турки, у них намного больше, величайшая, ну, так скажем, у них сильная история. Те же арабы, из которых вышел ислам. То есть там нету, из которого вышел пророк, да, там, мир ему, было. То есть там нету шариат. Турки, которые сами были 4 века, которые были служителями Мекки и Медины, да, которые защищали могилу пророка от персов и португальских крестоносцев, которые, да, самому аббасидскому халифу даже, да, в какой-то мере не подчинялись, вот было наоборот, аббасидский халиф им подчинялся, туркам, сельджукам. То есть даже у них нету, да, у них было 4, почти 600 лет шариатское правление, и вот в начале 20 века они увидели, что они не могут даже войну, да, вот она распалась, и они создали вот государство 21 века. И в течение 100 лет она уже, да, Свободно, Ичкери. Свободно, Ичкери. Хьан микрофон чӀогӀа вон ю, уже кху чохь жайлапаш ю. Дика вообще хьанна хаза бохуш вецаш ду. И хӀинца со кхуллучу жима хьалха дика яра хьан, просто хьо иштта перебивать вот ца боху ас, но вообще хӀума хезаш дац юха. Но хӀун ю иза? Видео. ХӀа, юха ролик ю, цу чохь юха чукхоьссича, цу чохь вообще иштта и шум хир ю. Цхьа дан деза оцу, или чуьра араваьлла, юха чуваьлла, или цхьа наушник лелийна, иштта ца дагӀа, короче, вообще. Брат, сделал, да, ты ещё, Ибрахим, всё, ши пар наушник, шу цхьаъ дан, и тел тани, шу вуш хизе, беспроводной, да, Bluetooth тани, всё, Bluetooth тани, я шу до этого, тел тани, я шу, вуш, я думаю, что они будут лучше. Бо ца хетта. ХӀинца ахь дуьйцуш дерг 50% где-то кхета ца кхета. Ладно, тогда. Так, значит, садитесь, что послушал. Пентер, да, лучше. ХӀун элира цо, кхийтарий шу? А он что сказал, бохучун дай. Байсангур. Хьайниг галлайла. Ша помехаш еш хилча, Ӏад Ӏийр ву ша, бара ма, цунна цо кхин вист ца волуш. Вист ца хуьлуш ма Ӏе, ну, просто цхьаъ дан деза кху микрофонан. Вообще, хӀинца кху чохь заметить дина, аша кхин верг любой вист хилча. Нормально хьан ма хеза кху чохь. ХӀара а догӀу, антитеррор чохь а иштта постоянно глючить дора шун микрофон. ТӀаккха цхьа оцу устройство, цхьа проблема йолуш ю-кх цуьнан цхьа микрофон. ИбрахӀим, хӀун цунах, и цӀахь, и бераш, хӀинца уьш дӀакхойкхуш оцига, Украине дӀакхойкхуш призыв хилча, или йоьдуш ю церан вайн, суна хаа ма ца хаьа, оцу бераш, хӀун дан деза аьлла хета хьуна, мича гӀур ду уьш, мича ловчӀар бу уьш, дац? Вовшен мотт-мотт тӀехь Ӏаш болу тухуш, мича вахана, пӀелгаш тӀехь дӀагойтуш бу, дӀалачу метта ца хӀиттина, хӀун дан деза цара аьлла хета хьуна? Цунах дерг ала. Ой, Аслан, суна чӀогӀа цхьа не по адресу, как бы, вопрос ду иза. И иштта, например, аса постоянно коьрта чохь крутить деш, иштта цхьа муха эр ду. Цуьнан цхьа а выход ца гуш дац оцу ситуацин. Единственное, оцу ситуацин выход вай хӀокхуза аренца долу дац, вай ду аьлла хета-кх суна. Вот всё кроется вообще суть вот этой проблемы и возможность повлиять на ход событий, она иза йолуш ю, но иза аренца болу нах бац, церан керахь ду аьлла хета-кх суна. А оцу цӀахь долу адам абсолютно заложникаш бу уьш, примерно цигара тӀетаӀалуш, тӀетаӀалур ю цигара. Всё равно ша верг цигара тӀетаӀалур йолуш вац. В любом случае, иштта оцу тӀедалуш, короче, хӀокху ситуацин тӀедалуш, цхьа вай къомо дукха поспособствовать дина хӀума ду хӀара, тахана тӀехӀоьттинарг дуй. ХӀинца как бы мы это прискорбно там не звучало, вот и ша, и Путин бохуш йолу, и боьха хӀума, иза оцу власти яра, иза вай, как бы вай ша йолу ошибкаш дуй, вайгара яьлла йолу ледарлонаш юй. На этих, иштта, на этих вещах зародиться дина долу, как бы, хӀуманаш ду-кх уьш, дац. Вот этот гад сам пришёл к власти именно из-за нас, из-за чеченского народа. Просто вай хӀара хӀинца тахана дуьнен чохь йолу ситуация, тахана санна и ца хилийта, и повлиять дан. Вай йиш муха яра, вай ваьш просто нийса. Цхьа, муха эр ду, цхьа нийса курс хьа а лаьцна вай дӀадахча, масала, хӀара западный мир хьаоьцу вай, церан чӀогӀа дог йогӀу яра вай къомаца, дац. ХӀинца даже и тӀом, изначально и первый тӀом ца бала, и агӀо иза, короче, лело езаш яра, мел долу къам дац цо, вай къомах мел болу нах, хӀун аьлла, гӀаьскхишна кӀелахь Ӏад Ӏа дезий, вай хӀун аьллинарг дезий, хӀинца тахана и велла волу, и вай вуьйцуш волу и Хасбулатов тоже пособник ву-кх иза, военный преступник, лара мегар волуш стаг ву-кх иза, къамел доцуш. Нохчийн къоман, как бы, цӀий Ӏануш, декъашхо, и шадерг и дӀадолийнарг. Вот один из этих. Потом муьлш бу хӀорш? Оцу чуьра и Ихван Гириханови, там, Автурханов, хӀун яра цуьнан цӀе, иза Гантемирови, потом Хаджиеви, там Хаджиеви, дукха бу-кх уьш, короче, дац. Лабазанов ши. Иштта вай юха парламентехь цхьацца хилла болу нах и. Вот эти люди изначально, короче, дац. И вай нормально къомо хьалаьцна йолу курс марка держать ца еш, вот поспособствовали там тому, чтобы, ну, русские им как бы дорогу проложили они тоже, да, хаза нехан санна чӀогӀа. ТӀаккха цул тӀаьхьа и первый тӀом дӀа а баьлла, второй тӀом. Цигахь вообще кхин а сложная ситуация ю, вай и на религиозной почве вай лелийна долу хӀума. Иштта ваьш оболванить дойтуш, цхьа иштта мы не смогли как бы вот это вот перешагнуть через это, да? Так, тоже вай бехк, да, там опять можно ссылаться на мировую общественность и так далее, да, у нас там не было такого потенциала против вот этой империи один на один, короче, бороться, да. Тем более, вайн лела ца хаар ву, хӀара шадолу дуьне церан агӀо долу агӀо хилла-кх цунах, дац? Вот на ихнюю сторону, чтобы все перешли. И потом вот это, и вообще религиозный угар дӀа а йолаелла, и хӀун аьлла, кафирш буй, мафирш буй, мы исламское государство строить дой, хӀара дой, важа дой, аьлла, иштта разогнаться а дина, и Путина, царна полностью, да, цара и домаш лелгӀатина оцу Россия. Иштта и Дагестана, и базар йина, вайна хьан чу хахвелла. Юха международный хӀун аьлла, исламский терроризм, цара шаьш кхоьллина йолу, цхьа а шеко а йоцуш, цара шаьш кхоьллина тахана а поддерживать еш, иза использовать еш. Церан шайн продукт, церан шайн механизм ю иза запустить йина. Вот посредством этого они иштта подняться дина кху дуьнен чохь, как бы защитники мира от вот этой, как бы, угрозы там исламских террористов бохуш. Иза а дуьйцуш, шаьш на конвейер хӀоттийна и гӀуллакх, иза через брошюры, через вот эту пропаганду, через средства массовой информации, массанхьа и чудеш. То есть там мир тоже вот этот правильно не сориентировался, да, в этой ситуации. Царна гӀазкхий ставку йина, полностью царна хӀинца тахана иштта хӀума дуй цара лелош долу, чтобы оцу хӀуманна и тӀекхача, хӀокху шадолу дуьнено, наоборот, гӀо дира-кх цо гӀазкхашна. Дага ца догӀу шуна уже тӀехь хӀун аьлла, Сочи мероприятие, ши, я помню, и хӀу год дара, дага ца догӀу суна. Ещё и вообще уьш хьера бовлий дац, и имперский шайн хьалателла гӀазкхаш. Даже Европаца безвизово ян гӀерташ иштта движение яра цигахь. Уже Россияно дац. Цхьа до того иштта, цхьа Ӏехаелла дац, цивилизованный мир царехь Ӏехаелла, цхьа безвизовый система юкъаяккха гӀерташ, цхьа иштта хӀумаш лелира цара. Одним словом, иштта вай, короче, бехк хилла, хӀокху дуьненна а бехк хилла иза. Та вай поспособствовать дина, чтобы вот эту вот клетку, да, вокруг нас, когда строили русские, полностью, чтобы потом нас в этой клетке держать, там, и вот этот дикий медведь, чтоб заходил, когда у него аппетит подымется, он будет шен оьшуш йолу жертва иштта кхолла а волуш цу чуьра. И клетки иштта вокруг себя. То есть мы поспособствовали её создать, укрепить. И иштта дац, до сварка еш цигахь иштта хьалоцуш дац оцу клетки, догӀа а даже дӀатухуш цигахь, ша-шен догӀа дӀа а тухуш, гӀо а деш иштта. Вот это мы поспособствовали всё это сделать. Ну, конечно, и шадерг дина даьллачул тӀаьхьа цхьана хӀуманна еш ма яра и клетка. Цхьана хӀуманна лелош ма дара гӀазкхаша, спортклубаш, военизированный объекташ, Ахмат-клубаш, хӀун аьлла, 1400 мечеташ уьш хьадоьллуш, гӀазкхаша цхьа замысел ма ю цу тӀехь лаьцна. То есть это всё к чему-то, где-то должно же это выстрелить потом. Так, конечно, шадерг иштта хӀинца тахана как бы результат ду-кх цунна налицо. И это, к сожалению, это только начало. Чё, плачевная ситуация ю-кх цигахь. Аса дахтар бехк ма била, шайн мнение олар-кх. Просто, Аслан, цхьа более-менее вайга со основной хӀума аса, как бы, на второй план кхуьйсу, более-менее вай хӀокху аренца долу нах дац, церан, вот вай цхьа сформироваться динехьара, мы бы уже могли бы как-то влиять на вот эту ситуацию у нас происходящую. Ну, тоже, чё, сложно. Сложный вопрос ду-кх вай. Вай сенго бехк хӀунда била? ТӀаккха кхин хӀун олу цунах, кхин цхьа вопрос дара сан хӀинца хӀокху. Хилийта хӀокху арахьа берш нохчий вай, нах. ХӀинца дукха ма дуй вай кхузахь тоже тоъал. ХӀинца И нах хӀун аьлла хета хьуна, хӀинца оцу, окху демократи тӀе некъ тӀе а лаьцна вай марша дохийла аьлла, оццул маьрша нохчий хьадаьхкина долу вай, хӀинца демократический паргӀат и нах баха гӀерташ, къахьоьгуш и хилча, хӀинца оцу шаьш оцу Делехь болу моьтту царна или религехь охьатосуш ю моьтту царна или хӀун ду церан коьртачохь, иштта ду те церан моттар дуй, хӀунда аьлча ас хьалха ма-аллара, ас дин дуьхьал хӀума аьллачун, со ву-кх мостагӀа лично дуй. Никогда в жизни, просто ас хаийтина яц-кх и цхьана ден лелош ю, яц дуй. Я хиъна дац и цхьанний, сайн даг чохь сайн дика хуур ду суна. Но тем не менее, и нах хӀун кхоьру иштта чӀогӀа, и моьтту те царна и демократический основаш, законаш лелийча религехь болу, или Москвано дика ахча дӀахоьцу царна, оцу нахана? Аслан, цхьа хаттар дала мегар дара цаьрга, шаьш машенахь доьлхучу хенахь хьехадой те цара, дино хӀун боху те, дӀаверза мега те, ца мерза мега те, знакаш, тагулти знакаш, светофораш, муха кхета уьш, муха мега царна, оцу цунах ца кхета. Не, уьш, Ахьмад, ахь юьйцуш уьш магийна ю, шайхнаш бац, Ӏеламнах буй, церан магийна ю светофораш уьш. Кхузахь социальный помощь, медицинский помощь, демократический пачхьалкхаш юй. Кхузахь ша йолу статус беженца уьш магийна ю баха Ӏеламчу. Знакаш тӀехь нах бу рисовать бина, ва хӀун ду, дуккха хӀума дуй, муха мега царна? Некъ, билнаш керста хилча, и машен йиниг керста хилча, и телефон керста хилча. Как это, не понимаю. И хӀуманаш мел вай мел чӀогӀа а дийча, яхь ца хетара царна, цунна тӀехула тӀе иккхина долу хӀуманаш. Тахана демократи юьйцуш долу вайх баша а ца беш, вайна лелуш. Демократи хӀунда ю дин, бусулба динехь утур-путур бохуш, и дийца а дуьйцуш, шаьш оцу демократехь Ӏаш бац уьш. ТӀаккха кхин хӀуманаш дийца оьшуш ма дац кхуза некъий, машений. Просто царна эхь ца хета, царна любой хӀума карадо, шайна оправдать ца дан дуй. Просто обидно дерг хӀун ду? Цхьа шеконашкахь болу нах буй хӀинца, Делахь хӀинца, иштта бан ма буй всё равно хӀинца хӀокхара хӀун дуьйцу те, хӀокхара хӀун дуьйцу те, я хӀинца хӀокхарех мила гӀо те, цӀена пайдехь, прозрачный аьлла иштта цхьа болу наха и хӀуманаш цхьа замечать ца до-кх, и хӀуманаш дац. Дуккха а ду уьш цигахь дийца. Ассаламу алайкум. Салам маршалла массаьрга. Ва алейкум салам, маршалла. Ва алейкум салам. Байсангур, снис бах, это они будут в любую сторону метаться, лишь бы в свою команду привлечь человека. Но, как он говорит, Байсангур, тот, кто ищет, к какому причалу ему надо, и начинает слушать, а эти агитаторы, они настроены ловить таких людей, которые в сомнении находятся, которые четко не определились, в каком направлении им надо двигаться. Но у него есть интерес, скажем, политический. И хочет он быть активным политически, участвовать в политической жизни, скажем. И эти люди таких замечают, агитаторы, скажем, и начинают их на этом ловить. Вот, смотри, мы такие, мы такие, у нас это, это, а те плохие, те вот так делают, те вот кафиры, кефиры они, не мусульмане они, и всякое вот это вешать ярлыки на других, чтобы переманить. Особенно это касается возраста, где начинает созревать голова, где-то от 18 и до 22 лет. Вот такие, когда еще человек сам психологически, его можно в любую сторону затянуть. Это специально обученные люди, они четко делают свою работу. Велар. Проблема вай, нехан къоманаш санна, даже эрамлаш ши йолу общинаш яц арен цхьанний, нохчий особенно. Общин нету, Поэтому примыкают там то к этим, то другим, а цара бохург, церан лаамаш хьалха тетта безаш хуьлу. И ду галдаьлларг. Нету этой общины. Амма цхьа хӀума хила цара буьтуш ма бац нохчий. Именно и религиозный нах буй, и строители исламского государства. За эти 22 года, если начиная с 2000 года по сегодняшний день, цара нохчий хӀумма а хила кху аренца битина ма бац. Дин чуьра аравер ву бохуш дуй. Цхьа а адам хила дӀадаха нохчий битина бац. Цара и хӀумаш юьйцуша, до такой степени держать беш нохчий тахана. Вай даима ма аллара, армянашний, гӀазкхишний, туркашний, Ӏарбошний бичевать деш лелаш бу-кх Европехь. Цхьаллиг цхьа меттехь лартӀехь нохчий я начальник, я шеф, я директор, я министр, адвокат, полицейский. Цхьанна меттехь бац нохчий. Уггар гена ваьлларг секьюрити ву. И всё. Цара битина ма бац, дин чуьра аравер ву, бусулба динехь мегаш дац и, хӀун динарг, муьнехь динарг бохуш. А на самом деле шаьш хӀуъа лелош бу. ХӀуъа лелош бу шаьш. ХӀинца пример йо, эца Украинехь и движение яллалц. Шавикарш, кафирш, кафирш бохуш, лел болу нах а тахана цигахь и тӀом хӀума йола ма еллехь, именно хӀинца вай хьалоцура аса демократи бохуш берш. До этой войны активно украинцаш царна общаться деш, связь шайга латтош, эфирш еш. Массарна а гина хир ду иза. Видеош YouTube чохь йолуш ю. И долчу хенахь вообще цхьа а хӀокху кефирш царна отношениш йоцуш Ӏийна болу нах а тахана, наоборот, цара Украина активизироваться дина. А тхо лахделла, наоборот. Кхетий? И тӀом болабеллачу хенахь украинеш, уьш ша хӀорш ши цхьа кафирш ю, вовшийн яйъара цара бен нах бу-кх уьш тахана, оцу украинаш царна дог-ойла йолуш дуй. Иштта бен ца хета царна тӀаккха, цаьрга ладугӀуш болу наха а ойла ца йо цу хӀуманашна, кхетий хьо? Бен дӀа ца хета, цхьанна хӀуманах хьожа ца йолу, цхьанна хӀуманах. Церан первом месте лаьтташиг власть ю, власть ю. И ю царна оьшург. На это и эцу тӀе кхача, цара любой хӀума дийр ду, деш а бу. ТӀаккха иштта болу нах тахана цхьана агӀорара хьаьвзина, вай цхьа маьрша довлар нислахь, вай пачхьалкх маьрша ялахь, вай цхьа пачхьалкх кхолла дуьйлахь, и нах цхьа даржашка нислахь. Разница яц вайна, хӀинца цхьа дерг уьш дӀахӀиттича а хиндерг дуй, цхьа а разница хир яц. ХӀунда къоман дуьхьа хила дезаш ду хуьлуш дерг, ша дерг. Иза тахана хьагуш дац. Нах прозрачно хила беза, цхьаннах цхьаъ дуьйцу, вукханнах кхин дуьйцу, вукханнах важа дуьйцу, эшпаш буьтту. Явно эшпаш буьттуш лелаш бу-кх и нах. Ахьмадин тӀера охьабевлла ша берш, эшпаш буьттуш лелаш бу-кх уьш. Подмена понятий еш, массо а хӀуманна дуй. ХӀун юьхь дина, мин юьхь дина, ГКО кхоьллинерий, и действующий юй, и дӀаяллалц дон, тӀом буй, и вай цӀа а дирзина, хӀун юьхь динарг, тӀом дӀабаллалц дон, и действующий юй, низам, 2002 год тӀехь церан барт хиллерий, вай цӀа а дирзина, цхьа выборш хилла, хӀума хиллалца, цу тӀехь латта дезаш дуй бохуш, нахана эшпаш буьттуш лелаш бу-кх уьш. Бакъ ма дац и, цхьаллиг цхьа хӀума бакъ ма дац. ГКО хилла, ну, ГКО закончился. Нохчийчоь полный оккупировать йинчул тӀаьхьа. Всё, ГКО не существует. ДӀа ма елла и. Нету её. ХӀинца ГКД шийна дац, нах Ӏехош, лелош хӀумаш ма дуй уьш. При чём тут конституционный строй, допустим, ГКО йинера цу хенахь? Но мохк хьабаккхалц действовать деш ю, и мохк хьоьгара хьабаьккхинчул тӀаьхьа. Всё, если ты покинул страну, всё, эццехь дӀасоцуш ю иза, дӀайолуш ю и ГКО. Он больше не существует. А Конституция при чём тут? Вот. И вопрос ца ло цхьаммо, при чём тут Конституция? Конституци тӀе куьйгаш хӀунда кхоьхьуш ду? Исламский пачхьалкх йина, демократический пачхьалкх йолчара дӀа а яьккхина. Къомехь йолу власть озийна дӀа а яьккхина, Къуръан и сунна власть йина. Кхетий шу, иза шайн дукха тӀаьхьа радикализироваться а дина. Вай бусалба ду, вай шадерг бусалба хила дезаш ду тӀаккха, вай конституци бусалба хила езаш ю аьлла, шайна юкъахь иштта дуй цхьа барт а бина, шайна юкъахь. Дина хӀумаш ма ду уьш шадерш, незаконно дина хӀумаш ма ду уьш. Вахуьйш, нахана и гарзанаш а оьхуш Ӏаш бу. А и бакъ доций, и незаконно дуй, лелош ерг преступление юй, и вай дӀайовзуьйтур ю нахана, йовзуьйтуш ю, йовзуьйтур ю. Нахана йовзуьйтур ю, дуьненна йовзуьйтур ю. Хотя дуьненна-м кхеран спецслужбашна хууш ма дуй, хӀора а мила ву, кто чем дышит нохчи аренца, хууш ма дай кхарна. Кхара оьхуш йолу гарзанаш, кхеран закулисеш, кхара кефиршна хьалха, мы демократы бохуш, докъа мелаш шаьш бисинчехь, вай бусалба ду, Къуръан суннат тӀехь хила дезаш ду дона. Цу тӀехь ца хила йиш яц цхьанний а бохуш дуй. Ша верг ма вац нохчи Ӏовдал. ХӀокхара ма просто хӀинццалц ӀатӀийнера, хӀара цхьацца нах ца кхардо, ӀатӀийнера. Ну, хӀинца ца дийцча девр дац и хӀумаш. Публично а дуьйцур ду, кху чохь а дуьйцур ду, массанхьа а дуьйцур ду. Совца гӀерташ баций шаьш, дуьйцуш товш дацахь шаьш, телларг буй, цунна тӀе кхин а тӀетела гӀерташ лелаш буй, кхин тоьлуьйтур бац вайна чохь са мел ду. Кхин кегабойту, кхин нохчийн къам цӀела карчадойтур дац вай ваьш ницкъ кхачахь. Кхин бала Ӏовшуьйтур бац нохчийн къоме. Тоьар ду. Тоьар ду аша хӀоттийна исламский пачхьалкх гина тхуна. Оцу шина-кхаа шар чохь аша динарг гина тхуна. Шу уже гича ца мегаш хьол тӀе даьллера къам. Тахана хӀара къам пассивный хилар, хӀара къам Россица Ӏалуш хилар шадерг шу результат ма ю. За эти 2-3 года аша йина йолу результат ю хӀара тахана, хӀара къам пассивный хилар хӀокху хӀуманна тӀехь. Шу ду хӀокху хӀуманна бехке дерш. Байсангур, ну, харжахь уьш, дан хӀума ма дац уьш, къомо харжахь уьш хир бу, власти, хӀунда аьлча это так должно быть, хӀунда аьлча пхи шо даллалц или сколько там законодательство хаьржина хан, массо послушание хила езаш ю цигахь, мила валахь дуй, уьш харжахь, кхинаш харжахь дуй, по закону. Цундела, ну, я точно, вот, без сомнений, вот, Делехь ма тешар, не сомневаюсь я, что нищета и экономики, и беднейшая ситуация на уровне Сомали, Афганистана дӀахӀоттар дац. И ни один пачхьалкхо хӀокхарна цхьа сантим а лур яц. ХӀун луш ю цара? ХӀун динчун луш ю цара? ИГ кхоьллина аьлла луш ю, ИГИЛ кхоьллина аьлла луш ю кхара. А мы не так, тхан бусалба дин иштта хир дац, тхан бусалба дин Афганистанех тера хир дац, царех тера хир дац, тхайнаг демократический бусалба дин хир ду бохуш. Значит, как так это понять? Значит, разный ду кхара бусалба дин а хьадийцарехь дуй. Цхьана тера дац кхара, шен-шен моьттарг ду кхара. Аслан, хьо теша иштта аьлча цара? Просто вопрос, ну. Насчёт чего? Ну вот, хӀинца, например, цхьа политический исламист вац кхузара. Один из вот этих, которых мы видим сейчас на арене, вот этой вот активизироваться дина. Цо шен бусалба дин иштта дац, шенаг, короче, чӀогӀа толерантный дерг ду аьлча, хьо теша цунах? Теша, ца теша, динехь цара хьабохуш дерг, суна цхьа хӀума 30-оза разный толковать дина, разнычара дуй. Со личность царех цхьанна дехке прислушиваться я не собираюсь, дуй, лично. Со тешарг сайн, а? Ну, я тебе просто цхьа хӀума тӀедалло, что я чё. А теперь представь, кефирш бац шайн нормально кху дуьнен чохь, шайн пачхьалкхаш йолуш. Шайн, короче, вообще, хьо царна цхьа а вац, я уьш хьуна, я хьан девешин бераш дац уьш, я шуьца цхьа а хӀума дац. Ты йина, хьо царех тешар ву, например, уьш тешар бу аьлла хета хьуна царех. Хьо, короче, ца тешаш волу дац. Это гибельный вопрос. И ма дуй вай дуьйцург. Вай цхьа, муха эр дара, сагӀа даьккха хӀара къамман цхьа сискал ял вариант хир яцара те аьлла. ХӀо гӀазкхаш хьийзина вай, хӀокхара муни цхьа завод, ши завод я цхьа технологи лур яцара те, хӀара нохчийн къам цхьа жиммал, цхьа сарахь чу веача хӀума кхалла а бохуш, цхьа сагатдеш, хӀара цхьа буьйса дӀа ца йолу кхуьнан, са ца гатдеш, хӀокху къоман дуй. Всё время коьрта чохь долуш. Ну ладно, тахана вай гӀо ца Ӏа, но всё равно и ма дац коьрта чохь, если мы личности будем говорить. Ну, общая ситуация ма ю вай, тахана нах ма бу, тахана стало йиш йоцуш. Ну, я имею в виду, дера тешар бац. Да пошли вы, эр ду, хӀинца ма-аллара, вайн хаа ма кхузахь, и мажош тергал муха бу. Вай нохчий. Вообще, цхьа самый замкнутый народ ду-кх вай хӀокху дуьнен чохь. Кто хочет, есть. Шо кхийтира цо хӀу аьлла? Свободная Чечня, хьо муха хезаш ву, объяснить де ас хьуна. Цхьа хи бухахь гиний хьуна, цхьа бу-бу-бу бохуш, хьагӀ шу ма дош, цхьа луьйш вуй, цхьа чувство до ахь, ну, иштта цхьа эхаш, волнаш оьхуш. Иштта хезаш ву хьо, ахь, хьо вистхилчи эрна ахь, гӀовгӀа хили тарбехь, кхин хӀума дац хьуна, ахь хьайн телефон, я микрофон хӀу ю, я наушникаш ю ахь хьоьгахь, я хӀу ю, цхьа связь дика ю. Ца кхета свободный, хӀу, Чечня, ца кхета. Абсолютно ца хеза. Байсангур хьалха а аьлча, ца зиггум тӀетухалара суна. Таханлерчу дийнахьа кхо-виъ стаг ву, къоман сий тӀекхийча уьш уже. ХӀун аьлла дина, короче, доцу цхьа нин хӀу ю цхьа хьомаш язъеш, хӀу, короче, галдаьлла къам хиллера. Меттехь уьш ца баьхкинехьара, вай къам хир дацара, цундела бохуш, вот это вот, и долийна хӀинца интернет мел и база. Просто цец. Уточнить де, Ахьмад, мел нах ца баьхкинехьара? Уьш бу-кх шайн дин ца кхаьчнехьара, дин ца деанехьара, типа, короче, за овши, за, короче, ца юьйцу, ца язъеш, ма йийцуш яц. Даже историкна коча бахьана хуьлу-кх церан. Ну, ахьа нийса язъеш яц бохуш. То есть напрягают людей, кхетий. Конечно, базар иштта хуьлу. ХӀокхара дин ца деанехьара, дин ца девзаш, и дин вообще лелош боцуш, хьера а бевлла, Ӏеса а бевлла лелаш бари нохчий. Суна тахана, суна хьуна бакъдерг дезахь, суна тахана и вирдаш лелош болу нах бац, уьш намного дегнашца, леларца, массо а хӀуманца намного суна цӀена, прозрачно хета хӀокху нахала. Валлахь, бакъ. Делан дуьхьа хета, хӀунда аьлча сай айса яьккхина хан чохь, оцу вай махкахь Ӏаш хенахь, цӀе цу нахера бала хила, сингаттам хила, питана, дов хила, цхьа хӀума гина вац-кх со сайн дахарехь. ХӀара нах и шайн дин дӀаш хьан гучу бевллачхьана, Нохчо вовшах гича ца мегча хьалтӀабевлла-кх. ХӀокхеран хӀара дин бахьанехь. ХӀокхарна и мичара деана, кхара и мичара эхкина хьан гучудаьккхина, суна ца хаьа, цхьанна дас лелош дуьйцуш долчу хӀокху дуьнен чохь 1,5 миллиард бу бохуш болу бусулба нах цхьамма ца дуьйцуш долу хӀокхарна и мичара делла, я не понимаю. Хотя лар тӀехь цхьа дакъа Къуръан хууш вац уьш. ХӀокхара и хӀума чу деачахьана, декъаза даьлла ду-кх вай хьал. Ну, цуьнан ответ ду, образованность вообще зашкваливать еш ю церан. Цундела даже са йоцуш йолу образование яц церан, дуй, соьга хаьттича. Ца хаьа хӀумма, я болх бан, я бел латта а хууш дац, я даже бел копать а ца хууш болу нах, и дин ца дийцча болуш уьш, и кхо-диъ дош Ӏамадой, хьо цхьа вистхуьлуш я, Дала боху, и ас ца боху, и бохуш. Хьо припечатать веш дуй, хьоьга хӀумма ала йиш йоцуш, вуьта а вуьту хьо. Цхьа иштта Дала боху, и бохуш, ссылаться до. Надо просто отвечать им таким же макаром, и всё, Дала крутить, гӀел валлалц. Вот надо две сутки с ними, дӀа а ца вуьжуш, собар де, ваша, сан ваша, кхин хӀун боху, хаьий хьуна бохуш, дуй. Цуьнан хьокъехь хӀун эр дара ахь дийца а олуш, дуй, вижа гӀаттар долуш шина дийнахь мучить ван веза-кх иштта вопросаш луш, дуй. Кхин хьуна кхин улле вогӀур воцуш вообще в жизни, дуй. ДӀаваьлла и царна уггар дезарг ма ду. Да, ну, наба ма йо тагин. Шина дийнахь латтийр вара хьуна и дин дуьйцича, дуй. Ой, да, висак. ХӀинца уьдуш, со войш вег, ша вег вочу ву, и нах дуй, не хотят они со мной больше разговаривать. Именно близко. Роль вот этого муллы, да, роль просветителя хӀоьттича чӀогӀа, короче, иштта. Хаххел хетта. Воздух испускает бо душевный, хазахета. Ну, тащиться, чего, тащиться. Вайн цхьа бехке бац вай къоман, хӀунда аьлча 70 шарахь сов оцу коммунизмо кога кӀел а доьхкина. Цхьа а образование, цхьа а хӀума дан а ца дуьтуш, иштта латтийна долуш. Цхьа хийна, цхьа бала хьоьгуш. Иштта хьадеана ма дуй вай къам цу тӀехула тӀе цӀера а даьккхина, вообще хьийзош. Цхьанна даржи, деша а цхьанна а ца вогӀуьйтуш. Иштта цхьа кхиъна вай къам цара оцу 70 лет чохь, оцу коммунизмо. Хьуьнаш чу хьала лаьхкина, вай цӀа даьхкинчу хенахь, хьуьн чу хьала лаьхкина гӀалахь, цхьа а Ӏайта ца Ӏуьттуш даже, гӀала вахча а, ши нохчичуьнга вовшийн нохчийн мотт даже ца буьйцуш, иштта латтийна ду вай. Бехк бац цхьана агӀор, я понимаю. Но тем не менее, и тӀом дӀабаьллачу хенахь, первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, хӀара оцу коммунизм юкъахь лаьлла, дуьне мелла а гина а нах ма барий уьш, всё равно, и вай лидерш хилла бохуш берш барий. Кхин хӀума дацахь, хӀума гина ма барий уьш, нах муха бехаш бу, шабашки дӀа а, схьа а лелаш, кхин, кхин. ТӀаккха эцу и движение дӀа ма яьллехь, вай паргӀат девллачул тӀаьхьа хӀокху дуьненан царна дона, хӀуъа дина, хӀокху дуьненан дегӀарш дина, хӀуъа дина а дона, цхьа хӀума ца лелош. Оцу Ӏарб-махкаш дӀа оьхуш, и Ӏарбой хьакхуьллуш дона. И кӀур кегина. Иштта цхьа декъаза даьккхира. Цундела дукха наха дукха диллина хӀокху хӀуманах. Хьо аренца болу дукха нах. Иштта и дог диллина. Каждый третий аьлча санна цӀа а оьхуш, хьа а оьхуш лелаш ву. Каждый второй кху аренца Ӏаш, цӀахь ахчанаш а ийдеш Ӏаш бу. ТӀаккха хӀокху пӀелгаш тӀехь багарбалла болу нах бен бац, цара хӀума дӀакхоьхьуш, лелош, тӀаккха царна хала ду, тӀаккха царна юкъахь цхьа Оха политиках кхечу болу нах а чӀогӀа кӀезиг бу, кхечу верг вистхила ца гӀуттуш верг ву, вистхила кхоьруш верг ву. Иштта боккха гӀулч бу кхузахь бегано делахь, хӀинццалц хиллачунах я понимаю дона, цхьа надежда йоцуш дӀа Ӏийна. Но хӀинца цхьа глобально яккхий измененеш ма ю кхузахь йоьлхуш дона. Эца бел и тӀом яра дуьне, меттах делла, самаделла, хӀинца мукъана а дона. Самабовла безара дона. Цхьа бистхила безара, хьекъал дерг, корматалла дерг, юха а вайна и дуьххьара тӀом дӀабаьлча хилла долу хӀума ца хилийта. ХӀуъа дан дезара хӀораммо а. Короче, иштта хӀума ду дӀа, дийцам дуьйцу вай, кхетар ву хӀуманах. Байсангур — это не то, чтобы чисто чеченский народ конкретно заблудился из-за этой войны. Ну да, конечно, это был большой удар по даже двум-трём поколениям нашим. Это всемирная сейчас тенденция, ну, я имею в виду вот бывший Советский Союз. У них спрашивают, кто такой, ну, например, кто был отец Льва Николаевича Толстого, как звали. И этот девушки, молодые парни, они не могут понять отчество, откуда идёт. Это проблема целого поколения постсоветского пространства. Конечно, мы пострадали в наибольшей степени от этого. Столько жертв, сколько лет не было школ, не было образования, никаких детских садов, ничего. Каждый прятался от этих бомб, берёг своих детей. И это, естественно, сказалось. Но на сегодняшний день сколько вас в Европе, вас, кажется, там 1200 примерно. У вас какие-то есть, как это было, например, на бывших советских республиках, где чеченцы живут, ну, в Азии, скажем, там есть вайнахский центр какой-то, помогают с регистрацией, с пропиской, ну, на постсоветском пространстве. Ну, где я бывал, я видел всегда, если ты приезжаешь, сразу идёшь в вайнахский центр, культурный центр он может называться, национальный центр какой-то. И там тебе люди помогают, куда надо пойти, что надо сделать, с кем познакомиться, как эти документы получить, регистрацию, чтобы ты законно здесь находился. Иштта организованные центры ю шу Европе. Кхузахь нохчий бац суна. Две-три семьи, и то они один в одном штате, другой в другом штате. Цхьа кхузахь абсолютно цхьа централизованный, цхьа община яц, как кто-то здесь заметил, общинаш ю. Всех религий общинаш ю кхузахь, ну, религий боху ас, например, сан накъост ву Украинера, из-под бомбёжек беженец хилла дӀавахана. Оккхаза цуьнан, сан одноклассник вуй. А оккхазахь церан цхьа церковь ю, иза-м гӀазкхи ву, керста. В общем, церан община, кхин баш йоккха община яц, они ему предложили, ну, на связи мы все одноклассники, они ему предложили сюда перевести в Америку, шаьш гӀо а дийр ду, цхьа а ахча ца оьшу, с семьёй совсем, вот эта община вас защитит, аьлла. Иштта хабар дахьийтина цуьнга. А нохчий, хьо миччахь вала, я не слышал, чтобы сказали, цхьа группа ю вай, гӀо дийр ду вай, оккхаза телефон, то хӀара доверенное лицо ю. Яц, Макс, яц. Сан, суна кхечанхьа хӀун ду? Оха со волчу агӀор яц. Не то, что ца хилар. Даже вовшийн поддержка а яц кхузахь нохчийн. Кхузахь санна эладита дуй, суна цкъа а ца гина. Ма-дарра дийца лаьа, нохчашна юкъахь кхузахь санна. Вовшийн гӀуллакх хиларна кхоьруш, цхьа тамашийна бу-кх кхузахь, суна ца хаьа кхечанхьа хӀун ду. Цхьа а община яц, цхьа а поддержка яц, нитӀ-итӀ яц. Единственный, цхьа хӀума дика ду, иштта цхьа валар-висар волчу стаг цӀа вахьийтий, дӀавахьийтий, иштта оцу хӀуманна тӀехь накъосталла до, а так, вовшийн цхьа накъостий бац кхузахь, со волчу округехь бац. Делахь кхузахь бац хьуна вай, цхьа хьалха а ваьлла, хьо волчохь ахь дина, кхуза со волчохь ас дина, цхьа ца дахь. Но бывают такие моменты сложные, например, арахь, оккхаза на скамейке были времена, копех киснахь яа йоцуш, арахь, вот скамейки тӀехь буьйса а йоккхуш, с бомжами. И цац, на эти подачки, которые там бесплатно раздают, иза юуш Ӏийна, и некому было обратиться, а цӀерачаьрца ахь алахь, тӀаккха цхьа позор ма хуьлий хьуна, ну, вари берчи дӀа а вахана, цара ма эр дуй, хьо таг вац, хьан волу, оккхаза цӀа волу, хьоьга хӀума далур дац. Ну, а так, если бы между собой был какой-то человек, то он мне помог, я ему, ну, теперь я могу другому помочь, например, я выполз из этой ситуации. Цхьа иштта взаимовыручка хир яра, жуьгтий гой шуна, жуьгтий. А цара в любой, вот, кхуза, Нью-Йоркехь бу уьш дукха. Ну, уьш миччахь балахь, уьш Одессехь балахь, кхузахь балахь, Европехь балахь, друг за друга конкретно держаться а деш, вовшийн гӀо а деш, цхьа взаимопомощь, касса а йолуш, ахча а йолуш, цо вернуть до и ахча. Иштта лаьтташ бу уьш. Вай нохчий дац кхин юха хӀунда цхьа тамашийна хета, хотя бы мы такой дружный народ. Макс, бакъдерг дийцича. Цхьа хӀума ду цигахь, жуьгтий плюсы, вай минусы. Жуьгташна поддержка шайга Америка ю. Из-за этого церан нормально ду шадерг. Вай гӀазкхий влияние ю вайна тӀехь, мощный влияние ю. И шаьш вайна тӀехь йина йолу преступленеш юй, уьш бахьанехь вообще чӀогӀа ю тахана. Вообще чӀогӀа ю, хӀунда аьлча вай адамаш хила, къам хила, дӀадохуьйтур долуш бац уьш, шайн ницкъ кхочуш. Дуьнене вай къобалдайта, хӀума дайта, и тӀаккха вай паргӀат дита диш яц, цундела вайна юкъахь йоьчу полный рост пропаганда ю, агентура ю. Кхетий, гӀазкхий бу и шадерг вайна тӀехь лелош. Цундела вайга цхьа хӀума ца дало, дӀа а ца дохуьйту вай хӀума а. Хьо цхьа пайдехь хӀума дан, цхьа тоба гучуяьлча, оцу тобана по команде тӀегӀоьдуш агентура ю. Полный рост. Нохчийн къоман юкъера агентура ю тӀегӀоьдуш, кхетий? Иштта дӀа ца дуьтуш хьадогӀуш ду вай тӀаккха. Окху политический хӀума дуй, окхо а хӀинца. Окхо а чӀогӀа йоккха урон йина вайна хӀинца. Декъа вай цо. ХӀинца гӀазкхашца Ӏа лууш берш бу цхьа дакъа. Важа дакъа исламский пачхьалкх, радикальный, шариат и сунна бохуш, Къуръан и сунна бохуш, цхьа тоба ю. Цхьа пассивный дуй, цхьа шаьш хӀуъа хилчи, лишь бы шен чохь нормально хилчахьана, арахь дерг плевать, не хотела бохуш лелаш берш бу. Единственное, иштта цхьа пӀелгаш тӀехь багарбалла нохчалла долуш, шайн нохчалла долуш нах бу вайна юкъахь. ТӀаккха оцу бекъабаларо вовшийн тар ца долуьйту вай. Примерно, гӀазкхашца Ӏа лууш болу нахий, радикалший, демократший никогда цхьаьна тарлур ма бац уьш. Тарло. Иза ду. Ну, тарам ло, ну, хӀинца пример яьлла-кх ас хӀинца, хьалоцур любой гӀала вай Ӏаш. Хьо ФСБшник валахь, хьан Ӏакъида нийсаг хуьлу, тарло цигахь. И ала валлаш. Ну, да, да. Аса-м бохург ду хӀинца, вай кху чохь долу, вай участникаш дуй, вайх любойниг Ӏаш волу гӀала хьалоцур-кх вай, гӀала хуьлу, юрт хуьлу, бен яц. Оцу юьртахь, примерно, хӀинца Россица Ӏа лууш стаг хир ву. ХӀинца и радикалаш бу яра, исламский пачхьалкхий, дуьнен чохь шариат хила дезий бохуш, уьш а хир бу, ткъа демократаш хир бу, хаза дуьнен чохь йолу бакъонаш царна Ӏан деза бохуш. ТӀаккха и нах а вовшах ца кхеташ. Уьш вовшийн чу а ца боьлху. Кхетий шу, уьш вовшийн тарлуш бац уьш. И ду и декъа вай. Цундела ду. ХӀинца цхьана гӀалахь, со волу гӀалахь, тхо цхьа масийтта семья ю тхо. И ас ма боху, хӀора а шен-шен направление йолуш ву. И вовшийн интересный дац тхуна, дац. ХӀинца шаркъ дезачунна со ца веза. ТӀаккха суна гӀазкхашца Ӏа лууш верг ца веза, иза а ца веза. Вукхунна гӀазкхашца Ӏа луучунна иза а ца веза, со а ца веза. Шаркъ дезачунна со а ца веза, иза а ца веза. Иштта цхьа Массанхьа догӀу ца гур, са ма гатде, массанхьа догӀу ма дуьйцу. Да, да, ас цунде бац, вай массо меттехь, цӀахь а, кхузахь, мичахь бен дац. И гӀурт бина вайна юкъахь, кхетий шу? Но тем не менее, тем не менее, вай ваьш-ваьш са ца гатдой, вай нохчийн къам дуй, вай хӀуъа дийцча, вай всё равно даха меттиг болуш дац. И радикалаш бац, и россиянаш хила лууш берш бац, я демократаш хила лууш берш бац. Цхьа а цхьанхьа ваха меттиг болуш вац. Ша верг рано или поздно валаза висахь, лахь, оцу цхьана махка, оцу цхьана бен чу дӀагулдала дезаш ду вай. Цундела вай ваьш са ца гатдахь, вайна сагатдийр долуш я сагатдеш цхьа а пачхьалкх, цхьа а къам дац. Вай дуьхьа хӀинца, вай дуьхьа вайх къа а хаьтта, вайна хьалха гӀуллакх дийр долуш бохург ду сан иза. Но цхьа хӀума ду. Вай къам ду, наци ю вай. Вай цхьа народ яц. Нация, кхин йолу нациш санна, чеченский наци ю вай. Вай латта а ду. Кхетий шу, вай кхин а хӀума ду. Вай хӀокху дуьнен чохь йолу мировой сообщество ю, хӀокху дуьнен чохь йолу пачхьалкхаш вовшахкхетта барт бина. Иштта дехар ду вай, иштта бакъонаш хир ю вай, иштта правилаш хир ю вай дуьнен чохь. Иштта цхьа пачхьалкхо хӀара дахь, и сацор ю вай, дан дезахь гӀо а дийр ду вай, любойчунна хила хӀуъа тӀе а хӀотталахь. Иштта а хир ду вай, иштта а хир ду вай аьлла, шайн барт бина, цхьа правилаш, цхьа хӀумаш хӀиттина, дӀахӀоьттина ю хӀокху дуьнен чохь мировой сообщество. Оцу юккъехь а вай дакъа ду, цхьа дакъа ду вай къоман а, цхьа дакъа ду цу юкъахь. И дакъа вайна цхьамма а, хӀара шу бакъо ю шуна, хӀара хьаъ эций шайн использовать е аьлла, и вайна дийр дац дуьнено. И вай ваьш дан дезаш ду иза. Вайна хаа дезаш ду и использовать е. И вай бакъо юй, и хьаэцна, и использовать е. Хаза грамотно, чётко дуй, дуьнено признать дийр долуш, дуьнено къобал дийр долуш. Вай заставить дахь, вайна гӀо а дийр долуш, вай пачхьалкх хила, къам хила, дӀадахаза, кога хӀитталц, вайн поддержка шайга йийр йолуш, вай бакъонаш ю шуна оцу юкъахь хьоькхуш, тӀе чан йиллина. Ну, вайн ца хаьа и дан, и вайн ца хаар совнах вай дуьтуш а дац, гӀазкхаша ца дуьту вай. ГӀазкхи хӀокху дуьненна бала пачхьалкх ю, онда йоккха пачхьалкх ю, боьха пачхьалкх ю иза. И хаа деза вайна миллион бен доцуш долу, цхьа а де ницкъ, цхьа а хӀума йоцуш долу вайга, цунна дуьхьал вайга, вайна ма хета вайга, хӀумма а лелалур доций, и хаа дезаш ду вайна. И вайна ца хаахь, вай кхин хила йиш йоцуш Ӏовдал нах ду вай. И вайна ца хаахь. Тахана хӀокху дуьнено гӀо дешшехь, Украина ма ю цуьнца тасаелла йолуш, хӀокху дуьнено гӀо дешшехь. ТӀаккха и хӀумаш дуй, хаа дезаш ду. И хьуьллара сказканаш дуй, хӀара тахана хӀокху цхьацца болу нахана долу. ХӀинца Украина тола ма тоьлла, гӀазкхи пачхьалкх йогӀа а йоьхна, развалиться а дина, юха вай цӀернаш дӀайса а бевдда, пачхьалкх ша йисина, юха вай цӀа а дахана, хӀуьлла кӀай говшка хевшина. И сказканаш ма ду уьш, уьш хир долуш хӀума ма дац и. И Украина толахь а, Нохчийчоь дӀахоьцур йолуш ма яц гӀазкхаша. Даже если украинцы выиграют эту войну, Нохчийчоь дӀахоьцур ю моьттуш волу стаг Ӏовдал ву. Хоьцур яц, и дӀахецийта езаш ю иза. Хьо цӀа а вахана, хьуьлла вахийна Билакиевс-и, Ахьмадс-и, кхара, хьуьлла оха хӀун дина, второй фронт хьайиллина, по секторам оха екъий, и Ӏовдал хӀумаш ду, Ӏовдал хӀумаш ду, цӀахь нохчий бераш, иштта хьийзош дӀакхуьллуш долу бераш кхин а тӀе дӀакхиллийта, кхин а хьийзадайта хӀумаш ду уьш лелош дерш. Иштта сингаттамехь долу, и къам кхин а сингаттаме долу хӀуманаш ду уьш лелош дерш. Оцу украинашна хьалха шайн цӀе айа услужить дан болтать дарх тоьуш дац. Шуьга дӀа ма аьлла шуьга, вайл чулчу оха преимущество йолуш, Ӏаш йолу Грузига а ца деш долу къамелаш деш ду шуьга, цара шу хӀун дан дагахь ду бохуш. И къамелаш дийр дацара аша хаза начале шайга и къамел ма диннехь, хаза грамотно аша дуьхьал ответ делла хиллехь, тахана шуьга и къамелаш дийр ма дацара цара. Аша хӀун дуьйцу дийца, го баьккхина гӀазкхи границаш йолуш, полный оккупировать йина етташ йолу Нохчийчоьнан оха хӀун дара, оха хӀун дийр ду цигахь? Оха тхайга далуг дан а дина, 300 эзар дакъа охьа а диллина, кхин дов ма ца хилла, хӀара дуьне шадерг юьстахдела, тхаьш цаьрца диса а дисина, кхин дов ма ца хилла, водуш верг водуш, вуьйш верг вуьйш, кервоьду кервоьдуш, иштта хьал ма ду тхан хьал аша. Даже и тхоьга дийца а ма дацара шу. Меттахуна лулахь Грузи ма ю, церан правительство бен пророссийский йоцуш, цхьа а оккупированный йоцуш Грузи ма ю, оцу Грузига ала деза аша, катоххи меттахдовла, хьалагӀовтта арадовла, кхосси араяхийта, церан пророссийский правительство араяхийта, освободить е, оха гӀо дийр ду шуна. И ю аша толкать е ешиг. И Грузи паргӀат яьлахь, тхуна тӀаккха коридор хир ю. Через Грузи Нохчий чу даха, чу яхьа езарг чу яхьа, араяккха езарг араяккха, лаза ваха, кхин а хила, хӀуъа хила, таг ара чу ваккха, меттиг хир бу, коридор хир ю, тыл хир ю, шайга хир ю. Тхан дов ма дац шуна бохуш, къамел дан дезаш дара шу цаьрга. Тхо хӀара деш дуй, тхо важа деш дуй, по секторам екъий оха. ЦӀа а гӀой, де тӀаккха и къамел, цӀа а гӀой, хаза хьуьнчохь дуй видео яккха, тхо метта Нохчийчу хьа а дехна, шайн мохк маьрша бан лууш, хьан кхета тхоьх аьлла, иштта де къамел. Европе, Украине ваха гӀовш ший ца деш ву. Тоьар дац вай иштта просто так халкадайтина и бераш тоьар ма ду аша. Аша хӀокху шолгӀа тӀам тӀехь аша просто по глупости аша халкадайтина бераш тоьар ду. Кхин хӀума ца дийцчи. Шу бен дӀахьедеш дац цхьа а хӀума. Цундела тӀом, вай тӀом бан чот яц, я таро яц, я кӀад яц. Ма ловзадайта, ма дайта вай использовать. Я цу украинашка а ма дайта, я цхьаьнге а ма дайта. Даже цу украинаша вай хӀума ца боху, Дала мукъалахь, вай далуш долу накъостал дерш хӀуъа дийр ду царна, деш а ду. Но Ӏийо ма дайти вай ваьш, цхьаьнге юха а ма Ӏе дайти вай. Украинашна барбир ду шуна, милла а даже, милла а шайна дӀавеана, шайна тӀе а гӀоьттина, цу гӀазкхашна дуьхьал тӀом бичхьана, царна пока любойниг мегаш ма ву. Шу цундела ду, шу ловзош ду, шайна оьшуш дела. ДӀадийцалаш, ма дарра дерг дӀадийцал, тӀаккха шаьш шайца мел чӀогӀа, иштта хӀинца санна шайца мел чӀогӀа бала хир бу, бац шуна, цхьанна де, вай ца хилийтахь хир бац шуна. Церан ас царна бехк ца буьллу, уьш шайн гӀуллакх деш бу. Вай санна обидеться а дина. Тхуна цхьанна даьсса гӀо а ца дира, тхо тхаьш дитира, бохуш, обидеться а дина лелаш бац. Массо а метте хьаьвди-бевдди лелаш бу, Крым шайгара дӀаяьккхина шаьш, Донбасс, Луганск шайгара дӀаяьккхина шаьш, дуьне Ӏад Ӏаш долуш яц. Всё равно Америки, Англи, Европе дӀа а уьдуш, дегӀарш а деш, заставить ди цара дуьне шайна тӀе гӀотта, шайна гӀо дайта. Вай хӀун дира? Цхьа видео гайтайша вай хилла болу лидерш, тхо демократаш ду, тхуна дуьненан царна гергарло лело лаьа, дуьненан юкъера бакъонаш тӀехь хила лаьа, ва тхуна гӀо дахьара аша, и гӀазкхи тхуна юха коча ца бохун болу хӀума деш, тхуна гӀо дахьара, церан ницкъ чӀогӀа бу, церан агентура хир ю, кхин а хир ю, цара провокацеш йийр ю, тхо юха шайн кога кӀел дохка хьовсур бу уьш, тхуна и ца дайта цхьа агӀо яхьара аша аьлла, цхьа лидер кхайкхам бина, цхьа лидер дон Западе, Европе вахана, видео къамел гайтал, ша верг Ӏаьрб махкаш оьхуш, и хӀун ю ца хууш йолу, и бедуинаш оцу махка хьа а кхуьллуш, и хӀун ю ца хууш лелийра цара. КъонахӀий бохуш, тахана вахьа хуьлуш, къонахий бара уьш бохуш. Къонах ца хуьлу иштта, вайна дуьхьал тӀемаш беш, и бичеш, и гӀазкхий а елла, шайн синош дӀа а луш. Къамелаш дарх ца тоьа вай, гӀалаташ дуй, девлла долу гӀалаташ дийца дезаш ду, чтоб следующий раз и хӀумаш ца хилийта. Тахана вай цара лелийна долу незаконный мел дина долу хӀумаш, вай тахана уьш къонахий бара, цара динарг гӀарчӀел хӀума дара баьхна дела, тахана Ахьмад ву, 2002 год Конституци тӀехь барт хилла тхан бохуш, лелаш. ХӀунда аьлча аша царна и магийтина дела, шена хӀунда ца мегаш ду бохуш, лелаш ву иза а тахана. Со а лелар ву, кхиниг а лелар ву. Любой пачхьалкхо шайн президент чу вулла даже, цуьнгара цхьа хӀума даьллехь. Вай хӀуъа дичи, хӀуъа кегабичи, къонахий бара уьш бохуш, Ӏаш ма ду тахана. ГӀазкхиш, тхо Путинец дац, Путинс дина ду шадерг, тхо цунах хьакхалуш дац, тхан бехк бац аьлчи, хӀан-хӀа, тешам бац царех, и Путин верш бу уьш бохуш, лелаш ма ду вай ваьш тахана. А вай тахана дуьненна тӀом кхайкхина болу нах а къонахий бара бохуш, Ӏаш ду ваха хевшина, тӀаккха вай хӀунда теша дезаш ду хӀара дуьне? Ткъа вай хӀунда ца хета дезаш ду хӀокху дуьненан уьш санна? ХӀокху хӀуманаш цхьа серьёзно ойла ма еза вай дона. Таппалаьпаш дан ма дац вай лелийнарг, къаьхьа де ма дуй вайна уьш даккхий ца хетарх. Кхин хӀума ца хилча расстрелаш еш, ши центре дӀахӀиттош дона. ГӀажмиш етташ, кхин етташ, Дагестане чу лелхаш, Эмарат, Кавказ кхуллуш, дуьненна тӀом кхайкхабеш, Сири дӀауьдуш вай лелийна долу хӀумаш, вайна уьш хӀума барбелла хетарх, дуьненан ца хетий, шайн нормально дехаш долу дуьненан дукха дийкий хӀумаш ма ду уьш. Вай талибаш, ИГИЛ шайга цхьаъ ма йоккхара. Вместо того, чтобы цӀандала дезаш, и хӀумаш оха къобал деш дац, я оцу тхоьга хеттина дина хӀумаш дац цара уьш. Тхо иштта дац аьлла дезаш, къонахий бара уьш бохуш, Ӏаш ду-кх вай тахана ваха хевшина. Вай обидеться дан ца деза Запад. Вайх цхьаъ ма вац, вай Западца хила деза дона, демократаш хила деза, вай гӀуллакх дан деза, вай дуьненан юккъера бакъонаш царний дона, даха деза вай, вай кхечарел чӀогӀа дац. Вай цхьаьна тера хила деза ма ца аьлла вай цхьамма а оцу шина-кхаа шарахь, и маршо елча. Шай-шай тобанаш а кхоьллина дона. ХӀора тоба Ӏарб махкашка а оьхуш, и хӀумаш оцу махка а кхуьллуш, Ӏийна ма бу. Буй вайн массарна хаа а хаьа. Дера бу-кх, Пакистане ихна дона, Афганистане ихна, кхечу Ӏарб пачхьалкхаш ихна, вукхара дона, вукху оцу Ӏаьржа нах дона, оцу Ӏарбоша Шишан, Чичан, Шишан бохуш, чӀогӀа къам ду шу бохуш, дац, иракарахӀиттош. И бакъ ду хьуна, иза бакъ ду хьуна. Видишь, цара лелош дерг, это на международной политике как отражается, что мы изгои, и с нами нельзя никак договориться, что дикие люди. Вот они там головы режут, вот у них там эти засланцы. Ну, мы знаем, что они засланцы были, кто это всё афишировал, на камеру снимал и выставлял это на всеобщее обозрение. А теперь почему такая идёт мощная атака на эту площадку, когда демократы, вот я голосовое слышал, что шу хьа мича дуьту, шу демократ, что шу муьлш ду, да? Так, голосовой яр короткий на этих, на форуме. Но если есть правовое государство... Макс, Эдигов Ахьяд-ди накъост волуш волу стага бара тхоьгам. ХӀокху чат чохь. Шу демократаш, шу демократи йоуьйтур яц Нохчийчу, шун дуьхьал тӀом бийр бу бара цо. Эдигов Ахьяд-дин сторонник ву хьуна, иза цо и къамел дича, вукхара хӀун дийр дац аьлла хета хьуна. Вукхара-м вай ахьа а аьхьна, вахьадохкур ма ду. Ткъа и санна болу нах хӀо дуьнено мича бохкуьйтур бу, цхьана коьрта цаьрга мича йойтур ю пачхьалкх? Я хьуна оьший и нах, суна-м ца оьшу уьш. Тоьар ма догӀу, хӀо масийтта шерашкахь вайн тӀехь латтинарг, цхьаъ веача, цхьамма шена луург лелош, вуьш бехкаш, вукхара шайна луурш лелош, тахана хӀокхара лелийна хӀумаш тоьар ма ду. Самадовла ма деза вай тахана. Вай дахар, вай мел чӀогӀа хӀуъа дийча, ша верг дуьненна тӀаьхьа а ваьлла, шен гӀуллакх дан гӀерташ воллуш ма ву ша верг, вай мел чӀогӀа шаркъ дийцахь, вай эхарт дийцахь, вай ден букъ дийцахь, и къамелаш дӀа оцу тӀехьа шен гӀуллакх деш воллуш ма ву ша верг. Ткъа и моттарш а ца лелош дон, даха хьовса ма деза вай, хӀара дуьне санна ваххойшина, хаза ларам болуш, вайца уважени йолуш дуьнене дон. Дуьнен чу нах вай махка а бохуш, вай дуьнен чу дӀа а доьгӀуш, хаза къам хила, пачхьалкх хила, вахховш ма деза вай. Нохчашна юкъахь цкъа чекхдевр долуш хӀумаш ма дац, оццул тахана хӀара бала вайна тӀехь лаьтташ боллушехь, миччахь Ӏаш волий цхьа бакъдерг олуш нохчий, всё равно хьан гучу воллуш ма ву, лай, лай хила нохчий Ӏийна бан ма бац цкъа. Я Ӏарбой лай а хир бац, я гӀазкхий лай а хир бац. Байсангур, Идигов динах кхетта. Суна дон, и бу мел бохуш болу, и уггар бу бохуш болу радикалаш дон. Цаьрца царна къамелаш деш, отношенеш лелош, Ӏаш ма и дон. Со санна берш шайн канал чохь блокировать беш. Цуьнан накъост ву-кх. Цу Эдигов Ахьаьди. И къобалвеш, цо дӀахьош болу некъ къобалбеш ву ша бохуш волу стаг ву-кх хӀокху чохь, шуьга цхьа а демократи йоьттур яц Нохчийчу, шуна дуьхьал тӀом бийр бу бохуш къамел динарг. Байсангур, и мила ву, чтобы решать за весь народ? ТӀом, хӀокхунна тӀом бан, вед вахана дӀа, например, шен парламент избранный волуш, шен тӀедиллан обязательства а йолуш нохчий нах. Всё это бросил, вед вахана, цхьана дӀа а вахана, теперь он будет заявлять, что он тӀом бийр бу ша. Вай, цигахь хӀунда ца бина ахь тӀом, оцу тӀом бойуш? Эдигов вац и баьхнарг, и вац, и цуьнан сторонник ву бара аса. Цуьнан жамаӀатера цхьа ву бара. А, ну хорошо, но зачем воевать вот с этой партией? Что плохого эта партия говорит? Демократия. Открой этот Википедию и почитай, что такое демократия. Что такого плохого несёт эта партия? Кхин выход йийцахь, Макс, пример, шариат, Къуръан и суннат, исламский пачхьалкх хила еза бохуш болу нехан кхин вариант йийцахь церан, хьуна дуьхьал церан бахьало ян. ТӀом ца бича, кхин церан цхьа а хӀума дан ма дац, царна кхин кӀадда хаа ма ца гӀар. ТӀом бай бен. И ю церан ша йолу политик, ша долу дин, ша дерг, корта баккхарий, тӀом барий, стаган, короче, зе мел хуьлуш дерг дац. Политик царна хӀун ю ца хаьа, дипломати царна хӀун ю ца хаьа, и хӀун бохург ду ца хаьа. Кхоьссина корта дӀаяхийтарий, тӀом барий. Ткъа хьуна оьший? ХӀокху тӀам юккъера, хӀокху гӀурт юккъера хӀун дича хьаладевр дара техьа? Муха дон, дахар хӀума хила, къам хила, дӀагӀур дара техьа вай хӀокху дуьненца а дон, цхьа отношениш йолуш, хӀокху дуьнено дон, лара а лоруш, уважать деш, къам хила, дӀа муха гӀур дара техьа, хӀун дийр дара техьа, хьаьнга орца девр дара техьа бохуш лелаш ма дуй, вай а ду, вай санна кхетам болуш болу нах а бу. А церан бац и кхетамаш. Царна шаьш санна воцург ша верг мостагӀа ву хӀокху дуьнен чохь. Дуьненна тӀом кхайкхеш Ӏаш ма бу уьш, уьш бу царел хьалха хилла болу лидерш бу, дуьненна тӀом кхайкхина. И санна болу кхечу къомах берш бу, ИГИЛ, Талибан, шайиг, цхьаъ ма бу уьш. Кино массеран цхьа лозунг ю-кх церан. Бусулба дин и всё, остальные враги, короче. Аллаха всех надо уничтожить, дуьнен чохь шариат дӀахӀотто деза. Царна кхин хӀума хаа ма ца хаьа. И мел ограниченный кругозор, представь, мел ограниченный, никакой политической дальновидности нету. Цара юьйцуш ерг в группу чукхоьссина цхьацца видеоролик шерк, руку отрезают они ворам. Наживую, цхьа магӀа а ца тухуш. Цхьа обезболивание, ни спиртом не поливают, ничего. Как живот, даже уьстагӀ курс хьокхуш, уьстагӀ, дика, чтобы он не мучился, сих, ну, чтобы резко вот, чтобы его, олий, де доккхий, а урс хьокхуш. А хӀорш, цхьа дезинфекция йоцуш, как и по кисти, и цхьа тупой урс хьоькхуш, хьа а доккхий, вана и акхумнаш, и акхумнаш. И теперь они хотят, чтобы вот это, за это я голосовал, чтобы хуьлу и вор, хуьлу и убийца, хуьлу и, но цхьа как-то это такой плохой человек, да, он так сделал. Но ты же не идиот, ты же, ну, накажи его как-то по-другому. Но ты, если ты делаешь так же и даже хуже, чем он, то ты ещё хуже, чем он, получается. Вай нохчий, когда закрываются одни двери, открываются другие двери. Олх, в Европе получили образование. У нас подрастает поколение, которое знает и чеченский, и русский, кто во Франции французский, кто в Италии итальянский. По три языка знают у нас. Молодёжь, подрастает поколение. Их вовлечь в это движение, которое предлагает демократически, справедливо. Никого не надо ни с кем воевать, никому не надо головы рубить, никого не надо уничтожать. Вот выборы. Вот выборы. Вот мы предлагаем такой проект государственного строя, чтобы эта молодёжь завтра, мы уже взрослые, да, по 50 лет там, тахана хан дӀаволий ца хаьа, я хьо, я со. А это молодёжь, когда тебе 20 лет, у тебя сил столько, что ты можешь горы перевернуть. Я себя помню, я думал, что весь мир у меня под ногами. Везде я мотался. И каждый из нас в 20 лет у тебя сил много. И они сейчас такие же. И они больше знают, чем я в 20 лет знал. Они продвинутые, они технологии знают, они всё, они даже меня могут из себя вывести, оккаса, троллить, что меня довели до белой горячки. Это молодёжь. Но, то есть, подрастающее поколение, чӀогӀа дика бу вай, которые в Европе, они получили образование хорошее, они знают, как мир устроен, они знают политику, кто-то знает экономику, кто-то знает IT. Надо этих людей привлекать, и чтобы они занимались будущим нашего народа. Где бы ты ни был, в Казахстане хуьлий хьо, Америке хуьлий хьо, Италии хуьлий хьо, Германии хуьлий хьо. Веларс. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Буьйса хьекъале ваьлла, кӀентий, вистхила дош дуй суна? Ва алейкум салам, марша вогӀийла. Аллахьера салам-маршалла хуьлда. Вистхила шу дара? А, вистхила шу дара ца аьлла, дагадеанера со. ХӀинца вай дуьйцуш долу, соьга хӀинца как со стороны хьаьжча, хьагуш долу сурт, демократия, ара чӀагӀбелла болу исламисташ аьлча, цу тӀе юккъе вай дӀахӀоьттина. ТӀаккха суна гуш долу хьал муха ду и Къуръанах, суннах кхетам нийса ца хиларо галдаьккхина хьал ду вай. ХӀинца, масала, основном и хьал тенах тасаделла догӀу аьлча, цхьа ши аят ду-кх цигахь Къуръан чохь къуьйсуш дерг, оцу тӀера схьа хьадогӀуш хӀума ду иза. Цхьаъ, и АллахӀ кхел еш воцург кафир ву аьлла, и ду хьалаьцна. ШолгӀаниг, и кафир бохучун хӀун ду? Контекст юкъара хьадаьккхина аят ду иза. А и аят оцу гӀуллакхах хьахуьйсуш, и исс аят ду. ТӀаккха и цхьаъ ду. ШолгӀаниг хӀун ду? ТӀагӀут бохуш долу дашах нийса ца кхетар ду. ТӀагӀут хӀара вуй, важа вуй аьлла, тӀаккха и цара пачхьалкх тӀагӀутский йо цара, нагахь шарӀаца кхел яцахь, кафирш бу, цигахь Ӏаш верг кафир ву, обычно вай Ӏемаш болу студенташа оцу и хӀума Ӏамийна бу, тӀаккха оцу тӀехь деш бу уьш, тӀаккха царна важа кхидӀа йолу агӀо ца хаьа, полностью и ситуаци кега ца йина цара. И ца кхетам бу цигахь. ТӀаккха цара бусулба стаг валахь, и демократехь шарӀ кхел йоцуш иза валахь, и кафир ву баха цара. А шарӀо и кафир лоруш вац. Ца кхетам бу. Хьан шарӀ диканиг ду, но, к сожалению, Хьасан шарӀ деш бац-кх вайн. Вайн пока хьагина болу шарӀ деш бац. Хьажал, ас хӀинца хьан дешан юкъа делахь, цхьа хӀума зачитать. Цхьа хӀума зачитать до ас. ХӀокхуза, например, имам Закаев вуй, наиб вуй-кх цуьнан цхьа. Наиб хилча, тӀаккха иза имам ма хуьлу иштта. Вот церан цхьа конституция ю 2002-го. Цу чохь хьажал церан. По мере развития нашего самосознания становилось необходимым приведение основного закона государства в полное соответствие с нормами ислама. Микрофон дӀаелла цхьа минот. Эта работа началась при первом президенте ЧРИ Джохаре Дудаеве, объявлением джихада осенью 94-го года и началом работы шариатских судов весной 95-го года. При Зелимхане Яндарбиеве судебная система полностью перешла на шариатское управление. Аслан Масхадов в 98-м году привёл работу госструктур в соответствии с нормами ислама и 4 февраля 99-го года провозгласил о полном переходе к исламской форме правления. Была создана госкомиссия по разработке исламской конституции с участием представителей всех ветвей власти, учёных и юристов. С началом Второй войны работа над приведением конституции в полное соответствие с нормами ислама продолжилась и была успешно завершена летом 2002 года на Большом маджлисе Шура ЧРИ при участии представителей всех ветвей власти. Президент ЧРИ Масхадов Аслан, председатель парламента ЧРИ Хиряев Дардайл, парламентарии, члены правительства, руководство Верховного шариатского суда, командующие фронтами и секторами ВС ЧРИ, общественные организации и джамаатов. За полтора месяцев работы Большого Маджлисулля Шуры Конституционного собрания был внесён ряд изменений и дополнений в Конституцию ЧРИ. И теперь статья 1 Конституции ЧРИ гласит: Чеченская Республика Ичкерия — суверенное, независимое исламское правовое государство, созданное в результате самоопределения чеченского народа. Далее, источником всех принимаемых решений является Коран и Сунна. То есть хӀара ю церан конституция, кхетий шу, полностью они её привели в соответствие на протяжении вот этих вот батла игр, туда затянули, хӀунда аьлча, бакъдерг дийцича, чохь юьйцуш йолу сказкаш, общественные организации, и все, хӀунда аьлча, слои, там, общества, яри, хӀунда аьлча, дера иза-м вообще болтовня ю, типа, 2002 году шаьш вовшах туьйхира. Ну, и вовшах тухар и дац кхузахь главный дерг. Кхузахь хӀун ду? Оцу наха, это просто низам, это на время военных действий. Какое время военных действий здесь? Вот чётко хӀинца вам диллина ма ду хӀара шадерг. То есть привели в соответствие полностью Конституцию, привели в соответствие с Кораном и Сунной. Поменяли первую статью, и отныне она гласит, что, короче, Чеченская Республика Ичкерия — суверенное, независимое исламское правовое государство, созданное в результате самоопределения чеченского народа. Источником всех принимаемых решений является Коран и Сунна. Кхетий шу? ХӀара базар ю. Хаза нехан санна вайн, короче, вай цӀа гандал дӀа ма гӀойла аьлла дац. Оцу Яхьъяс ма аьлла, бусулба стаг хьуна диц ма лойла бохуш. Жуьгти хӀун а динарг хилар бохуш. Цунна дайна. Нохчий шу цӀа чу са а деана, дӀа ма гӀойла аьлла иштта. Короче, тӀекхуьйсуш хӀара хӀуманаш ю вайн, дац? ХӀара нехаш ю, массо а агӀор. ХӀунда аьлча легитимность еза, хӀун легитимность еза хьуна, ахь статья чу дахьа а даьхьна, хӀунда аьлча исламское государство решением всех является Коран и Сунна. Хьо хӀун легитимность ю? Хьо до цхьана боьхачуьнга, дац? ВогӀа а вахана, цхьана боьха, ну, цхьа боьхалш эр ду-кх вай, кега а йина, дӀа а вахана канализаци чохь. Юха тӀе а оьцуш, нахана куьг хийдаш, дац, хьадуьйланаш, шуна хӀунда ца веза, цхьа массо а реза воцуш ма ву шу, соьх дӀа хӀунда оьху шу? Цхьа, короче, сан куьг хьалаца суна салам дала лууш ма вац шух бохуш, массо а адамна хьо тӀаьхьаваьлла леларах, нах мара дӀа а къовлуш, хьо дӀауьдур ма бу. Хетий шу, хӀара хӀума ду, хӀокху наха вайн дахьа а даьхьна, дӀа а кхайкхина, цул тӀаьхьа хӀунда аьлча легитимность дуьненна признать яйтархьама, иштта хӀума деза вайна бохуш, дац? Легитимность тӀелаца езархьама, цхьана канализаци чу ши куьг Ӏиттина, короче, иштта салам далархьама, дац, наха иштта канализаци чу куьйгаш Ӏуттуш ду. Я понимаю, наоборот, ши куьг дила а диллина, тӀе духий а тоьхна. Цхьа жима, короче, хаза хьожа а ита, цхьа вай цхьа бомж даже хьо валахь кеча а велла, иштта и дӀакховдадеш долу куьг а хьалоцур долуш агӀо. ХӀан-хӀа, тут другая логика, она по-другому работает. То есть хӀара хӀумаш ду-кх вайн, Алауди, хӀинца ахьа как бы дийцина долу хӀума, хьан шарӀ дика ду хьуна, Алауди. Хьайниг диканиг ду, гӀоза леладойла ахьа иза, беркате дойла. Ну, хӀокхузахь дукха нах бу, церан шарӀаш, короче, хӀан-хӀа, хӀунда аьлча иштта хила дезий, по Корану и Сунне хила езий, паччахьалла хӀунда аьлча иштта бен хила ца езий, шу дин чуьра ара довлий, ца довлий бохуша. Иштта кӀур кегагуш, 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 дӀахӀоьттича цхьа а Ӏеламстаг вац. Ша векан суна, со Ӏеламстаг вац, со могӀарера стаг ву, суна просто иштта хезна, Ӏеламчу наха дуьйцуш хезна. Ну, иштта хьалха со вистхуьлучу хенахь ас элира-кх идеология аьлла. ХӀинца, масала, динехь Къуръан долуш ду полный, хьадисаш цхьана меттехь вовшахтоьхна дац-кх вай. Масала, Бухарис вовшахтоьхна уьш 7000, кхин цхьа 2000 ду. И 2000 къаста а дина вукхарна юкъара уьш сехьа даьккхича, ша йолу мусор дӀайолуш ю. И мусор дӀаяккха ца хиъна-кх оццул йолу институташ йолуш, миллиардами ахчанаш дойуш оцу гӀуллакхана долу, оцу тӀехь болх беш бац, масала. ХӀинца гой, Алауди, ахь цунах мусор аьлча, хьо уже, короче, хьуна такфир дийр ду хӀинца, тхуна уже кху чохь дина. Тхуна юх-юх такфирш дина кхузахь, дац? Цхьа иза ву кхузахь, цхьа, хӀуй, масала, интернет чу орудовать деш, цхьа Абу Халид бохуш, цхьа Швецера цхьа накъост ву. Иза ву, короче, цхьа иштта батюшка волчух тера ду-кх иза. И хьан чу а волий, иштта хӀунда аьлча Абу Маликс шуна такфир дина, хӀинца хӀара дӀа ца кхайкхича, ца волу ша олий, дац? Нахана цхьа вуо такфирш чу тухуш иштта. Цхьа тигар ву-кх. И вай, и такфир суна догӀуш ца хилча, ша хуьлуш ма ву иза, со ву бохург, иза оцунна сагатта ца дора ас. И нах, со оцу нахана юкъахь лелла а ву, цаьрца кегийна а ву, и ша долу личностно, любой, мила-мила ву, гина бу суна, тӀам тӀехь а гина, арахь а гина, чохь а гина, оцу балхана са сингаттам там бу, вайгахь и кхетам ца хилар а, и кхетам дуьхьал баьхча бен совцалур долуш бац уьш. Я тӀелаца деза цара нийса дерг, я шайн оцу хӀуманна тӀехь чекхбовла беза уьш. ТӀаккха, хӀинца, масала, доккхас ма-аллара, ша волу керста керста ву, ша волу керста вай мостагӀа ву бохуш, вай гӀуллакхаш дӀагӀур ма даций, керста, мостагӀа верг хуьлу, хьуна дин дуьхьал а ваьлла, бусалба нахаца, тӀом кхойкхош уьш бохо а гӀерташ верг, и ву мостагӀа. А обычный керста, мостагӀа ма вац. И хӀуманех ца кхетар ду иза. Оцу цхьа Делан къинхетам бу тахана, цхьа тоба йолуш ю, и кхетам болуш, и полностью Ӏилма вовшахтоьхна, гулдина шайн дукха хенахь дуьйна дӀа къахьегна цу тӀехь, тахана гучудаьлла иза Делан къинхетамца. ТӀаккха иштта бен совсур долуш гӀуллакх дац иза. Юкъаметтиг иштта бен карор йолуш яц. ХӀинца масала, кхин цхьа тоба а елла хӀинца, Алавди. Цхьа тоба ю-кх хӀинца и понятие йолуш. Понятие муха ю? И Къуръан, сунна, асхьабийн кхетамехь. Асхьабаш буй, Коран и сунна в понимании сподвижников. Кхин йолу пониманиеш яц, уьш уже церал волу понимание хуьлийла ма яц и. Алавди, на основании этого Ӏилма вовшахтоьхна ду полный. Паччахьалкх кхолла гӀертарг хир ма бац уьш буй, исламский. Паччахьалкх первое дело яц цигахь, коьртара адам ду кечдан дезаш, кхетам бу дӀабала безаш, кхеташ ца хилчи вай. А? Дера ю, йиш ю. Тарикат Тиджания олуш цхьа тоба ю, уьш-м бац? ХӀан-хӀа, Абу ШуӀайб ал-Майдани волуш ву накъост. ХӀара Telegram-канал ду цуьнан, «Ислам полный и достоверный» аьлла. Я YouTube чохь хӀара «Тибяну сунна, тибянул Къуръан» аьлла, иза ду. Алавди, и манхаж хӀун ю церан, манхаж муьлха ю церан тӀаккха? Ю, Коран и сунна в понимании сподвижников. Хила ма еза, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша шен асхьабаш тӀехь волчун и ву нийса новкъахь аьлларг, и ю-кх понимание. Манхаж. Уьш оцу антитеррор канал тӀехь как раз цигахь меттиг карор яра хӀунда царна иштта хӀума дийца ша дац? Со хилийта, Ибрахим, аса цхьа сайн хӀума ставить дийр. ХӀинца действительно, хьо, Ибрахим, хьо нийса лоь, Алавди юьйцуш йолу идеологи цхьаьний новкъа хир яцара, хаза шайн дин лелош цхьа какой-то парти дӀагӀур яра. Кхузахь главный довод ма ю хьан, уггар коьртара довод дуй, бух бан бара. Цу тӀе ван гӀерташ ву со. Так-то дӀагӀур яра, но за 1400 лет, хӀинца и цхьа коранического типа эр ду-кх вай хӀинца. Кхетам буй. Цунах мейнстрим цхьаннах ца хилла. Вот ца хила ма езара, хӀинца керст наха, христианаш буй, керст, крест. Церан и хӀума хилла, у них там появились, например, евангелисты. Цара про чисто Дела бен вац, чисто цхьа а символаш ца оьшу, папа римский ца оьшу, крестиш ца оьшу, хьан даг чохь хила веза Дела, хӀуй, Библи бен кхин цхьа а, короче, абсолютно истори цигахь йогӀуш яц, иштта шай цхьа вот такой там понятие йолуш нах, например, секташ тера, кхин а бу, лютеранаш бу, там, вуьш а бу, и екъаелла. А вот и коранический тип ислама в самом исламе не зародился. За 1400 лет так и с лишним лет так и не зародился. Значит, цхьа хӀума ду цигахь, цхьа бахьана ду цигахь. На этот вопрос требует тщательного анализа. Почему не появилась секта коранистов в какой-то стране, там, не окрепла за это время, за тысячи, не стала мейнстримом, мейнстрим боху, а главное течение боху ду. Любое понятие есть мейнстрим. И проблема и в этом ю, потому что Алавдис дуьйцург из мейнстрим яц. То есть, это какой-то нах бу, иштта мнение йолуш. А дехьа мейнстрим ю, то есть главное течение ю, и вай дуьйцуш долу и мнение йолуш. И чтобы вот это главное течение перевести на понятие Алаудина, для этого нужно такие же огромные ресурсы вложить в это дело, и столько же времени пропаганду вести, чтобы и мейнстрим, а хӀокхо дуьйцуш дерг цунах мейнстрим я. Цхьанне, цхьа а цу хӀуманна ахча вкладывать деш вац, я ресурс вкладывать деш вац, я вай время яц, йиш а яц вай просто цу тӀе довла. Там ещё 100-200 лет миллиардаш дойуш, короче, миллион нах подключить а бина, цара цу остальной исламах мейнстрим. То есть там вообще никакого не может быть этого успеха за 1400 лет появиться ца дина цо, вот иштта понятие ещё движению. И хӀунда ца дина, ас объяснить до шуна. Вы, на моё понятие, корень ещё, и я не обязательно прав, я всегда тоже могу оказаться неправым, но со понятие хӀунда появиться ца дина. И рассуждение ещё есть, например, Алаудис олу-кх иштта, короче, хӀара чисто хӀокху тӀехь хила дезар, иштта ду, и довод ши, вукхе цхьа кхинаш хир ю. ХӀан-хӀа, иштта хир ду, эр ду цара. Вот а кхозлагӀа беш чхьа а бен, хӀан-хӀа, иштта дацара, иштта хир ду, эр ду. То есть говорильня ю и. Хьал цара учёныш гуллой цхьа симпозиум тӀехь, я инженерш, я технариш, я цхьа бла-бла, болтать ца деш йолу наука шу, где чётко, короче, выясняется, бакъ мила ву, нийса кху ду. Оцу наукаш юкъахьа, кху дуьнен чу любой меттера нах хьагулбелча оцу симпозиум тӀе, царна дӀа а хӀиттина, цхьаммо шен формулаш язйина, цхьа хӀума шен хьа а гайтина, хӀа, вукхара болх беш ю хьан аппарат, действительно, хьо нийса луьй аьлла. Уьш цхьана хӀума тӀе товш. То есть церан барт хилла, это им расплюнуть. Царна просто своими глазами, как это работает. Хьаго царна, и говорят, да, действительно, хьо нийса луьй, короче. Вот тебе Нобелевский медаль, медаль ло, дӀавахийта. Иштта понятие шу. А хӀокхарна юкъахьа хӀара болтать деш, болтуниш наука ю. Бла-бла олу цунах, бла-бла, в кавычках олу цунах, бла-бла наукаш юкъахьа, хьо нийса ву, харц ву выяснить далур дац, потому что хьан работать деш аппарат яц, доказательство дӀагайта. ХӀинца массо дӀа а хӀоьттина, хӀара Алаудис эр ду, са кхетам самый правильный бу по исламу, короче. Юха цунна юха важа дӀагӀуттар ву, цо эр ду, хӀан-хӀа, со цхьа хабашист ву, са кхетам бу уггар правильный. Вукхо со салафит ву, са кхетам бу эр ду. Юха царна юкъа, кто из них правду говорит, хьоьга выяснить далур дац, потому что чудо не случится. Цара массара, хьажа, Дела, со нийса валахь, хӀара тӀулг Ӏамо бойшта аьлла, тӀулг бу в воздухе зависнуть дийр дац, хотя бы на полсекунды, на одну секунду хотя бы. То есть цхьа оцу хӀуманна тӀе бух буй, вот и вай буьйцуш болу пресловутый бух бац, говорильный ю и просто. Оцо и элари, цхьа хӀума яхьдинчу важа элари, хӀан-хӀа, оцу хенахь и дари, важа дари бохуш, короче. Цундела ду и 1400 лет, цхьа дин не просто даже в одну секту не собрался он. Цхьа бусурба нах олуш, цхьа секту, массо а цхьана хӀума тӀехь а болуш. Но ещё больше поделился, и даже между сектами, например, хӀинца Ахлю Сунна яри оцу ИГИЛ-ехь, Сирехь. Уьш бекъабелла вовшах леташ бара-кх. Массо а Ахлю Сунна бара шуна уьш вовшах леташ берш. Корани Сунна тӀехь а бара шуна уьш вовшах, короче. То есть и Корани, и цунна асхьабаши, короче, в общем, без всякого, ну, цӀе яьлча шуна вовшах леташ бара. То есть любой сект ю, и вот учёныш санна, и бух бала йиш йоцуш, цхьа аппарат хьаяьлла, хьажа са аппарат болх беш ю, вот вам доказательство аьлла. Точно и наука яцахь, и точно инженерия и яцахь, и говорильная елахь, он обречён дальше делиться и бла-бла-бла бохуш, кхин новый секта юкъа йолуш, потом царна юкъа бла-бла бохуш, тхьайчо и эбар, кхин чо ю, иштта дӀавоьду, короче. Нельзя на этом не то, что цхьа юрт объединиться йолуш йолу, хӀунда и пачхьалкх ма ву йойту. Вещь, которая бла-бла йолуш, нах боькъа а боькъуш. Юха а бла-бла олуш, следующий этапехь кхин шина дакъана екъалуш. Иштта там ганаш дуй, дитти и санна екъа а луш, короче, вит-вит ца деш, дӀасавоьдуш хӀума дуй. Цу тӀехь хьераваьлла тагу эр дац хьо. И хӀума кхета а кхеташ ву, хьераваьлла тагу. Муха пачхьалкх кхуллур ю окху хӀуманна тӀехь бохуш. ЛадугӀу шуна, Назир. Хвала шу. Маршалла ду шу, нийса кхетта цо бохучун. ХӀунда цо юьйцург а хьуьлла, типа, цхьа цӀена ю бохуш, тоба караните, тоба моьтту, и яц цо юьйцург. Цо именно юьйцург ваххабизм ю. Хьуна салафизм бохуш долу дешан маьӀна, видимо, ты не знаешь. Это означает из понимания праведных предков, первых трёх поколений. Салафизм буквально означает, это и есть этот ваххабизм. 200 лет после смерти пророка Мухаммада там пустота. Никакого Корана, никакого ислама нету. Арабы завоевали полмира, но ислама ещё нету. Ислам во время Ибн Марвана, вот 200 лет, 100 с лишним, до 200 лет прошло уже, это пустота там. И после этого эту пустоту там заполняли, эти, вот, Коран написали и так далее, пророку приписали, потом он менялся под каждого халифа, наконец-таки сельджуки, пока не пришли, не дали по башке арабам, не завоевали их и не сделали их рабами. Потом вот эти сельджуки, вот эти османы, турки, они придумали суфизм. То есть там, не знаю, откуда берёт начало, но он из Индии, по-моему, из оттуда, там где-то философское какое-то. Ну, в общем, свой ислам придумали. То есть эти 200 лет они заполнили своим исламом. А сейчас уже после развала этой Османской империи вот эти Ибн Таймия заполнил эти 200 лет своим учением, то есть салафизмом. Вот именно то, что вот этот Алаудин говорит течение, это и есть течение ваххабизм, салафизм, о котором мы говорим, который вот эти 200 лет после пророка Мухаммада, то есть Мухаммеда, заполнил этот 200 лет промежуток Ибн Таймия, живя в Османском халифате. После его смерти он придумал это учение и тем этой пустоте. Туда можно приписывать всё, что угодно, потому что никакого Корана, ни слова об исламе или о пророке вообще нету. Вот как нам говорят, 600 там каком-то году умер пророк. Вот до 8 века нету никакой, или 7-го, до 8 века нету никакого упоминания. В общем, прошло много времени. Никакого упоминания о Коране. Ибн Таймия написал это учение, оно пролежало там лет, не знаю, сколько там. Никому интересно не было, что он там написал. Пока, наконец, Абдул-Ваххаб не поднял это учение, чтобы отделиться от осман. Они попытки делали, но никак не получалось. И нужно было какое-то религиозное составляющее, мол, арабы выше всех. Он их национализмом и всем, в общем, что им будут богатства, что они все будут прекрасно жить, если там это ваххабизм установят, что, мол, это самое чистое и так далее, и так далее. В общем, и англичане им тоже фактор помогли тоже. Ну, в общем, Мухаммад ибн Абдул-Ваххаб поднял это учение, и они как на этом учении объявили мушриками. Ну, сам знаешь, что делают единобожники, когда ты где-то появляется единобожеская религия. Они сразу объявляют мушриками многобожников и идут войной на них. Для этого и нужна эта единобожие. Вообще, с чего взяли люди, что есть один Бог, это непонятно вообще. Антитеррор. С чего это О, решили? Антитеррор. Подожди, сейчас. Антитеррор. Абу Матрикс. И именно акхойчу учение ты перепутал. Это и есть этот салафизм и ваххабизм в общем. Коран и Сунна в понимании сподвижников. Это говорят они все. И 1400 лет они убивают друг друга. Вот и тоже, как ты привёл пример, мы всё это видели. В общем, среди политики и государства и нет места. Религия — это, в общем, легенды, мифы и сказки. В политике они сегодня не действуют. Они из Средневековья. Вот тогда они, когда люди были варварами, между варварами там во имя Бога убивали, кровь проливали. Сегодня гармония, мир там и так далее. Веры меняются, понятия меняются. Мы когда были язычниками, сегодня там потом ислам в каком-то суфийском понимании, зороастрийском, там кумыки, и другие зороастризма намаз принесли, и сказали, что это ислам. Больше ничего об исламе мы не знали. Потом мы стали суфиями, как бы. Имам Шамиль, шейх Мансур и так далее. Суфийская, османская, в общем, религию приняли. И как бы пытались быть их союзниками или, не знаю, имам Шамиль и другие хотели нас сделать вассальным государством Осман, не знаю, в общем. Их религия и их империя была. Сегодня эту религию, в общем, меняют на вот этот вот, как Алаудин сказал, ислам, Коран и Сунна в понимании сподвижников. Это и есть вот это Ахлю Сунна. Мнение Ибн Таймия сам пишет в своей книге. Мнение всех учёных Ахлю Сунны в том, что арабы лучше арабов, будь то римляне, персы, греки и так далее. В общем, кто принимает религию в понимании, как говорит Алаудин, принимает, что он ниже арабов. Вот и всё. Вот вся религия сегодняшняя, которую нам меняют. Антитеррор, хӀинца ахь хьаюьйцуш волу манхаджи юй, ахь буьйцуш волу хьехам, ахь хьадуьйцуш волу хьадисаш. Церан шайн цхьа меттиг бу. Юха Алаудис юьйцуш йийцина волу манхаджи юй, цуьнан хьадисаш юй, церан и, хӀу ю иза, тоба юй, церан акъида. Иза цхьа агӀо ю цуьнан. То есть это всё имеет право быть, существовать, Только цхьа хӀума ду с одним условием, чтобы вот это вот государственное устройство, вот это вот всё, вот это вай хьаюьйчул и несостыковки, полное противоречие, чтобы огромный, важный, короче, да, такое главное условие хила езаш ю-кх иза, да, чтобы вот это вот всё, все вот эти идеологии, их, пожалуйста, в государство, чтобы не пытались в политику вот туда, короче, пихать это дело, да. А так, шен хӀинца кхетам, любой манхадж, любой, короче. Но, Абу Матрикс, Абу Матрикс, но смотри, но вот это вот, что ты имеешь в виду, имеет место быть, вот этот салафизм, он и есть сам политика. Он и придуман ради политики. Вот этот именно течение салафизма, ваххабизма, течение Ибн Таймии, оно и придумано, чтобы на почве национализма и тому подобного отделить арабов. Она нам абсолютно не нужна, она. Зачем она нам? Чтобы арабы отделились от осман, придумано, что арабы лучше всех на земле. Зачем нам принимать такое условие, что арабы лучше всех нас и всех? Цундела ма боху, ма тов хила йиш йолуш бу и кхетамаш. Только вот нохчийн къам дуй, нохчийн пачхьалкхе, и кхетам оцу государство чу, оцу республики чу, оцу цуьнан низамаш чу, цу чу ца кхийдичхьана, иза и мегаш ду, до 12 стульев чохь гина вукхо иштта. А можно сначала вот так, можно, но деньги вперёд, бара. Оцунна дайна хьайна луъучу агӀор можно в политику, хьайна луъучуьнга дац, только нохчийн государство юй, цу политик чу ахь ца Ӏийчхьана иза дац. Шена лаахь Бангладеш установить ян йиш ю цуьнан иза дӀа а вахана дац, шена лаахь хӀун ю иза, Эфиопия установить ян йиш ю, но только нохчийн пачхьалкхе, нохчийн государство, нохчийн республика политика юкъахь и ца хилчхьана дац. И полное противоречие. Антитеррор, со а ваьхна, дӀанисви со, нийса ца кхетта соьх. Цо юьйцуш йолу и движенеш, салафиташ олуш берш, ахьа ма-баххара, три поколения баха. Вай три поколения ца баха, и цхьаъ ду. ТӀаккха Саудовский Арави, церан уклон, ахьа ма-баххара, Ибн Тайми, Абдул-Ваххаб и ю. ТӀаккха вукхеран мазхӀаби шайн церан иджтихӀад ю аьлла бу. ТӀаккха ал-АшӀария, Матуриди бохуш, иштта дӀаекъале 73 тоба, уьш мнение учёных, цхьанне мнение яц хьалхаяьккхина, далил доцучун. ТӀаккха шен учёныш бу, шен шайхаш бу, хӀор тоби ма бу уьш тӀаккха, цхьаммо признаваться бу, тӀаккха хӀинца пачхьалкх юкъе хӀун гӀерташ ду хӀинца, и тысячами теченеш, хьо кхин верг пачхьалкх юкъе хӀунда гӀерташ ву? Леладе боху вай любой шен течение. Тысячами течений ду шу, политик юкъе мел гӀертарг, палма хуьлий цунах, теченеш цхьана хӀуманна тӀехь барт хила ма безий церан? Барт хила беза церан, политик юкъе ца гӀерташ, дин шайн маьждиг чохь лелийр ду цара, политик хир ю, машен еш верг машен еш заводехь болх бийр бу, там уборкечо уборка йийр ю, а не массанхьа а дин, массанхьа а политика, президент. Бакъо ма ю, церан ма ю, бусулбанех ма ю шайн. Цхьа пачхьалкх кху дуьнен чохь, Алавди, кху дуьнен чохь цхьа хаттар ду сан, оха массара а деш а, дуьйцу дуккха а ю. Хьо дуьнен чохь цара кхоьллина цхьаъ бусалба пачхьалкх пример гайтийша, цхьаъ. Цара хӀунда дина ца баха, цара шайн кхетам нийса бу олуш. Пока зулам дар бен дина пайда бац. Алавди, цӀа 1400, хьажа, Алавди, 1400 лет цхьана дега оццул чӀогӀа пайхамар дӀаваьлча, асхьабаш бу бохуш бу, прямо билет делла ялсаманехь хир ду аьлла бохуш, заранее уже дийна болуш, ялсамане гӀур ду ша. Уьш бо вовшийн цӀий Ӏийна буьйлабелла, кхин цӀий Ӏийна дечара са. Петил латтар бе, кхин хӀума дика боху, пачхьалкх, бусалба. Кху пачхьалкх кхуллуш ю цара, кхоьллина ма яц цара, цхьанний цӀе ала, цхьа меттиг цӀе ала цара пачхьалкх кхоьллина. ХӀокху положенехь вайга кхоллур яц пачхьалкх. Соьга со жима вистхилийтийча кӀентий, тӀаккха кхуьнан обсуждение йийр ю со. Ала гӀертарг дӀаалийтийча соьга. Манхаж сан йовзийтийча соьга. ХӀинца, масала, Ибн Ӏаббас ву-кх, АллахӀ реза хила цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀа дина, АллахӀе деха а даьхна, хӀокхунна дин Ӏилма ло ахь, кхунна кхетам ло ахь, Ӏилма, кхетам ло ахь, Ӏилма хилар тоьуш ма дац и цунах, кхетам бацахь. АллахӀ делла лоруш ву-кх иза, Ибн Ӏаббас, АллахӀ реза хила цунна. Цо аьлла, дика ладогӀалаш. Аша вуьйцу Абу Бакр Сиддикъас аьлла, Ӏумарс аьлла, ша боху, пайхамарс АллахӀа аьлла, пайхамарс аьлла. Масала, кхетий шу, тӀаккха кхин йолу мнениеш а, асхьабийн общий мнение ю, учитывать еш. ТӀаккха отдельный до важа мнениеш а, не религия, это иджтихад. Даже и понятие яц вай тахана кхеташ. ТӀаккха дуьххьара, дуьххьара бусулба нах барт болуш, дика дӀайоьдуш болчу хенахь, дуьххьара юкъабевлларш хариджиташ бу. АллахӀе бен хьукм дац аьлла, дика ладогӀалаш. И хьукм дац бохург хӀун ду, демократи хила йиш яц боху цара, кхидолу хӀума хила йиш йолуш дац боху цара. Ӏелина дуьхьал бевлла-кх уьш, халиф волушшехь. И керста ву аьлла цара. Демократи цунах хилла яц, цу юкъахь демократи вообще лелац, Дала там муха ладугӀа, демократи хила йиш яц. ЛадугӀа, кхуьнан йийр ю ахь комментареш. И бохург, АллахӀ диниг бен хьукм дац, Къуръан, сунни бен закон дац, важа долу законаш ша дерш куфр ду, тӀагӀут ду бохург ду иза, кхетий хьо? Причина хӀун ю цигахь, и цхьа а закон кхин дан а, Къуръан ду, пайхамар ван ма велла, Ӏали хилла, Абу Бакр хилла, Ӏумар хилла. Причём тут Делан закон бен хила дезаш дац бохуш, хариджиташ юкъабевлла. И Делан закон бен а дац. Как они восстали, если там и так, и так закон Коран и Сунна? Какие претензии они могли, там, восстание, как они могли поднять на этой основе, если то же самое, это Коран и Сунна есть? Какой факт? Жизни никогда аш дуьйцуш долу цхьа бух болуш, эцу Кадыров Рамзанс дуьйцу, дӀа а вахана, Суьлмахкахь ша хӀинца Дагестанехь цӀа ву беха, нохчи ву беха, аьлла а вале, хьо уже комментарий еш, иштта Мухьаммад Салах, хӀинца вай хилла волу Салах вац, и цо иза боху вай, хӀинца дӀа ву, цхьа хан ма яьлла, дӀа а вахана, иза цхьа суьйле хир ву Дагестане, я вац бохуш, хӀумаш дуьйцуш. Со-м кхеташ вац, мичара юкъабевлла, бух мичахь бу шу? Бух мичахь бу хӀинца дуьйцуш долу? Сайн манхаж хӀун ю аьлла, сан йовзуьйтуш ву со, сан ваша. Цкъа со вистхилийта, собар де хьай, АллахӀе. ТӀаккха Ибн Ӏаббас вуй, АллахӀ реза хила цунна. Цо аьлла цаьрга, хьажал, и хӀун ду аша дуьйцург? Адамаш ма ду закон юкъадаккха йиш йолуш шайгара. Аша шай АллахӀе бен закон. АллахӀ закон динехь ду. А динехь доцу закон юкъадаккха йиш йолуш ма ду адам. ТӀаккха масал далийна цо, масала. ХӀинца ахь дуьйцучун бух мичахь бу, хьадис ду и, хӀун ду и? Бух буй ахь дуьйцуш? Бух бу дера, бух бу дера, бух бу дера. Бух тахана аса дуьйцур ма дац, дуьйцуш дерг ма дуй хьуна, кхеттал уже. Сайгара хӀума ма дац. А бух бала бела иштта хӀинца ахь дуьйцуш дерг. Балор бу дера, балор бу дера. Вай. Дика ду, дика ду. Иштта хьадис ду, аша дуьйцург, хила мегаш ма ду боху. ХӀинца ахь аьлларг дара йоцу, Ибн Ӏаббас аьлла бохуш дерг цаьрга. Кхин законаш ма ду, собар де, тӀехьа ма ду, дуьхьал, короче, тхо меттехь, Коран и суннат тӀехь ма даций, тхуна дуьхьал ма довла, Ӏа тӀехьа аьлла цаьрга иштта аьлла боху. Цунна хьо ваьлча бух аьлла дика дуй, номер хьадис хуьлий, хуьлахь. ХӀа, хӀа, цкъа со вистхилийтахьара ахь, сан ваша. Всё, со хӀинца Ӏатахь шуна просто бух болуш. ТӀаккха аьлла цо. ХӀинца Къуръан чохь, масала, нагахь зудчунний, майрачунний, зудчунний юкъахь цакхетам хиллехь, оцу майрачун агӀора цхьа стаг билгал а ваккхий, Зудчун агӀор цхьа таг юкъа билгалваккхий, цара дина долу хьукам а цу тӀехь и мегаш ду аьлла. ШолгӀаниг а до хьаж долчу хенахь, цигахь талла, ахаро хӀума е бакъо йоцуш хӀума ду-кх, иза ду Къуръан чохь догӀу, иза. Цигахь, масала, ихрам долуш хьан бакъо йоцуш, ахь цу хан чохь, магийна доцучу хенахь, ахь талла а вахана, масала, цхьа ахаро йийнехь, и ахарочун мах хӀоттабар адамашна тӀедиллина ду. ТӀаккха хьукам адамийн дан бакъо ю, яц динехь. Но дуьненан хӀуманна юкъахь хьукам дан адам бакъо хилар гойту оцу гӀуллакхо. ТӀаккха и ахь буьйцуш болу ваххабисты и понятие яц цу тӀехь. Цара хьукм инна лиллахӀ бах, АллахӀе бен хьукм дан йиш яц, тӀаккха АллахӀ хьукамца, АллахӀ даийтина хьукамца кхел еш воцург кафир ву бах, вай и ца бах, вай аьлчи, Къуръано, суннато ца боху иза. Юнус, ас хӀинца аьлла, со, да, ремарка ин. ХӀинца ахь дуьйцург, хӀинца хьан как бы понимание ю. ХӀинца ахь дуккха къамел прерывать ю, антитеррор. Но в любом случае, ахь дуьйцург кхийтах тхо. Хьан и понимание ю, хӀинца и понимание доказать муха ян вала, и ду и бух балабар, они говорят, что хьуна и понимание ца, Хьуна тоьа, но хьо ма ваций. А, это правда, собар де хьо, понимание ю. ХӀа, собар де. Аят далдо, хьадис далдо. Не, не, собар де. Цара а далур ма ду, аят далур ду, цара а хьадис а далур. Шу цхьа болх беш аппарат дуй, хьо бнийсу аьлла доказывать деш, вуьш юхь Ӏаьржа гӀоттуш. А? Или просто разговорильный хуьлу цунах вай. Буьйса дика хуьлда шу. Салам, оцу маршалла. Нахаца ас, къамел ма дина ас оцу нахаца. Ахь хӀинца дийцар къамел ду, масийтта агӀо сатуьйсуш ю. То есть есть чемпионы, которые тебе и белое чёрное выдают, чёрное белое. Цхьаверг лартӀахь кхета йиш йолуш ву, цхьаверг ца кхета йиш йолуш ву. ЛартӀахь верг хӀуманна тӀаьхьакхуьуш верг кхетар ву ас боху. И дац, ас вег ба ма ба. Хьан болх беш аппарат хилча сразу массо а кхета. То есть цхьанний хӀума дац, йоӀ Ӏаьржа гӀутта любой вег. Аппарат ву, аппарат. Ну, хьан бух бу хӀинца ахь дуьйцург, хӀинца муха переубедить бийр бу ахь, вуьш хӀинца, цара хьа а баьхкина, цара хан дийш дуьйцу. ХӀинца ас масал даьлла ду. Ва, муха бийр бу хаьий хьуна? Шайн далил далде, шайн бух хьабалабе, шайн аяташ, хьадисаш хьадила, хӀара вайнаш хӀорш ду аьлла. Эццехь къаьста ду. Ши стаг, хӀинца масала, царна юкъахь ца кхетам болуш, шина агӀо, ши агӀо юьйцу вукхо, ши агӀо юьйцу судьяно, хӀара гӀоле ву, хӀокхуьнан дов воцуш, алсамо ю хӀара, гӀоле ву аьлла, и пайда хьаэца адам кхетам хила ца деза? Собар, мила хир ву тӀаккха судья? Судить веш. Суд Ӏаш а болуш. Судья антитеррор хӀоттор ву кхо. Судья ю, цхьа, собар деш, цхьа хӀума аьлла, шариатский суд ала цунах, хӀокхо дӀасабовла боху барт а хуьлий, шариатский, Аллах, шариат бу, Ахьмад-Хьаьжа бусалба вара инзайчул, шарӀ де, шарӀ дӀахӀиттуш. Масхадов подсудный Ӏаш волчу чохь иза инзаре шарӀ деш бусалба стаг вара, шариатский судьяш тахана БайӀел Тирси ю вара цу чохь шариатский судья Ӏаш. Уьш абеш чӀогӀа бусалба бара. Цу чохь Кадыровс хьала а даьккхина, хьуьца цхьаьна хӀун аьлла динарг ахьа ма боху, ибн бӀассо аьлла, хьаладаккхал, аль-бала валь-бара аьлла, тептар хьала а даьккхина. Дуй къарбан мегаш дуй доказать дича хьан цу чохь Шамил Басаевс. Суна ца хаьа, дуй пайда боцуш доккхуш, шу хӀунда деш дара, бусалба динехь, и иштта хила йиш яц аьлла, и тӀе ца лецара. Кхетий? Цхьа я хӀо а бакъо, я хӀара а бакъо аьлла, цунах хӀума ца хилар, цунах 1400 лет хилла дац. Шу избранный дац, хӀайна хай Ӏаддитийша пачхьалкх. Хир дац и, цӀа хир а дац и хӀума. Ас дуьйцург дуй, Ӏалауди, и бух бале, и аппарат яле боху, Дела бен цо къасто йиш яц шу нийса дийнахь милох ву. А Дела шуна су Ӏо виссина Ӏо хин, туронт иш хьо суд хьо нийса хьо эр дац. Цхьа адам хир ду и. И мичара дер ду ца хаьа и, цо му, Понимаешь, шун Дала везаш со, шун нийса хӀу къасте. 1400 лет и Ӏо а воьссина, шу ца къаствина. Ахь дуьйцуш долу иштта атта далахь и, догӀучу сан Ӏо а хаийна, цхьа мичара вер ву кхочу судья Ӏо а хаийна, давно уже хилла хир ма дарий и. За 1400 лет миллиарды нах белла, и хӀума тӀе ца богӀуш, короче. ХӀинца хьуна и муха тӀедало деза, там, расписать де а 2 секунды, короче. Хьо дин тӀехь нийса вуй, ваций, Делан бен хуур ма дац, мичара вер ву шун и судья, аш муха, вот, мичахь ю шу и действовать деш аппарат, ха, хьо стопроцентно нийса ву а эр долуш. Муха, разговораш тӀехь муха масала, оццул адамаш. Масала, суфи царна хӀара къовсалуш валахь, судья муьлха хир ву? Суфи хир ву я хӀара салафи хир ву? Я, масала, хариджит къовсалуш хилахь, судья муьлха хир ву? Хариджит хир ву я хабашит хир ву? ХӀокхунах шенаг хир ву, ша саннаг я буса признать ма ца вой? Там ещё другая проблема. Это не просто инцарах бус хариджит хила вези или там салафит хила вези. Антитеррор, хьо мичча судья. Собре, цун цӀе муха хила еза, Къудус хила веза или Аббас хила, уже ещё деление ма ю, хьан къастам бан. Хьан цхьа способ яц, когда Бог решает, Дела решать деш ву-кх шунах, шунах нийса мила решать деш шен, оцу Делига бен хьан хатта йиш яц, всё остальное будет разговоры. Понимаешь? Оцу ши цхьа доцуш йир ю, ахьа доцуш йир ю. Хьажал, адам муха дойзу, адам муха дойзу, цуьнан леларца ца дойзу адам. Хьан довзу, да, хьан мила ву, ца дойзу, шен луъча ву. Судья, собар де. Адам. Судья исключать ма ву ахь. Собар де, собар. Судья исключать ма ву ахь. Хьан довзуш дезаш ву, и судить деш волу стаг ву, и Дела бен хуьлийла ма дац и религехь, короче. Понимаешь? А ахь юкъе дӀа а ваккхий цхьа абстрактный цхьанне, и оцунна вовзий, оцо решить дийр дуй, ши шинахь нийса мила ву, цо бакъо йийр юй, да бохуш ахь, короче, воцуш волу адам дуй, и юкъе, потому что его нету у тебя, судья Дела хила везаш ву в религии. А и да, цхьанахь, короче, Тесла цигахь кхин цхьа хӀума ду. Хьажа, суьдхо милли третьесторонний цигахь кхин цхьа хӀума ду. Любой третья сторона юй, беспристрастный агӀо юй. Любой третий может быть. Собар де. И третья сторона яц, и беспристрастный ахь йолу дела. И мичара ери хьуна, ша Дела воцург кхин ма яц беспристрастный сторона. Массо а цхьа къам юкъера бу, цхьа интерес. Хьо Дела дуьхьа, хьо Дела дуьхьа цӀена хьайн гӀуллакх деш хилча, хьо хӀунда яц? Хьо хӀунда вац? Решить дийр долуш, хӀара Делахь цӀена гӀуллакх деш верг ву, а хӀара вац решить деш. Цхьа хила йиш йолуш вац, нормально, беспристрастно, Дела дуьхьа нийсо йийр. 1400 лет гучуваьлла вац. Иначе уже ахь дина хир ма дарий, ахь дуьйцург. Билггал муха хуур ду вайна, беспристрастно? Не, со мила вуй, со вай, хӀун дуй, со хаза вуй бохург ма дац кхузахь. Ас шуна ойла йила, сайн агӀо, сайн гуш долу хӀума сайн аьлла шуьга. ХӀа, ала, механизм. Цхьанне хӀума навязывать деш дац. ХӀа, хӀа, хӀа. Навязывать деш ца бахьана. Хьо навязывать деш, хьо просто кхето гӀерташ ву. Ахь цхьа механизм расписывать йо, и муха хир ду. Но и главный цуьнан элемент юй, и муха решать деш вуй, судья вуй, иза дӀаваккха ахь, короче. ХӀунда аьлча хьуна Дела веза решить дан нийса. Ас юха бац, судья кхоалгӀа стаг хуьлуш ву. Вай вара дайшкахь муха дара цхьана, дино бахи, вай дайша иштта лардина дуй. Цхьана ши тайпана юкъа хӀума деачи, кхоалгӀа тайпа. Алавди, Алавди, хорошо. КхоалгӀа стаг вахуй, царна юкъахь долу хӀума къаста а дой, нийса верг воцург къаста а дой, дӀаса а долуш, регулировать деш ма дуй и хӀума. Ахьа хӀун судья ву? Собар делахь, собар делахь. Вай невежественно толкать туху хьуна пример союз, цхьа судья выбирать деш шен, и ши парти юй къовсалуш йолу. Уьш реза хила беза, хӀара судья тхьуна мегаш ву. Вукхара реза хилчул тӀаьхьа ма баьхьа, хила беза реза. ХӀа, и согласиться дан деза, хӀара судья тхьуна мегаш ву аьлла, понимаешь? ДӀакхетийталахь соьга. ТӀаккха хӀокхарна шайн динахь верг бен мегаш ма ваций салафиташна. Цара уьш хьуна реза хир ма баций, ахь цхьанхьа шиит валохь, я ещё мила ва, я керст валохь судья хилийта, понимаешь? Собар де, и реза ца хиларх, и нийса верг мила ву воцург цигахь гучу ма долий уже, тӀаккха и нийса воций хаьа, нийса верг, нийса вуй хаьа. Нийсо езаш волчо и нийса йолу агӀо поддержать ян езаш нисло. Хетий? Алавди, собар де, хьо опять ца кхета хьайн дуьйцург, короче. Ахьа юха цхьа абстрактный нах буьйцу, дика веги, нийса веги, массарна гур дуй, Массарна гуш далехь, и дика вега нийса гӀуллакх деш хилахь, и система 1400 лет цо болх сработать хӀунда ца дина, юй хьан цхьа, короче, ответ хӀунда ца дина цо сработать? Цхьаннен хьо воцург и хӀума даг ца догӀуш, ца дина цо. Ша вегге шен пайденна и дин ловзар дина, и шена цунах пайда эца гӀерташ, шена цунах гайна там бан гӀерташ. Араваьлла хилча. ХӀунда цо? Дальше иштта хир ма ду, и ша система ма ю, бла-бла-бла бохуш, болтовня тӀехь йолу система ю, цунна къасте, нийса, вон къасте яц цхьа. Хьажал, хир ду бохург да, хиндерг вайна ца хаьа. Вайна-м иштта-м до, Ӏийса пайхамар а веана, нийсо хир йолуш ю кхин вайна-м. ХӀа, вай и тема уже, короче, вай и тема уже, говорю, дальше йийца смысл долуш яц, короче. Понимаешь? Смысл яц, вай юьйцур яц. Дин тӀехь, подожди, собар де, цхьа хӀума алахь соьга. Дин тӀехь нийса вуй, харц вуй, хьан къасто дезаш ду, Делаца къасто дезаш ду, я саго къасто дезаш ду? Вопрос тебе простейший. ХӀинца нийса вац муха а баа? ХӀа, ца баа, ас хьоьга бахи, дин тӀехь ди дуй, религия юй, божественный. Цунна тӀехь оцу дин нийса лелош ву, и дин правильно деш ву, и къасто дезаш верг Дела ву я таг ву, хьо санна адам ду. АллахӀ-м ша долу хӀума къастош ду. Чисто и вопрос. Нахана хӀинца дийца ма дийцира. Адамашка къасто хӀума хьуна, кӀайниг, Ӏаьржаниг къасто хаьа хьуна. ХӀа, хӀа, хӀа. Ӏаьржа къасте, хьо опять бах, дин дуьйцуш ду вай. Ӏаьржа дуьйцуш дац вай. Хьо дин тӀехь нийса ву аьлла. Даллаца къасто веза хьо. ХӀа, собар де, собар де. Даллаца къасто деза и, я таго къасто деза и, дин тӀехь хьо нийса вуй, ваций? Простейший вопрос, дон. Бакълуьйш верг бакъ вуй аьлча, муха хир ду иза? АллахӀан илла-билла къастош ду иза. Нахе ца къастлой, бакълуьйш верг, харцлуьйш верг къастлуш дац адам. Собар де, собар де. Даллахь къастича муха хуур ю вай цунна решение? Телефон тоьхна хоттур ду вай цуьнга, муха, как мы узнаем? ХӀун? Ца кхетира со, юха ала. Ас хьоьга бахи, Даллас баха, например, хӀорш нийса бу, хӀорш харц бу аьлла, решение ю, и решение ю. Оцу АллахӀа, хьажал, АллахӀа пайхамар вайтина нийса дерг доцург билгал даьккхина, хьарам дерг, хьанал дерг билгал даьккхина. ТӀаккха и нийса дерг лелош верг хьуна ца къасталахь, до, важа хьоьга ца къасталахь. Дика ду, дика ду, хьан мнение тӀехь вуьту вай, антитеррор ас хьо хьалатто. Собар де, собар де, собар де, собар де. Молитве. Дин тӀехь боцу ахь, кӀайнаги, Ӏаьржанаги ма дийца. КӀайнаг, Ӏаьржанаг хьоьга Далла хӀоттар дац, со бади Ӏалалди, цхьа ма аьлла, цхьа ма аьлла, хьайга цо бохучу кхетта ца кхетта ахьа, хьо воккха таг ву, хьо хьайна явна дуьхьал тоьхна долу бакъдолчо, вада ма гӀорта хьайн кийрахь долчун тӀаьхьа, хьоьга чёткий хаттар ду делла, динехь харц лелаш валахь, харцо юьйцуш валахь, динна собственность, Делан собственность ма ду, АллахӀан собственность ду, АллахӀо даийтина ду, цуьнан хӀума ду, хьо цуьнан хӀума дуьйцуш деш ву хьо, Делан дин дуьйцуш деш ву хьо. Нагахь санна ахь и харц дуьйцуш далахь, хьоьгара Дела жоп лур ду. А вайша Ӏаш волуш, хӀара кӀай юй, хӀара Ӏаьржа юй бохуш, и вайша бытовой вопрос, шен юкъахь къасталуш ду. Делаца къасталуш дац уьш. Хьоьга боху, Делаца къасталуш долу дин хьийр ву боху. КӀай, Ӏаьржий, лаьтта кхаьттий, хьалха кхаьттий, масийтта хьан хила безий, сайнаг мичахь барий, кеца машен оцци дӀахьарий, кеца ма ца ма, согласен ма хилла. Так, 1400 лет и пайхамар веана, ша верг веана, асхьабаш хилла, вай тысячами динаш хилла, цкъа а оцу дин тӀехь хилла бац и барт, и лар ца дина дера, и лар ца дина дера, уже хьажал, лар ца дина вай, тахана лар деш дац. ХӀа, лар бина, ца бина, дога, и уже хьажал, Ӏавди, Ӏавди, и къамел ша, и къа хӀинца вай шимма деш долу къамел, и къамел хьуьлла меж чохь до къамел ду, а вогӀан, аса дӀа а вогӀан вай ши вахиан цига. Оцара нийса ца лелийний, 1400 дина ца кхетта, Ӏалауди ван веана, Ӏалауди кхетталц цхьа цӀена манхаджеш. ГӀовшаш бохуш. Вайша меш чохь дийца дезаш ду, Ӏалауди. ХӀокху веана политикашна, костюм хачид образованный нана юкъахь лелавеш вац вайша. ХӀорш дуьненан хӀумаш къасталуш нах бу. Вайша динан хӀума къасталуш ву. Вайша кху веана пачхьалкх хийца волавелча, цунах имаратка, хӀан, миччанхьа дийца йиш йолуш дац, пачхьалкх юкъахь. Антитеррор, хьо соьга хаттар дина, вайн имаратка, собарде, Ӏалауди, Ӏалауди, хьоьга хаттар ца дина, хьажа, хьуна пример шу, факт шу хьуна хӀинца хилла дуьхьал яц, хьо царах уьдуш ву, и дан ца уьдуш, просто ладугӀа хьайга бохучун. Со-м тахьа и хьал долуш. Аша бехк ца биллахь, со хӀокху юкъе кхоссал гӀерташ дуккха ю. Ас дӀайиъна шу лераме Ӏалауди, лераме антитеррор, аша дуьйцург шуьца лерам боцуш иштта дӀайиъна яц. Просто оцу юкъе вала меттиг ца буьтуш. ХӀара вай чат юй, кхузахь цхьа общественно-политический хӀума а ду, юха политический ислам дац, иза как бы нохчашна юкъахь хилча, и хилар дискредитация ю, иза объяснять деш ду кху чохь. А вот цхьа дин кхетам болу хӀума дуй, цхьа муха эр ду, сан кхетам нийса бу, хӀан, цхьа как бы философский, идеологический цхьа вопрос дац. Уьш хӀокху Ӏалаудин ца хаа, хӀара антитеррор вуй, антитеррор ЧРИ бохуша, кхуьнан канал ду. Оцу канал тӀехь кест-кеста даиман иза бен тема юьйцуш яц. Цигахь юьйцу обычно и тема юьйцу, идеологический темы, там нийса хилари, там религиозный вопрос нийса хилар или вообще религиозный вопрос ца хилар. Потом юха кхин а цхьа разный, короче, каналаш ду хӀокху Telegram чохь. Цхьа Мувахьидши, Абдулвахьидши, ХӀунадин Вахьидши, короче, тайп-тайпана ду кхуш, дукха чаккхе а йоцуш. Кху чохь просто цхьа политический ислам расчехлять деш, и харц хилар, международный исламский терроризм нохчашна юкъахь хила ца езар. Ну, вот и хӀума дуьйцу кху чохь, а так, чтобы цхьа хӀара иштта динехь иштта дуй, хӀара меги, хӀара динехь ца меги, са кхетамо, са акъидо, хӀара ба, важа ба, иза ца хилийта дуй, иза, короче, как бы магуш дац кху тӀехь дийца. Аша бехк ца биллахь, шу къинтӀера довлахь. Иштта и хӀума сацур дара вай, ас юха иштта микрофон ша хьалатур ю вай, тема иштта хьажим сменить ца йича, как бы хӀара ша эфир, ша даг, кху чуьра низам духку доцу дийча. Бехк ма биллаш. ИбрахӀим, вистхир вара со, шу пурбанца цхьаьна. Салам-маршалла ду шуьга, массаьрга буьйса дика хуьлда шу. Дела маршалла. Действительно, иштта цхьа, хӀокхахь дуьйцу хӀума а дац, хӀара иза цхьа агӀо яра, важа агӀо яра, дийца кхин хӀумаш дара вай, кхин хӀумаш дара вай, делахь, ца аьлча, Ӏалур вац. Ӏалавди, Далла хан яхйойла, Далла тӀаьхье беркате йойла дац. Хьайн хӀумах дог луш араваьлла ву хьо, хьайн тӀаьхье беркате хилийта лууш ву хьо, арабаьккхина болу некъ нийса хила лууш ву хьо, Дала дикане дойла и шадерг а дац. Хьоьгара хӀума даккха гӀерташ иштта хир бац хьуна чохь берш дац, иштта цхьа мелла а хӀуманна тӀаьхьакхиа гӀерташ бу хьуна чохь берш. Хьоьгара я вукхаьргара и цӀена а далахь, и хаза а далахь, дац, мегаш ду хьуна иза. Цхьа иштта цхьа вопрос волла каждый раз дац, нийса кхеташ, Ӏалавди хьо, нийса. Дика ду, Аллах реза. ХӀара цхьа проблема яц, оцу кхетчарна. Иштта вистхила вер вара со эцу хӀуманна тӀехь. Бехк ма биллахь. Цхьа хӀокхунна тӀекхаьччи, дӀогара дуй, оцуьнгара дуй, дӀочуьнгара дуй, вукхуьнгара дуй, хӀара сура дуй, хӀара суннат дуй бохуш дуьйцу вай хӀумаш дац. Вай уьццул ледара дацара вай. Уьццул хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьуш дацара вай. И Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Мухьаммад-пайхамар. Иза хӀокху дуьнен чу а ваьлла, да, цул хьалха, цул хьалха. Кхидерг дан а долуш, вешан Ӏадаташ а долуш, вешан вара ден тӀе, посылаться дан йиш йолуш, зуда ялош делахь, маре йохуьйтуш елахь, лохучуьнца муха лела везаш валахь, чӀир муха ю, Далла хьалха хӀун ду, нийса ду, дац бохуш, лелла нах дац вай. Вай нохчийн хӀума дийца ца дуьйцу вай иза, доккха цхьа со стороны хӀума дуьйцу вай. ЮьхькӀам ца хуьлу вайн цу тӀехь, хир бац вайн эс тӀехь юьхькӀам дац. Хьо нийса кхета, Ӏалавдин, дац. Вай вара дас, хӀинццалц хьадеана долу дац, да, и Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дац, и Къуръан доссадалле дац, и шайла аят доссадалле дац, хилла ду вай законаш, дац, тахана вайгахь дан а ду и, дац. Муха яхийта деза а хаьа вайн, лулахо чу муха, цуьнца царна муха лела деза а хаьа вайн, марзхошца муха лела деза а хаьа вайн, тунцхошца муха лела деза а хаьа вайн. Вай вешан институт йолуш ду вай, дац. Вай хӀунда кхийдаш ду дехьа-сехьа, дац. Вешан кертахь йист йоккхуш лелла дац вай. Сибрех дӀадаха вай а дац, цига дӀадоьлхуш хьажалахь, суфисташ бу цигахь, жирх тухуш берш бу цигахь, Ӏад озо пхьондар болуш бу, кхиберш бу, кхиберш бу, дукха бу-кх цигахь. Но эс нохчийн хӀуманна тӀехь чаккха а девлла, дац, нохчийн Ӏадаташца царна барт а болуш, цӀа ма даьхки вай Сибрехара. Сибрехара цӀа даьхки дац, эс Россия йолуш хенахь дац, и копар кеста юккъехь а дац, вешан нохчийн Ӏадаташца царна чекх ма девлира вай. Вай со стороны хӀумаш ма ца лелийна. Вайгахь дан ма ду иза. Вайгахь конституци ма ю. Вайгахь ша дика дан ма ду вай. ХӀума дац, вай хӀунда кхийда дехьа-сехьа, оцо хӀара аьллера, вукхо важа аьллера. Вай вара дас хӀун аьллера, вай вара дас магийна, ца магийна, дӀочо магийна, Ӏадатца догӀуш ду, дац дийца, вешан институташ йолуш нах дац вай. Вай хӀунда кегадо вай иза со стороны, вовшийн чам а бой вай, вовшийн оьзда дийла а гӀерта вай. Ну, бакъ ду, таханлерчу дийнахь, хӀуъ тӀеӀоттаделчи чӀирийца далахь, хӀуъ эцу агӀо, Ӏаьрбошийн агӀо далахь, бусулба дин тӀехь далахь, всё равно вешан керта хӀума кхаьчна дац, эцу Ӏадаташца царна йист ма йоккху вай, тахана а ма йоккху вай. Хотя мелла а унизить там дина вай, эцу хӀума дац. Иштта цхьа мелла а маслахьте хир ду аьлла хета суна, эцу хӀумаш тӀехь дац. И иштта алар Ӏаччаш дара суна иза. Вай дӀасакхийда оьшуш дац шуна и, кӀентий, дац, делахь дац, вайн мер кӀелахь ду шуна. И ша дика вайн вахьдиллина ду шуна. Вай вара дас вахьдиллина шуна. Адам дуьйна дӀа хьадогӀуш ду шуна вай иза, дац. Вай дехьа-сехьа кхийда оьшуш дац шуна. КхидӀа иштта шуьга дош а луш дац, иштта кхин вопрос хир ду сан тӀаьхьо дац, иза Теслага, антитеррорега хир дац, баркалла шуна ладогӀарна. Аша бехк ца бира, цхьа ши дош эр дара ас, хедийр дац шу. Ӏалавдис, со нийса кхеттехь, бохург хӀун ду, и массо а уьш, 10 ву уьш, пхиъ ву уьш, нохчий ву болуш, нохчий мотт буьйцуш болу, и нах хьагулбина, дуьхьал къамел дайта боху цу нохчийн гӀиллакх, Ӏадат юккъе ваделла, харжа а хаьржина, иштта хӀума дайта боху цо. Цо иштта нийса кхетта, вахархо чӀогӀа дика элира, иштта делахь, чӀогӀа поддержать дийр дара ас, цхьа къамел дац, и нохчийн гӀиллакхех шу тӀедаккха кийча дуй, дийций вай аьлла, тӀекхайкхича иштта тӀебогӀур балахь, нохчийн къоман сий а дина, иштта тӀебогӀур балахь, цара дан къамел хир ду. Ца багӀахь, уже билгал бер бу уьш. Доцца дийцича иштта ду. Ахьмад, Ахьмад, валлахӀи, вай цаьрца цхьа а гӀиллакхаш, гӀуллакхаш нохчалла дийца абсолютно йиш ма яц, я вай цаьрца и дийца гӀерташ ма дац, я вай и бохуш ма дац цаьрга. Шайна луъург леладахьара цара, маьрша бу-кх уьш. Ну, вай боху, хӀокху вай къоман, хӀокху вай пачхьалкхан гӀуллакх юкъе ма детта боху вай. Любойчуьнга и дин ма детта, хӀокху юкъе ма детта. Дуьнен чохь лелаш дац и хӀумаш. Шайгахь дита уьш боху вай, кхин кӀезиг ца боху, цхьаьнгге цо хӀуъа дин леладахь, и буддист лахь, христиан, вайна без разницы ду, маьрша ву-кх и шен луъург леладахь. ХӀокху политика юкъе, хӀокху вай общий гӀуллакх юкъе, хӀокху дуьнен хьалха ма детта боху вай дона, акха нах, ма гайта вай боху вай. Кхин хӀума ца боху. И всё, дӀаделла-кх. Байсанго, и ду и главный вопрос. Вот и Ахьмад бо, и ца детти, вай пачхьалкх хир ю в лице хороших стран, таких же демократических стран, свободных стран, хаза Гармоничный, вовшийн цӀена болуш, бертахь болуш, хаза шайн гӀуллакх деш, экономика лелош, болх беш, дуьненан пайда бахьаш пачхьалкх хир ю, амма боху и вай ца детта. Нагахь санна вай дин юкъа тухий, вай 1400 лет назад юха а кхийсаделла, хӀуьлла ломахь уьдуш, цхьацца вовшийн коьртош дохуш, шартоп, аххунца хийцалуш, ваша дохуш, барай вахьен, баккхийчу нахаца, инзаре кхиссалуш, къамел, спорш еш, так, дош, иштта спорш еш, вовшийн байа а бойуш, короче, хаос хир ю. Вот и юкъа деттахь. Ши выбор, цхьа выбор я яц цигахь. 1400 лет пачхьалкх юкъа дин ма тоьхнехь, цунах хуьлуш факт ю, цунах хаос хуьлу оцу пачхьалкхах, и пачхьалкх дӀа а йолу. Вайнага а яьлла, хӀинца 30 лет назад юха хьовса даже вай оццул оцу дин кхетамаш вай галдуьйгӀуш делахь, со кхеташ вац, 30 лет назад, оцу 20 лет назад юха хьовсийша, дин дийца ма дуьйладелла, вай пачхьалкхах хӀун хилар. Дин ца дуьйцучу хенахь, хӀокху дуьнен тӀехь хӀинца хӀинццалц дуьне кхоьруш, хӀокху дуьнено боху деш хир йолу импери, юьхьӀаьржа хӀоттийна, до того оьзда, хаза церан пленныйш цаьрга оьзда хуьлуш, хаза адамалла йолуш, нохчалла йолуш, вай оцу нохчаллица царна импери юьхьӀаьржа хӀоттийна аракхоьссира. И дин юкъадетта буьйлабелара и аракхоьссаш. И дин юкъадетта ма буьйлабелла, вай хӀинца тахана хилларг гуш ду вайн. Имарат Кавказ хилара цу пачхьалкхахь. Юха ваха доккху ден, вообще цхьа а кафирский дег дуьне, короче, война объявлять дан, ша цхьа а закон признавать ца до ша бохуш, полностью салафизм дӀахӀоттийра хӀокху Алаудис бохуш. Цунах йолу тӀаьхьарий Битукаев саг ИГИЛ-ан имарат дира Аль-Багдадин. Цунах ИГИЛ хилар, дӀаелара и пачхьалкх. Иштта дӀайолу пачхьалкх дин дийца дуьйлуш. Дин дийца ца дуьйлой, Европехь санна хаза боьрша мощный, гӀаьскхиш кхечаьрга цхьана дега къамел а ца йоьдуш, тахана Украина санна, иштта дин ца дуьйцуш, юкъа ца детташ, хаза хила ма еза цивилизованный пачхьалкх хуьлу юкъа ца дуьйцуш. Всё, кхин цхьа хьан дин иштта нийса дуй, сан дин иштта нийса, и хьуьйла меш чохь решать дан вопрос ду иштта, цу чу боьлхучу наха. Со, масала, цу чу цӀа гӀур волуш вац. Со цу чу бала а бац ваха. Со лучше цхьа учебный, цхьа опыт еш, университет чу а вахана, цу чохь сайн уравненеш решать еш Ӏийр ву. Иштта хӀора сага шен меттехь хир везаш ву. Сан иштта чӀогӀа кхетам буй, сан самый нийса кхетам буй, бац цхьанний динехь цхьа а нийса кхетам. Соьга хаьттича, дина а нийса дац, хӀунда аьлча 1400 лет назад цу тӀехь и бусалба бохуш болу нехан барт ца хуьлу, юха цу юкъахь суннича бу бохуш болу. Цу сунничийн шайна юкъахь барт ца хуьлу, юха цу сунничийн юкъахь салафича бу бохуш. Цу салафичан шайна юкъахь барт ца хуьлу, юха и салафитский ю бохуш йолу хӀусаман. Цу хӀусаман шайна юкъахь барт ца хуьлу. ХӀусамаш дӀасаюьйлу. Тахана и деш ду цо вайна. Вай хӀусамаш йохуш ю цо, ши чиц Ӏамегаш яц йоӀ бохуш, уже оццул пайда боцуш баьлла вай кӀенташийн кхетам. ТӀехиъна йолу хӀинца поколение, молодёжь. Хьо ши чиц шайн зуда гича уже эца дино и баха ма боху, и ши ча а мегаш ву, хӀунда динарг бохуш, уже Ӏойхазло ю цу дин, цу Къуръан чохь ду и, цу хьадис чохь ду и. Ши ши цхьаьна хилча кхозлагӀнарг шайтӀа хуьлий бохуш. И Ӏойхазло оцу вай хӀусамашка чу а еана, хӀусамаш тӀехь йогӀийна вай. Кхин хӀун объединение юьйцу вай вообще йийца дин тӀехь? Иштта ши выбор ю шуна, бехк ма билла, дукха лела. ТӀера вац ца дисахь, эца хьуьй Россия, и цхьа тӀе дечигаш етташ, телевизор йогӀуш йолу шин бабко санна, телевизорш, телефонаш отар ю боху ахь вай. Мел дац цу тӀехь? Шаьш къамел дийцина ма девллинехь, ша ваьлла алий, хабар кхачаде аьлла цхьа юкъа кхийсалуш, цхьа соблюдать йий уьш дика хир ду вайна йича, пайдехь хир ду. Ша ваьлла, ваьлла аьлла къамел дийцина. Сан элар, со бахьанагахь, сан бехк ма биллаш дукха дийцар. Вистхир вара со. Абу Теслага иштта хьалха деллера аса и вопрос. ТӀаккха антитеррорина иштта и хуур дацара теша аьлла хета суна. Ну, баккхийчарна-м хуур хир дара иза дац. Ну, дехьа волу, сехьа волу, хӀокху чохь болчарна массарна хуур дара аьлла хета суна иза дац. Хьалха деллера аса и вопрос. Да, всё равно иштта сайна ма хета агӀо дац, и цуьнан ответ ца нисло сан и цу хӀуманна тӀехь. ХӀинца дехьа Ази ю, дӀогахь юг ю, хӀокхахь запад ю. Мел йолу агӀо дац, адамаш ду-кх Ӏаш. Эца массарна юккъехь ю и. присутствовать деш ду иза. Мел йолу религи тӀехь ду и присутствовать деш, дац, власть бохуш долу хӀума дац иза. Ну, единственное, оцу нохчашкахь дац иза, власть бохуш долу хӀума. И хӀунда дац теша иша, а? ТӀаккха и хӀунда и дац аьлла, иштта вайн со всех сторон ницкъ беш бу те уьш? Я кхин наивный ду сан и вопрос, дац, иштта наивный ду сан иза. Ну, тем не менее, дац, ну, вайгахь яц и, вай Ӏадаташца доцуш ду и. Власть бохуш долу хӀума дац. Ну, цуьнан и цхьа конкретно, да, цхьа ответ, цхьа хӀокху научный дац, иштта ца нисло и хӀума дац. Хотя наивный такой вопрос. Ну, тем не менее, интересный дара иза, дац. ХӀунда яц вай нохчашкахь? Массаьргахь ю и власть бохуш долу хӀума, а нохчашкахь яц и. Вообще не присутствует. Цхьанний Ӏадат. Вахархо, и власть йолу, ну, у чеченцев никогда не было власть йолу. Совет старейшин был. Совет старейшин собирался из самых авторитетных людей, которые доказали своей жизнью, своими правилами, ну, как это, скажем, авторитетом своим, доказали, что они, ну, как, если на современный язык перевести, вот, воровской закон, да, как он стал вором, как его короновали. Ну, это грубый пример такой, но, скажем так, люди, которые были в почёте, которые... Сон бехк ма билла, вахарца бохург и дац, вайн нохчашна юкъахь хӀунда дац бохучу нахана кхечу къомашна юкъахь долу хӀумаш дуй, и вайн нохчашна юкъахь хӀунда дац боху, вахархо, ас соьга эр хӀунда дац. Вайна, вай ментально дуй боху, куду хас, марса ментально боху, вайнца средневековье юкъахь Ӏаш нах ду, сознанием. Вай къам хӀинца а ца кхета и дин, и Дала вайн даийтина дина, хьуна и Дала хьакха дегӀан чу кхорна долу са дуй, и жоьжах цӀерах даккха даийтина ду, и дина пачхьалкхаш юкъахь лелаш долу гергарло, пачхьалкхаш юкъахь лелаш долу низам, иза юкъа даийтина дин дац те шу дукха дахарш. И ши хӀума аша дац ца къастадой, хӀара вайна юкъахь хӀара гӀурт даим хир бу шуна. И дин аша лелош делахь, шайн маьждиг чу вахча, маьждиг чохь лело деза, шен чохь делахь, шен чохь лело деза. И дин а пачхьалкх юкъахь лелаш долу хьаланаш юкъахь, Ӏаламаш юкъахь лелаш дин дац и. И динца пачхьалкхаш ца нисло. ХӀунда аьлча иза пачхьалкхаш юкъахь чохь Ӏаш а хӀора разный нах хуьлу, национальность кхинаш йолуш, культура кхинаш йолуш, ментальность кхинаш йолуш. Иза нахана юкъахь барт карабан, цхьа низам карабан, динца ца карабо и низам, дин, ну, и ца кхоьхьу и. Цундела ду вайн юкъахь долу хӀара берриг гӀурташ дукха дахарш. Кхетий шу, вай политический наци ца хуьлий, вай я религиозный наци ю тахана, 21 веке доккха хӀума ду шуна ладогӀалуш. Вай дерриг хӀокху дуьнен тӀехь Ӏаш ма ду, хӀокху заман юкъахь Ӏаш ду вай. 21 век ю вайн юкъахь ерг. Юха а тӀаккха религиозный наци вай тахана, тахана дуьйна хьадаьхкина религиозный наци боху дац, вай политический наци яц. Вай политический наци йоцу, вай религиозный догӀу де, цундела кхечу пачхьалкхаш. Уггар хьалха гӀазкхи пачхьалкх вайн юкъахь и барт бохабо, и барт бада а бодуьйту, вайн юкъахь шайн луъург леладо, вай цхьа барана санна ийгӀа а до иза наха. Цунна вай бехк бу. И ду ваха даьлларг. Со веллачун бехк ма ду. И дин кхин цхьа хӀума ду цигахь, пачхьалкх юкъа и тоьхна ма волавелахь, масала, аьлларг Америка, мы создаём исламское государство. Вот, вот этот же самый момент, хьо дуьнено шайн юкъе ара кхуьуш ву. Хьо чохь бохкуш нахана юкъахь, ну, грубый хила мега пример, ну, суна кхин пример ца хаьа, подходящий муха хир ю, вот просто образно боху шуна ас. Чохь бохкуш болу наха шайн юкъахь цхьа а, шайн юкъе низаман цхьа чохь бохкуш бу, ша верг реза волуш, вовшашна юкъахь низам дина-кх цара. Хьан цхьа а волуш хӀума яц, шен реза вай чохь ду, ша верг ватахьар ву, аьлча цара коьрта кружкаш тугӀий, туалет юххе шега оьций дӀавохуьйтий. Иштта хьо и дин, и тӀехь, цу тӀехь пачхьалкх кхолла воллу хьо аьлла, кхулларан Ӏа йоций, дуьненна хууш ду, 1400 лет кхоллаелла яц, я кхоллалур йолуш яц, вовшийн карара леш бу. Хууш ду, просто, ну, ахь и элакх, это означает, что ты всё, вылетел из международного права. Ты уже страна третьего мира. Первое, хьуна цхьа а гӀаскхиш байам болу наха репарацеш лур яц, ХӀунда аьлча иза международный декъ къасто дезаш ду, хьо уже цу юкъа дина ву. И динна цундела оьшуш ду оцу Лубянкан вайн нохчийн чӀагӀдан. Цундела ду Рамзанца тысячи мешаш хьадеш. Цундела ду цо и мел йолу и ша йолу правилаш цигара хьакхоьхьуш. Чтобы вай ма Россигара цхьа а претензи вай ца хилийтийта. ХӀунда аьлча по Корану цунна цаьрга репарацеш ялор яц, вай йогӀун йолу сотни, сотни завод меттахӀиттуьйтур яц царах ахча. Вай цара мел йина йолу преступленешах, международный преступникаш, вай зударий, вай бераш хьийзийна йолу нах а судить бан йиш хир яц. Вот, эцу юкъера ластуш ду шуна и. Ала ма эллан, дин дийца ма дуьйладеллан, шуна дин дуьйцуш стаг гой пачхьалкх юкъахь. Пачхьалкх, масала, Муслим СС, Тумсо, кхин шорта бу-кх уьш. Пачхьалкх юкъе дин кхийдуш, политик юкъе дин кхийдуш стаг гой, сразу хаалаш и полностью гӀазкхашна луш деш ву шуна. Хууш дойла цо вай, ца хууш, ца хууш деш ялахь. Дурак ю и, меня это волнует, ца бехк бу. ГӀуллакх доцу-кх и дурак. ӀегӀийний, ца ӀегӀийний, хӀара хилий, наивный. Меня это не волнует. Дурак, дурак ма хилахь, тоьар ду, сотни лет дурак ма хилахь, цхьа хьекъалчу волахь, массо а ма ца волий, тоьар ма ду уже оццул ӀегӀийча. Вот, иштта ситуация ю цигахь. Любой шайн саг хьагой, пачхьалкхий, динний дуьйса, доказывать дан гӀерташ. Этот человек 100%, даже 1000% делает то, что надо Кремлю, который больше ничего и им не надо. Антитеррор, и ма дай ас боху, ас боху, ахьа ма боху, ахьа, ты говоришь одними словами, я это пытаюсь донести другими словами. И ма дай ас боху. И дин, вай тан хьажа, и дин боху, наха, они не понимают, в каком времени они живут, во-первых. Ош хӀокху дуьненан, хӀокху заманца бу, ну, коьрта сознание, ментальность ещё где-то в этом средневековье ду. ХӀара зама кхинарг ю, юха тӀаккха вай нохчий, вай Ӏаш долу зама, это времена средневековых крестовых походов, дӀа ма йойла. Яц и хенаш, это тогда было, дин кхайкхо хенаш, дӀайойла, тахана дин кхайкхо оьцу хӀокху дуьнен тӀехь хӀумма дац. ХӀара дуьнен тӀехь маьрша ду, хочешь молись, хочешь не молись. Иштта дӀадаьлла и. Любойна и стаг суна тахана и нохчий юкъахь, Закаев хуьлар и, Джамбулатов хуьлар и, и сан да хуьлар и, вахи, вайн дерг бусулба ма ду, вайн дин а дӀаолуш дӀа, сразу стагана тӀехь гӀашпанан крест хӀоттадо, хӀунда аьлча он не политически подкованный человек. И мел чӀогӀа политика баьӀшара юкъахь болх беш, кхинарг деш, профессиональный валахь дуй, но он, если он начинает в политике говорить о религии, всё, ставим на нём крест. Не соображает, не понимает, о чём он говорит. И нах а вайн юкъахь, вайн юкъахь нах барт балур бац шуна. И пафосный, и банальный, и словаш чу дуьйцур ду вай, вайн барт беза, вайн низам беза, но цара лелош долу хӀума дуй, цуьнга ладоьгӀча, и цуьнга сурт тӀехь тидам бича, вайн юкъахь барт бан, вайн нохчийн къам дӀахӀотта, цхьа буйх санна дӀахӀотта, дӀахӀотто лелош хӀума дац, цара цхьа хӀума дац лелош дерг. И нах суна муха хетий, ас масал далор ду шуна, хила история примераш ма яй вай, сравнение йичхьана, всё подлежит к сравнению боху санна хӀума ду и. Хьалха яра и заманаш, когда были князья, бояре, и шайн юкъахь, и князьяш, бояраш, и цариш шайн юкъахь барт ца хуьлура, уьш мел чӀогӀа родственник связь йолуш барт хуьлуш нах бацара, уьш и элита ала и царна дуй. Цундела и къаьмнаш дуй, царна бухахь долу къаьмнаш даим къахьоьгуш Ӏазапатахь дара. Тахана хӀара тахана вайн юкъаваьлла хӀара кхо-виъ стаг ву и дин хьийзош верг. Цхьа хӀума ду, цхьа массара дуьйцуш дерг. Церан барт хӀунда ца, суна-м ца, хӀокхара а бусалба дин дуьйцу, вукху тобано бусалба дин дуьйцу, но гӀовгӀаш цхьа мостагӀий санна бу уьш Ӏотта а белла. Хьажийша, бусалба дин доьшуш нах бу шуна, цӀена хила безаш нах бу шуна, дагци, ешан ойланашци цӀена хила безаш болу нах, ну, лелош дерг дерг, вай хӀара нохчийн къам хӀокху дуьнен тӀехь цхьа циганаш санна, хӀокху дуьнен дӀаса а кхийсина ду иза. И ду и дерг, дин, государство, цхьаьна догӀуш хӀумаш дац, дин, сан дин, ас лелош долу дин дитуьйш ахь, цхьанний бала ма кхачийша, Лизакави бала ма кхача, ас чохь ламаз дац, ца да, массо а вай бусалба ду а ма боху, вай пачхьалкх мега бусалба долуш, юкъахь нах болуш, бусалба нах болуш, Ӏийр йолу пачхьалкх ма яц вай ешшаг. Вайн хьешаш богӀур бу, вай чу инвесторш богӀур бу, уьш вай чохь Ӏан беза, иза нахаца хӀун дийр ду вай, вай дерг бусалба хилча, вай дерг бусалба ма ца хуьлу. Хьажийша, уьцу хӀуманна ойла ца йо уьцу иза нах. Уьццул недальновидный нах бу уьш, доккха хӀума дац цхьа. Бехк ма билла ша, иза нахана дог этан. Тезин, тезин, баркалла, дика эли. Цхьа баккхийчара алар, иштта хьайгай кӀант яа олий, да. Иштта, Дала аьтто бойла, и хӀумаш бусулба динний, и цхьа мела антитеррорин эца хӀумаш тӀехь дика хаьа, и всё равно дац, иштта ответ ца нисло суна эца хӀуманна тӀехь дац. Иштта, может, Абу Теслана антитеррорина хуур дара аьлла хета суна иза. ТӀаккха оцунна лахьара аша, иза культураш ю разный, дац, разный динаш ду, разный тайпанаш ду, разный агӀонаш ю. Вот именно эс нохчийн культури царний, вай Ӏадаташ царний, дац, хӀунда яц вайгахь и власть? Почему? Или старый развитый ду вай, или изначально развитый нах ду вай, потому что у нас нету этой власти. Да, изначально хуьлуш ду иза, я, конечно, и хуьлуш ду иза. И Абу Теслан антитеррорин хуур дацара те цу хӀуманна жоп дала? Баркалла. Вахархо, доцца жоп лур дара, и дийцинера вай, ду йоӀана власть, хилла йоӀана, постоянно лелла йоӀана, хӀинца лелаш йоӀана, мел ялахь, Америкера системи один в один йохуш йоӀана цуьнца, цуьнца аналоги йичхьана, дийца йиш йолуш ду-кх. ТӀаккха, будь добр, s'il vous plaît, короче, дац, вай Ӏадаташ царний власть мичахь ю, и где она, или семейный институтехь ю вай иза, внешний институтехь ю вай иза, я внутренний институтехь ю вай, мичахь ю вай власть, где она присутствует, вай Ӏадаташ царний, где она? Чуьра дуьйна адам ша дуьнен чу даьлча дуьйна хӀарана шен-шен бакъонаш ю, шен-шен возрасте хьаьжжина хӀумаш ду. Чуьра дуьйна ара хӀара доьзал коьртаниг хуьлу, цуьнан коьртехь цуьнан кхин хуьлу, тайпана хьалхарниг хуьлу, тайпана хьалхарнаш вовшахкхетчи тукхам хуьлу, тукхам вовшахтоьхчи къам хуьлу. Вот это все этапы. От начала до конца, дуьнен чу ваьллачул а, и йоккхуш йолу хан, и дуьнен чу дӀавахар, дӀахьажавар, и шадерг от и до, цхьа хӀума тӀеда оьшуш доцуша, нохчий хилла а ду, да а ду, лело йиш йолуш ду, цо цхьа дин дуьхьал дац, и цхьанна хӀуманна дац, тӀевеаниг тӀелаца, международный отношенияш шайга хилла йоӀана, йолуш йоӀана уьш. Цхьа хӀума цига, Всё равно ца кхета хьуна, цу ма хьажа, элементарно, я понимаю такие вещи, которые я видел, дац, вай Ӏадаташ царний долу хӀумаш царний, я как видел это всё, дац, да, сайн дийцинарг а хаьа суна, кхидерг а хаьа суна. Вай хӀу, берегара маршалла йоккхуш лелла вай, я йиши-вашигара маршалла йоккхуш лелла вай, я шиша мехчий маршалла тӀегӀерташ лелла вай, я хӀу лулахошна керта гӀерташ лелла вай. Тера ца лелла, лелаш ма вац цхьа а. ХӀарана шен-шен понятеш ю, кхин ду. Конкретика юьйцу, конкретно вай. Вай цхьа Ӏодиллина, язйина, цхьа расписать дина вай демократический строй вай яц, потому что вай 200-300 лет назад исламизация ма хиллий, вай, короче, система дӀаяьлла, от неё ничего не осталось. От той системы мехкал болуш, цхьа какой-то правилаш йолуш хилла, её нету, она исчезла после окончательно шамилевский имамат царна дӀаяьлла и полностью. То есть, поэтому мы не можем её сейчас наследовать. Но вай демократический пачхьалкх построить яй, и кхолли, и дӀакхехьи, вай йолуш ю, бух бу вай. И бух называется маршо и хӀора сага кхечун цхьабосса ву, то есть равенство людей ю вай. Иза демократия бух буй, уггар оьшург цунна, когда люди равны. Потому что по исламу люди не равны. Вас Бог создал неравными, бохуш, халифи, малифи бохуш. Неравенство ю цигахь. Цигахь демократия ца кхоллало на этой почве. Но вай и бух болуш бу. ХӀора саг шаьш равен другому. То есть вайн оьшуш яц кхин бух цхьанхьа бала а бе, цхьанхьа религия юкъера бух хьатакхабай, ца такхабай, вай и болуш бу, вай использовать бинчохь вахар хӀума ма бахара, если мы будем его использовать. Мы пока его не используем. Просто и ду цигахь. На этой почве в Конституции, где тоже это отражено именно, что мы равны. Он дальше, дуьне рано или поздно к этому тоже пришёл. Там, через рабство хилла, потом феодализм хилла, капитализм хилла, дикий там, 19 век. Но всё равно хӀокху тӀе деана, что люди все равны. Вай и бух болуш, просто мы этот бух не используем, мы не пытаемся его использовать для построения государства, мы пытаемся, мы, в кавычках, использовать хьол цхьа 7 веке, 8 хилла цхьа дикие системы, где не равны, халиф шен цхьа мо гарем молуш, шен луъург йиш а йолуш, шен луъ волу, короче, судья дӀа а хӀоттош волу, шен луъург деш волу. И система хьатекхош бу вай упорно, короче, хӀара вай Даллас бохург ду вай бохуш, Даллас иштта система тӀекхоьллина ю, тӀе тесна ю вайн бохуш, вай хьатекхош бу. А вай система вай дӀатоттуш, вернее, вай от него биссина орамаш бу только. Вот ислам оставил от него только орам. Но и орам вайн тоьаш бу, потому что и бух бу, от него может дерево вырастить, короче. Демократических новых, короче, это чин. Но нийса дуьй, вахархо, что у нас нету расписано. Её и не может быть, потому что под корень дӀахьаькхна вай оцу. Имамат яц, цо исламизация еш. Вот остатки бу, всё это не нужно вам, аьлла, короче, шу хӀинца имам бу Шамил бохуш, короче, ту кеста дӀакхийтар ду шу халифат, халифат чу йогӀур ю бохуш, иштта полностью вай дӀахьаькхна бу вай и бух. Но орамаш есть всё-таки, они в наших обычаях, Ахьмад ма бахар, короче, они есть. То есть дерево может из этого вырасти, вай и упорно и хьа ца текхича, и на Востоке хилла и диктатураш, типа хӀара цхьа божественное правление ю, ислам ду бохуш, короче. Вахархо, ахь далийра пример, Ал-Утесас аьллачун циггум тӀе а тухуш, подтверждение еш, доцца эр дара. До гурахь докъар чу дерзош, мел, хьан, маццал, заранее в расчёт, подсчёт еш бохуш. Хаза дийцари, примерно боху ас, социальный, культурный, судебный система, и шайиг системаш я ма ю, йолуш ма ю, хӀинца бух болуш бу, карош бу, буьйцуш бу, цигахь галдаьлла гу ду, схьагарехьа, арабский письменность эцчул тӀаьхьа под халифат кечдечу хенахь Шамилс дуй, письменность мы потеряли. Письменность яр бахьана, и бюрократический дуй система, как бы, шен хен чохь, как раз эц хан чохь внедрить йина йолу ю и система, бюрократия олуш йолу система. И система вай внедрить ца яла, Шамиль вавен ги ихкан. Ну, в общем, там другая история. В принципе, цхьа гена вала ца оьшу метта американский система эцахь, штат ю хьуна, тукхам хуьлу хьуна, эцу тукхам юкъахь тайпанаш ду хьуна, там, испанцаш бу, итальянцаш бу, шай-шай общинаш ю, то есть и так далее. То есть совет старейшин, церан конгресс ю хьуна, хӀун диниг ю, мин диниг. То есть ничего нового они тоже не придумали. Это чим цу тӀехь ойла йичи, вай тӀе кхиа ца. А вот баьхка ма белахь, и ма ду вай боху, вай хӀара хан тӀеялла, со 2000 коммунизм йолуш а, всю историю вай и адамал ю, и цивилизованность бохуш, адамал боху ду. ХӀара дерриг дуьне гонаха вовшийн охьуш, дууш, вай шайн бераш Ӏаш, боьхалш юкъа Ӏаш, вай инзаре хьакхарчаш санна Ӏаш, хӀара дуьне лаьтташ долуш, доьдуш долуш а, вай и цивилизованность йолуш Ӏийна вай, и гӀиллакхаш долуш, высокоцивилизованный, высокоморальный, цхьа Къуръан, цхьа бусалба дин, цхьа хӀума ца деъча вай хила Ӏадаташ ду. И Ӏадаташ долуш вай Ӏаш хьадаьхкина вай, хӀара дуьне как раз оцу тӀекхочуш и переходный, и 21 век, и переходный момента, хӀара дуьне шолгӀа тӀом дӀа а баьхна, СССР йогӀийна, всё, шаверга мирно Ӏийр ву вай аьллачу моментехь, юне и переворотехь вай дӀа а даьхна, полностью юхадерзина, хьуьлла цхьана чулаьстина, вайх тахана вообще цхьа адамаш доцуш санна, цхьа агӀонаш йина вайх. Массо меттехь чеченец сделал это, чеченец вот это сказал, чеченец это сделал, массо полностью упасть дайтина вай репутация яц. И дина, а хӀорша оцу адамале а баьхкина, шайн нормально и конгресс, и хӀора а м нахала долу хӀума, и хьа а эцна, оцу тӀехь а кхаьчна, и дӀа а хӀоттийна лаьтташ ду. А вай оцу хӀуманна дуьхьал даьхна тахана, представить, полностью. Вай хӀума ма ду и, цаьргахь дерг уьш тӀекхаьчнарг. Вай конгресс ю, вай демократи ю, вай шадерг вай хилла долу хӀума ду. Вай хӀинца тахана цунна мостагӀий гӀиттина-кх. И ду вай боху. Аша дуьйцуш дерг ца кхийтира со, и бакъдолуш, тӀаьхьа ца кхийра, чуьра ара кхуьйсу сих-сих. ХӀунда кхуьйсу ца а суна. Ну, ца а вон, нисло иза. И действительно дац, и власть бохуш долу хӀума дац, и хилла а дац, и раб, да, ну, тахана власть муха, да, политический агӀо ву-кх, агӀо дац, и Теслин вообще дика хуур дара аьлла хета суна. Может, цо аьлла а хир ду, и суна ца хеза иза. И мел йолу агӀо хьаьжча а дац, и власть бохуш долу, и рабство, кхидерг, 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 англичанаш берг, кхидерг, чӀогӀа шадерг, массаьргахь и власть бохуш долу хӀуманна тӀебаккха гӀерташ а дац, лелийна ду церан иза. А и церан массаьрга лелийна долу хӀума дац вайгахь. И тахана цара юьйцуш йолу и демократи яц, безвластие, эр ду-кх и цунах дац. Цхьа а власть йоцуш демократи. Натуральный йолу демократи веками хилла ма ю вай. Когда они были быдло, когда они колхозниками были, мы цивилизованно знали эти вещи. У нас не было никакой власти, у нас не было ни рабства, ни этого, ни этого. Мы всех уважали, мы всем уважение предлагали и показывали, что мы самые есть демократические, без власти, без какой-то демократические люди. Мы со всеми дружим, уважаем, бохуш, лелла ма дай вай, суманка, дац. И тахана и конкретно подчеркнуть деш хилча дац, и вай хӀинца там политически арабевллаш бац, царна Ӏуьйра со вай вообще поражаюсь. Хьан уццул деш а бу уьш, дац, институтехь бу, политики юкъехь хилла бу. И нету ничего такого. Хьан дӀагайта фундамент яц царна. Вай мраморный йолуш фундамент яц вай царна дӀагайта, конституци ю вай, шадерг ду вай, дац, всё у нас есть. Без власти и вайгахь бай хилла а яц. Доказать дан йиш йолуш ма ду вай, дуй вай, учёныйнаш бу вай, развитый нах бу вай, и молодёжь вай хьалакхуьуш дац, они могут доказать. Они и по-французски, английски, по другим дац, цара дийр ма ду и доказать, дац, ну, факт ма ю тахана, дац, от этого никуда не денешься. Там не надо придумывать басни, не надо там анекдоты, не надо там всякие, дац, динни, ца динни, там придумывать не надо. Есть это всё. Баркалла шуна. Вахархо, цхьа жимма и тӀаьхьакхуьуш гӀерташ долу хӀуманна со кхета, но использовать деш йолу термин ю, и слово «власть» бохург, иза гӀазкхийн дош ду, там из термини совсем другое понимание ю. Цундела хьо и цу хӀуманна до конца и цунна некъ ца карабо хьуна цхьа хӀума. И власть бохург, хӀинца хӀокху демократических странах и в мире власть боху хӀума и дош юкъахь, в обиходе языка и власть боху дош дуьйцу термин, я яц шуна. ХӀокху демократический странашкахь куьйгалхо бохуш болу чиновникаш хуьлу уьш, премьер-министраш хуьлу уьш, ле президент хуьлу уьш, они не приходят к власти ради, цхьа дан узурпировать дина ду, ради какой-то диктатуры своих желаний, амбиций бохуш бац уьш. ХӀокхеран кхин термин ю, политический, муха эр дара, политические амбиции, политическая карьера юй, цунна дуьхьа боху уьш чиновничные должности куьйгалхо дан. Ца боху ради власти, это чисто русский, русский пропагандический дош ду и власть боху. Цундела от этого слова «власть», вахаро, избавиться ди, попробуй найти для себя другой термин, хьо тӀе цу хӀуманна тӀаьхьакхуьур ву хьуна. Кхетий ас боху? Ас хьалха хӀокху чохь алар, пока хӀара вай къам дуй, мы, цхьа радикальный хӀума хила мега, мы пока будем рассуждать и мыслить в поле русского языка, используя русские слова и русские терминологию, вай хӀуманашна тӀаьхьакхуьур дац шуна, цундела избавляйтесь от русского языка. Именно Европа Ӏаш болу нохчий буй, шу чохь хуьлар, шу арахь хуьлар, шу мыслить, мечтать, во сне русский дӀабаккха шен юкъа язык. Пока вы от этого языка не избавитесь, Вы всегда будете оставаться в поле действия русской пропаганды и русских хотелок. Цундела биттира гӀазкхийн мотт Ӏад. Аса а буьйцу шуьга гӀазкхийн мотт, хӀунда аьлча чохь дукха де кхечу бе, иза мотт кхечу долу де буьйцу аса, юха ца буьйцу, сайна беза а беза, валлахӀи, ца буьйцу. Со велира шуна, баркалла. Со вистхир вара, бехк ца биллахь. Нохчийн къам исторехь маьрша къам хилла ду, Делан къинхетамца цкъа шайна юкъахь лайш боцуш маьрша хилла бу, хӀунда аьлча тайпанаш, тукхамаш а хилла, тӀаккха шайна юкъа деана хӀума къаста а деш, хьадеана ду вай къам. ТӀаккха хӀинццалц и хьадеана. А важа долу къаьмнаш уже доьзаллехь, шайн уже ша верг шена а ваьлла, вовшийн гергарлонаш хедина положение ю. ТӀаккха маца аьлла ду-кх цхьана меттехь, нахаца лелаш йолу зудчунна ша болу зударий нахаца лелаш хила лаьа аьлла. Шайх тара вай дӀанисбан лууш, хӀара вайна тӀехь онда болх бу беш, любой гӀазкхий, оцеран передовой мыслительш эр ду-кх вай. Лев Толстой, Лермонтов, Пушкин, кхидӀа берш, хӀара Францера, Дюма, туда-сюда, уьш ша берш хӀокху Кавказе кхаьчча, цецбийла вайх яздина ду-кх цара. Вайх цецбуьйлуш ша долу къаьмнаш, вай гӀиллакхех, гӀуллакхах, вай ма-аллара, власть йоцуш, тюрьма йоцуш, цхьа проблема йоцуш, гӀиллакх-гӀуллакх, оьздангалла йолуш, яхь-юьхь йолуш, куцаш долуш, хьадеана ма ду вай къам. ХӀара хӀокху тӀаьхьара хан чохь дӀасадекъа-кх вай. Мацах да волчу хенахь доьзал тӀехь массеран цхьана дене хуьлу, йо, да дӀаваьлча, массеран шен дене йолуш, иштта дӀадаха-кх хӀара. Юхадаккха деза-кх вай, хӀумаш дӀатаса деза вай, Дала мукъалахь. Вай, мила, Юнус, вай юхадохур ду и цуманна, и вай хьалха хиллаш ду, вай. ЦӀе Ӏалавди, бехк била Ӏалавди. Вай хилла олу вай, вай деш хилла, хилла вай деш, вай деш, лайш. Долчуьнга тахана ду иза, и вай лардан дезаш хӀума ду-кх иза, лардан дезаш. Ду, и вай лар маца дийр дуй? Ӏалавди, вай маца лардийр дуй, вай лардан маца ницкъ кхочур бу? ХӀинца ас аьлча, со юха тӀаккха цхьацца болчу вай нохча бусулба динчу араваьлла вуй олу хӀума олу соьга. Вац, вай и лардийр ду, вай дешша, вай нохчийн гӀиллакхаш, вай нохчийн Ӏадаташ, вай нохчийн хӀума дуй, вай нохчийн национальность тӀехь хилла дера. Вайн юкъахь и дин мел ду, вайн юкъахь дӀадуьйцуш дерг схьадуьйцуш, вай бусулба ма ду олуш хӀума хуьлуш, маьӀна деш хӀумаш дуьйций, вай и бусулба дин, вай бусулба ма ду олуш меттехь, и стага вай нохчийн хӀуманна юккъе точка хӀоттош бу шуна. Вай нохча, вайн юкъахь нохчийн хӀуманна дӀадоккху иза наха. Цундела боху ас, вай бусулба дуьйна, вайн массарна а хаьа, и вайн суна дийнахь 100 со бусулба бу ца аьлчий суна, и суна дицлуш ма дац. Ну, суна коьртаниг сан нохчийн хӀума ду юха тӀаккха, суна сайн нохчи хила хала, сайн нохчи дайшца хьадел, суна хьаделла ду гӀиллакхаш, хаза хӀума дуй, и хӀинца дӀалеладан лаьа. Цундела вай нохчийн хӀума ца леладой тахана, вай тахана бусулба дин дӀа а теттина, вай бусулба, хӀора стага ша бусулба ву бохучу ши, и бусулба дин ши чохь леладеш, суна мел кӀел ца Ӏуьтту ша бусулба ву бохуш. И хилчи а ца хилчи а сан цуьнан кӀезиг бала бу, суна и бусулба хилчи а ца хилчи а дуй, суна башхо ма яц, суна дийш дерг дуьххьара сайн юххе хӀотта, сайн накъосталла ван, цунах нохчий веза суна дуьххьара. И бусулба хилар ца веза, кхетий хьо, Ӏалавди? И ду вай галдаьлларг. Вай тахана миччахь метта вай долуш, интервью луш, кхечахь вай дуьххьара олуш, сабар де. Сабар де, вай дуьххьара олуш дерг, со нохчи ву, со нохчи ву ца олий, дӀа ладогӀа и Закаев, вукхара олуш дерг, массаьрга олуш дерг, мусульмане, мусульмане. Нохчи хьехош бац иза наха. Нохчи хӀумаш хьехош дац иза наха юха тӀаккха. Цундела иштта воспринимать деш ду вай, ни туда, ни сюда ду вай дуьнен тӀехь. Мы не, вай мусульманаш дац, вай нохчи дац, цундела любой чу, любой политик, любой политик любого государства шайн мала вай хьийза а до, бех а до, хӀу а олу вай. Цхьа оьгӀаздаьккхина вай къам хӀо дуьнен тӀехь иза наха. И ду и галдаьлларг. И вай оьгӀаздала, вай хӀумма а ца йина оцу наха, вай къомана хӀумма а йоцу мина, вай цхьа цыганчалла униженный, цыган дуьхьал олуш хӀумма а дац шуна, нийса хеталуш. Но амма оцу нахал унизить дина, любой, кто захочет, об нас вытирает ноги. Папа Римский хуьлийла, кхиниг хуьлийла, последние сволочи в этого мира. И а дац, пока мы не вернёмся к истокам нашего, нохчийн хӀуманна и ца долий, вай иштта дӀаса а кхоьруш дуй, цхьа хӀумаш йоцу, хӀумаш санна лело ду оха дуьнен тӀехь. И ду, и деггал даьлларг. Вай деш хилла, вай деш хилла къонахой, вай дац хӀокху тахана дуьнен тӀе даьхча, вай къонахой дац, Аллаху Даьла, бехк ма билла суна, массара вежарий. Вайга дӀадаьлла и хӀумаш, вай къонахой далахь, вай нохчий далахь, вай иштта ловзур дац тахана, хӀокху дуьнен тӀехь долу хьал. Вайна ду и эхь. Бехк ма билла шуьца алар. Сабихь, цӀа олуьйту хьуна, а, эл, цхьа хӀуманна хьо тӀе вала воллуш со. Бусалба а волуш, нохчи ву бохуш долу хӀума дуй, и ду хьуна вайна бале даьлларг тахана. Хьо цхьана аренца бусалба ву боху, бусалба мукъане а велира и цуьнан политик. Со валлал, со валлал, собар де, тӀаккха вистхир ву. Бусалба а волуш, нохчи ву со бахар ду вайн бале даьлларг. Хьо цхьана аренца нисвелча, хьайна цхьа нохчех адам тарделча, тӀе а воьдий, хьо бусалба вуй ма ца олий ахь. Хьо вайнех ву я нохчи ву хьо ма олий вай. Цундела первый вай мел чӀогӀа вай бусалба дин дийцахь, даг чохь вай нохчалла ду первый местехь лаьтташ. И бусалба бохуш дерг, и дукхахь дерг моттарш ду вай лелош, показухаш ю. Ша-ша чӀогӀа бусалба ву аьлла гайта гӀерташ. Цундела бусалба дин дац вай тахана дийца дезаш дерг, сан бала бац тевзина а дайна. Хьо бусалба валахь, хьо мила валахь, и хьан хьайн Даллий хьуна юкъахь, шу шина юкъахь ду иза. Хьо милахчу къомах ву? Нохчи ву. Всё. Остальное меня не касается, дона. Ассаламу алейкум. Нохчи аьлча, нохчи суна гинчу хьагуш дина хьолехьа, нохчи теннах а ваьлла, нохчи сийна ца доьхкина цо цкъа. ТӀаккха фактически хьо мила ву аьлча, цхьа кӀоргара аьлча-м, цхьа шен кӀорге йолуш хӀума а ма дуй иза. Хьо мила ву аьлча, Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьенах ву со, Нухь-пайхамар гарнах ву со, ИбрахӀим-пайхамар динехь ву со, Мухьаммад-пайхамар умматах ву со, нохчи ву со ала йиш йолуш ду вай. Ну, и алар цхьа а западло долуш хӀума дац. Ну, нохчий ас баккха юха къаьмнаш юкъахь дуьнен тӀехь историяхь шайна юкъахь рабовладельческий строй ца хилла къам ду, а тахана вай лайш хилла, хӀунда аьлча соьманна, кхечунна, гайна, кхечунна, вукхунна доьхна вай. АллахӀ лартӀала дойла вай. Ас со къонах ву бохург дац. О, Алавди, а гой хьуна юха а тӀедетта а и хӀума. Со бусалба волуш, пайхамарийн умматах волуш, нохчи ву со а аьлчи, хьоьга тӀаккха цо автоматом продолжение. Ас, мичахь баха собар де, собар де, хьан манхӀаж хӀун ю, эр ду цо хьоьга. Милох течение ю ахь лелош ерг, эр ду хьоьга цо. И ахь алийта бахьана ду цунна доккхуш дерг, бусалба волуш, пайхамарийн умматах волуш. Уьш ца дуьйцуш, со нохчи ву аьлча ваьлла ву. Хьан бусалба хилар цунна интересно дац цунна. Я суна дац, я хьуна дац со бусалба хилар. Нохчи ву и всё. Остальное это твоё личное. Вай ваьш даха до и, со хӀара важа ву. Пример ялор ю хьуна. Вай нохчи хилар вайна выгодно ду хьуна, бусалба ду бохучул а. Например, бусалба хилча хьалоцур ву вирдехь волу стаггий, ахлу сунна волу стаггий, Ӏабаши хӀун дин течение тӀехь волу кхо стаг. Оцу кхаа стеган никогда барт хир бац хьуна, никогда цхьана хӀуманна тӀехь лаьттар бац хьуна и нах. А и хӀума хӀора а шегахь а дитина, и вовшийн къа дан а ца деш, и шегахь а дитина. Со а нохчи ву, хьо а нохчи ву, хьо а нохчи ву аьлла, къамел дой цара, церан барт хир бу хьуна, уьш цхьаъ хир бу хьуна. Кхетий хьо? Со бусалба волуш, бохуш, дӀадолуш долу къамело дина ду хӀара шадерг вайна. ТӀаккха уже продолжение дӀайоьду цуьнан. Вистхилийталаш, баркалла шуна. Алаудина, Байсангурс, и дуьйцу, и цхьа слабый хӀума ду сан эцу хӀуманна тӀехь, и нохчийн хӀуманна тӀехь. Слабость ю сан. Муха эр ду, муха дуьйцур ду шуьга аьлча, дац, и бусулба дин дуй, и баккъал долу, и бусулба дин дац, и лелош болу, эцу нахана хьалха санна, чу а хиъна, эцу нахана юккъехь дац, борша а долуш, хаза а долуш дац. Один из самых древних Къуръан ду вай кертахь. Даже дади юьртахь хилла Къуръан ду вай, вай дешна нах хилла. 72-й годехь со ву-кх, хьуьжаре лелла ву-кх, лулара молла волчу дац. Цхьа а маьждиг диллина дацара, цига вахийта йиш а яцара дац, уццул чӀогӀа дезара и бусулба дин дац. Уццул ларам болуш дара иза дац. Сутками дешара баккхийчаьрга Къуръан дац иза. Сутками доьшу, царна наб кхеташ дац, царна хьалхара Къуръан дӀа а къовлий, дӀадиллара аса и. Къуръан дац, отдельно дац, уццул чӀогӀа дешара цара. Ас гуттар а хаттара баккхийчаьрга: хӀара гуттар а хӀунда доьшу аша хӀара Къуръан олий дац? Годами доьшуш ма ду цара, годами. Юха-юха хӀунда доьшуш ду? ХӀора дийнахь цу тӀехь хӀума хийцало, алара цара. И Къуръан деза ду иза, лара а ду вай иза. Но хӀара тахана хьагойтуш долу хӀара бусулба дин дац, хӀара вайца догӀуш дац, вай нохчийн хӀуманна тӀехь дац, и бусулба дин деза а хеташ. И нах буй, ас шуьга хӀинца бийцина болу нах буй, церан куз тӀехь дӀаоьллина дац, шаьлта а хилар церан, тур а хилар церан, топ а хилар церан. Дин дуьйцуш хилча, церан цхьа а топ хӀума а хир яцара, цара ара а девлла дац, шаьвиг дӀахьокхур вара цара, шайн динан хӀума ца алий. Уццул чӀогӀа болуш дац, тешам болуш дац, шайн хӀума лардеш бара уьш. Вай, дӀо, чӀог хьовзош буй, хӀара хьовзош буй, хӀунех дина вирдехь буй, дӀогара буй, доцуш а дац, мел долу хӀума не имеет значения тахана, вай тӀе хӀума Ӏоттаделча дац, тайпана кхидерг, серьёзный хӀума Ӏоттаделча дац, Ӏадаташ царна решать деш ма ду вай, вай нохчий ма ду. Вай хила дезаш ма ду вай нохчий, дац. Вайна муха дезар дац хаза дин? Дезар ду дера, вай демократаш ма ду вай, вай кхоьллина ма ю и демократи. Дехьа болчаьрга, сехьа болчаьрга гайтина ма ю вай. Ваьш лар бой, и дин гайтина ма ду, вай ма гайтина и дин массарна, Ӏаьрбошна а гайтина, вукхерна а гайтина, любочун гайтина вай и дин дуй вайгахь дац, борша а долуш, хаза а долуш дац, лайш хила лелла дац вай, никогда в жизни. Вай эцу Аллахь, хӀинца Аллахь олу, хаза дуй, дика дуй дош. Вай бераш а тахана дуй бу-кх, Делах лаьцна дац, и Дела вай хилла а ву, хир волуш а ву. ТӀаккха и вайн Дела мага а веш дац, и вай Делица царна ша долу хӀума ду вай, Делица лаьцна ду вай, и ша долу хӀума дац. Далла маршалла дойла, Далла декъала войла. Кхидерг хилийта Делаца ду вай, ша долу хӀума а дац, вай и признать а дина а дац, и важа долу хӀумаш Ӏада а дитина а дац. Цхьа адамаш а хилла, хӀинца тахана вайна делли хӀара, баккхийчаьрга шуьга боху шуна. Вайна делли хӀара тахана дац, вайна гайти, хазалла гайти, боршалла гайти вайна, деналла гайти вайна, вай лай хила ца дезий гайти вайна, шадерг вай дайша. А вай хӀун гойтур ду хьан? А вай хӀун гайта гӀерташ ду хьан? А? Иншаллах олу вай, Дала мукъалахь дац иза? Дац и? Ша дерриг нохчийн маттахь, любой хӀума перевод еш, ламаз дерг, кхидерг нохчийн маттахь дан йиш йолуш, ша дерг хилла а ду-кх вай. Вай эцу кепара хила ца деза вай. Цхьа мелла а развитый хила деза вай иза. И динаш, и хӀумаш дийца оьшуш дац вай. Тахана вайна тӀеӀоттаделла долу хӀуме хьовса а хьаьвсина дац, хӀара демократи юьйцуш дохкуш ма дай вай, чӀогӀа еза а еза вайна хӀара, вешан конституци ю вай, эцу хӀуманна тӀаьхьа а девлла вай, кегий нахана хаа а хоуьйтуш. Делла, аша, хӀара ду шуна вай, цӀена ду шуна вай хӀара. Эцу немцошна, американцашна, вукхарна дӀагайта, вешан, вара, дас лелийна долу хӀума борш доцуш доций, и борш хилий, и хаза хилий, тахана вайш могуьйтур доций, хьаста антитеррор элира дац Асланина, вай къамел дац, хӀокху дуьненна хаийта деза вешан, Нийса нах дуй, вешан боьрша нах дуй, Асланина шен агӀо хир юй, цунна и могуьйтур доций, вешна юкъехь товш доций, нахана юкъехь товш доций, цуьнан деналла хадош дац вай. Нийса доцург гайта дезаш ду вай. ХӀара нийса дац аьлла. Ну, цуьнгара деналла даккха гӀерташ, я цуьнгара нохчаллий хӀума даккхаш дац вай. Ну, факт, ваьш нийсо езий, вешан нийсо лело хууш дуй, и эцу хӀуманна тӀехь чекхдовла хууш дуй, хаийта дезаш ду-кх вай. Дукха ма дийци ас. Баркалла шу, Дела реза хуьлийла шу. Вистхилла хьо, вистхилла, ахчор, Дела реза массарна хуьлда. Ассаламу алейкум, Бусти Кел. Хезаш вай? Алейкум ассалам, дика хезаш ву. В плане истории 2 минут уделить, если уделите, чуть-чуть, вот касаемо власти, я раз. Власть, власть аьлла, вай дац аьлла ду, вай власть хилла, парламент, мехкан, мехкда, парламенту хорош хилла, это было, если я буду говорить на русском, потому что это сливается всё равно потом прослушиванию. Мехкда воккхаш хилла, последний мехкда, Тайми Биболт, он разговаривал с Паскевичем на равных. Пограничникаш хилла вай, сигнальный башняш хилла вай. Это целое государство было. От Каспия до Азова, когда говорят от моря до моря. Демократия, военная демократия, демократия. Военная демократия начиналась в тот момент, когда были попытки извне нападения. То есть не запускали никого чужого. Договора были с соседями, не на бумаге. Одного слова, то есть дошли, всё, слово держали. Закон, свод правил, адат, жили по адатам. Это есть наши законы, это и есть наша конституция. Так что вай государство хилла, вай власть хилла. Мелкие конфликты мехкал не создавался, если там тайпан юкъе хилла, если где-то два рода какой-то конфликт возникал, третий род был всегда переговорщики, дӀай-схьай. Они утрясали этот вопрос. Так что как-то так всё было. Тайми Биболт мехкалу харжа, его весь народ слушался. Это последний наш представитель общий. Всё своё. Аьле, аьлчунца цига хӀума добавить дийр дара ас. Кхин Иван Грозный ма бохуш йолу система йолуш, бина барташ болуш, от моря до моря, и аре хьаэцна, муьлш бу уьш. Ну, короче, типа маленькая такая держава, эр ду-кх вай. Бертахь туркаш дӀатеттина, перш ара а кхийсина, Ӏаш дехаш долчу хенахьа, Пётр Первый веанчу хенахьа, шамхалаш буй, курайши цӀийнах болу, тӀаьхьенах болу нах, представители ихней власти, Дагестане Ӏадбитина хилла уьш цу хенахь. Цара гӀункий агӀон тӀе а бахий, Пётр Первыйс кел дӀахьош барт а бай, нохчий дуьхьал тӀемаш беш, в итоге, короче, лаьллина, лаьллина, лаьмнашка хьала а теттина, вай цигахь иштта хала-бала хьегна иштта положение. Исторический такой момент есть такой. Историяхьа нохчий буьйцуш волу хан ю вай махара тахана а, дуьненан а, кхеташ болу наха яздеш йолу, тахана уже признавать деш ду-кх вай, Урарту тӀера дӀа схьа аьлла. Римский империя йолчу хенахь Гней Помпей веана-кх Нохчийчу, цуьнца тӀом бина нохчаша, кхидӀа болчаьрца бина, истори вай чӀогӀа ю. Вай Нухь-пайхамар цӀарах аьлла ма ду вай, тахана нохчийн мотт а прародитель всех языков аьлла, учёныш, не вайн учёныш, дуьненахь тахана нохчийн маттаца бен хӀума къасталуш яц, клинопись аьлла. Бух чӀогӀа бу вай до Адам-пайхамар тӀера дӀа охьа. Просто вай бух ларбан безаш бу. И хӀума лар ца дича, хуьлуш дац, цу тӀехь къахьега деза вай. АллахӀа аьтто бойла вай. Къахьега деза боху, дийца дац суна. И къахьега деза. И совнах хӀумаш дӀа а теттина, нохчи вуй ву. Дальше пошли. Всё, кхин цигахь доккха малац, это очень простое правило. Къаьмнаш дуьйцуш, нохчи ву со ала деза, нохчи ву ала, алхьамдулиллахӀ, нохчи ву со, хӀунда аьлча АллахӀа къаьмнаш а кхоьллина, вовшийн довзийта, къаьмнаш юкъахь со нохчи хиларх воккха ву со ала бакъо ю вай, хӀунда аьлча АллахӀа именно нохчи кхоьллина вай, нохчи къам ду хӀара аьлла, хӀокхуьнан территори ю аьлла, бакъо хӀокху дуьненан къаьмнаш юкъахь бакъо ю вай, тхан хӀара территори ю, тхо хӀара нохчи ду, тхо хӀокху тхайн низамца дехаш а ду, даьхна а ду, аса ма-аллара, ша долу къаьмнаш вайх хьега а хьоьгуш хӀинца. Ӏарбоша вайх шишан алар хӀун ду, аса шишан бохучун маьӀна примерный бохург ду. Масал эца, тоьллиг бохург ма ду, тоьлла къам ду, тоьлла стаг ву бохург, шишан бохург церан, цуьнан маьӀна примерный бохург ду. Къаьмнаш юкъахь пример хилла хьадаьхкина ду вай, тахана чӀогӀа царна доьхна хьийзаш хьалха даьлла кхара, дакъаза ма-даллалц. Вайш гӀиллакхаш тӀехь, гӀуллакх тӀехь, кӀеззигал тӀехь. И лардан деза хьал ду-кх. Алауди, последний раз хьожур вара со кхето, кхидӀа хьайн ора дон, хӀунда боху, ойла е езар вац боху. ХӀунда ду, хӀунда дуьйцуш ду хӀара оха. Хьо мила ву хаттар до, дой? Хьо мила ву? Обычно. Первый ответ, хьайна доьлху кхетчу, со нохчи ву. Эс дашо, тӀаьххьара йолу, тӀаьххьара, хьажал, хьажал, ладугӀал, ладугӀал. ТӀаьххьара йолу последние полторы, 2000, 3000 лет истории ша дерриге а гӀап аьлча, охьадуьллуш дерг цхьана дашо. Хьалелар массо а ма, ша дерриге цхьана дашо чулаьцна ду. Юха тӀаккха хьоьга хоттуш далахь, хьо, хӀун яд, хьо, следующий вопрос. Хьоьга хоттуш доцуш, оьшуш дац дийца баха, открывать хьай дог хьан ма делла боху. Вот смысл иза, хьайн сознание дӀа ма елла баха хьоьга лишний раз. Хоттуш доцуш. Зачем? ХӀунда дуьйцуш ду и? Суна, со мила ву хаьа, суна хьо мила ву хаьа, кхечун ша мила ву хаьа, хӀунда чӀагӀдеш ду и вай? Бусулба ву, тӀаккха нохчи ву бохуш. Амма ас жоп дала мегий хьуна оцу хӀуманна ахь дуьйцучунна? Иза хьо хьавеана, масала, Алауди, салам делла. Хьо хьавеана, масала, Чеченская демократическая партия хуьлу иза. И санна йолу ресурс тӀе хьо тӀе а ваьлла, кху чохь хьо вистхила волавелча, кху чу чувеанчунна цхьа инзар ма хета дац вай дуьйцург. Хьо до кхечанхьа цхьана Мувахьидши, Абдулвахьидши, оцу хуьлу иза. ИГИЛ юкъе а вахана цигахь, шайга юкъа уьш, в основном игиловский, шайга, короче, ресурс, каналаш. Хьо оцу тӀе а ваьлла, цигахь цхьа къамел дан волавелча, сразу ахь цхьа нохчийн хӀума хьахийча, цигахь, ну, дагестанцаш ма буй, нохчийн мотт Ӏама а бина нохчашна юкъахь. Опять-таки же, къомиг вай хӀума а ца бан, но цхьа, муха олу цунах, цхьа юкъахь дӀа а левчина, суьйле, аш суьйле дагестанцаш ма ала. Да, суьйле эр ду вай. Или же, ладно, грубо ца олу ас, кхечу диалектехь царах олуш. Ну, иштта оцу чу а хиъна, ахь цхьа нохчи аьлла, цхьа иштта хӀума хьахош, я сразу стражи бу цу чохь, стражи порядка. Цара сразу дӀавала, ахь динчуьра эр волу, туда-сюда, Абдумалик, такфир, дон, туда-сюда, олли, цец ма воккху и стаг. Ткъа цундела хӀара санна йолу ресурс чу ваьлча, стагана ша цкъа мича кхаьчча хаа ма деза. Иштта цунах доьзна ду моьтту цунах. Поэтому иштта сразу, короче, кху чу веанарг цхьа грубо оторвать ма ве. ХӀокху чохь шен луъург вистхила йиш йолуш ву, тӀаккха шен луъург дийца йиш йолуш ву. но цхьа красная черта оьшуш дац переходить дан, хӀунда аьлча нах дукхахберш ца кхета, хӀинца цунах зама, цхьа зама йогӀур ю кхеташ. Ну, сегодня мы ещё такое знание не достигли, дуй, кхета, дӀадуьйцуш дерг хӀун ду. Вай дуьйцуш дерг тахана, сайга хаьтташ ду шуна, шен-шен ойла хир ю цу хӀуманна. Тахана вопрос экономики ю. Вай даха а дахана, и тысяча раз и гӀазкхи ара а болу. Вай даха а дахана, цу Нохчийчоь а дахана, охьаховшахь, вай исламский государство ю, по Коране, сунне ю аьлла охьаховшахь, конечно, границы быстро вокруг закроют. ДӀакъовлур ю. ТӀаккха вайл оха нохчаш ял кхин, хӀун олу цунах, по экономически тиша йолу положение къаьмнаш ду вайн гондахь, шорта Ӏохку къаьмнаш. И Дагестанехь Ӏохкуш, Кавказехь Ӏохкуш, дуккха степашехь Ӏохкуш, вайл кхеза. И массо а къаьмнаша иштта охьакхиссина дисахьа, вайн бага хьажий, вай чохь базар лелий бай хьаоьхур бац. Цундела кхин а нищета тӀекхетар ю вайн, йо, дац и наха тӀехь. ТӀаккха атта дац, и бусалба дина, хьо дийца ваьлча, хьо и бусалба пачхьалкх кхуллуш хилча, хьо экономика муха лело волу? Ахьа хӀун придумать йийр ю? ХӀунда аьлча ахьа жима долуш бер дуьйна да, оцу Къуръан Ӏамадан охьа а ду ахьа, юха хӀуьжаре кхуьйлу ахьа, иштта туда-поехала, цуьнан и самый молодость, тухий-тухий, уже по 30 лет, уже деш стаг хьалакхиа ву ахьа, а дальше цхьа а кхин хӀума дан ца хаьа цуьнан. И без конца пороть дийр ду, и дин дуьйцуш, оцо и элар, юха со, оцо и элар бохуш. И без конца и дуьйцу. Собар деш, экономикин хӀунда ца юьйцу ахь? ХӀинца хьан дийцийша цхьаммо экономика йийцийша боху ас цаьрга. Экономикехь лаьцна ца хаьа хьуна. Ва и хуучара леладан деза кхин. ТӀаккха по Коран, сунне хуьлий экономика? Дала пайхамар, И чӀогӀа хаза затронуть дира ахь, дац? И вопрос, и цхьа муха эр ду хьуна, иштта цхьа юххера ду суна и, дац? Цундела иштта каждый раз иштта хьатӀаара со и цу хӀуманна тӀехь, дац? ХӀинца вай махкахь Ӏаш ду вай, не имеет царское время, другое время, не имеет значения. Экономически, дац, и со всех сторон развитый долуш, дац, вешан цӀено дан а хууш, вешан, хӀу иза, кузня а йолуш, вешан кхидерг а долуш, вешан хьаьжкӀа а, вешан ирзош, вешан дукханиш а долуш, дац, мел йолу агӀо развитый хилла ду-кх вай оцу хӀуманна тӀехь, дац. ХӀинца таханлерчу дийнахь, дац, я ещё в 99-м году, дац, кхаьрга вовшийн движенеш лелош, хенахь лаца лелош вара со. И тахана а, дац, нету у нас экономического такой, мы думаем, что это так. Нет, у нас нету вообще. Если мы начнём создавать эту экономику, настолько мы богато её создадим, да, уггар и самый сильный считать еш ю в данный момент Израиле агрокультура яц, церан и машиностроение ю, церан еш йолу, лелош йолу, дац, иза самый сильный развитый ю иза, дац. Иза вай цӀахь, дац, и экономика, дац, и просто яами царна, дац, 5 секунд поднять йийр яра вай, и настолько развитый хир дара вай оцу хӀуманна тӀехь, дац. ХӀинца тахана вай бераш ду-кх, любой компьютер йийр яра цара, телефонаш йийр яра цара. Вай хӀара муьш болуш, уьш, вуьш, дац, знамен, царна тӀаьхьакхуьур болуш бара, вай просто Ӏаддича, дац, тӀаккха эцу юххехь берш, ахь действительно, Ӏама бахара, Аслан, дац, эцу юххехь болчара вайгара, да, къибеттабала гӀертар бара уьш, ну, вай цара вешан хазалла гайташ, вешан паргӀато гайташ, дац, вешан, и хьаста антитеррор элира, дац, нийса элира цо, и чӀогӀа дика элира цо, и дац. И, короче, и дац, и вешан, и ю бохуш йолу, дац, и спец хӀунех динарг ю, и дӀахӀоттийчхьана, там нету вообще проблем у нас, дац. Ю бохуш йолу цхьа спец шайн кӀентий буй, гӀарчӀ яр хӀуманна тӀаьхьа а кхуьуш, дац, шайн компьютер хӀума а йолуш, дац, шайн современный техника йолуш, дац, Израильца разведкица связехь болуш, дехьа болчаьрца, американцашца, вукхаьрца дац, церан развитый болуш дац, вешан структура дӀахӀоттийна, нам не надо 21 век. Мы можем, да, настолько развиться в этом отношении, потенциал ю вай молодёжи, дац, чӀогӀа ю вайгахь, дац, вай развитый ду вай, дац, хӀуманна тӀехь хӀума тӀехкхий йиш йолуш дац. Иза таханлерчу дийнахь дац, докторский, мел йолу агӀо защитить йиш йолуш ву-кх со тахана, дац, яц а и образованиш яц а, ну, промышленности, агрикультуре, пищевой, дац, нету проблем, дац, ара а ваьлла, болх бан йиш йолуш ву-кх со, сотнями гектарами латтанаш лелийна, кхидерг дина, дац, а со санна мел дукха бу уьш, дехьа тӀа молодёжь хьалакхуьуш мел дукха ю. Нету у нас проблем, дац, вай правильный подход йичхьана, дац, вешан хӀума гӀарчӀ елла хьа а лаьцна, вай ваха хевшичхьана, дац, у нас вообще, до дехьа болчара хӀун бах те, вукхара хӀун бах те, хӀокхара демократию признать йо те, вукхара ца йо те. Да пошли они все, мы сами признаём себя. Никого мы никого не признаём, мы себя признаём, самое главное. И всё, мы сели, вай вешан гӀуллакх дийр ду, Дала мукъ лахь, дац, вай хьекъал кхочур ду эцу хӀуманна тӀехь. Вешан Ӏадаташ тӀехь, вешан Ӏадаташ тӀехь, вешан нохчийн адамаллий тӀехь, дац, эца Дала кхоьллина йолу в первую очередь, эца адамаллий тӀехь вай ара девлчхьана вовшийн ларам хир бу вай, вешан Ӏадаташ ду вай, демократи ю вай, политический, вуьшти, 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 массарна дӀагайта хӀума ду вай, бух а бу вай. Мраморный болуш бу вай бух. Ахь нийса подчеркнуть дирий, Аслан, баркалла. Дела реза хуьлда, вахархо. Дика. Вахар, амма да. ХӀун олу? А? Аьлла долу хӀума дац, цуьнан цхьа хӀума тӀе тоха соьга, и бер а дуьнен чу доллушехь, иштта хьожа а догӀуьйту, дешан оцу агӀо дӀа а воьду, иштта дешан саг ву ахь цунах элира-кх ахь. Дешан саг ца ву цунах, Аслан, лууш. Вай дешан сага, церквехьа монахаш буй, церковный монахаш буй, вай долчохь ма хилли византийский миссионераш, кхин христианство тӀеэцна нохчийн тайпанаш ду. И миссионераш буй, цара вай нохчаша дешан сага оцу храм чохь христианаш хилла и монахаш буй, церан кхин йолу и наукаш изучать деш, не только Библия. А бусалба динехьа не то что кхин йолу наукаш, даже и ша Къуръан а дац изучать деш. Ас эцу чу кхийсина сан канал чохь бохуш иштта сумасшедший нах санна Къуръан йо-йо зубрить деш. Кхетий? Цо 30 шо бара цо, 35 шо бара цо Меккехь дешан саг къовсалла валина. Къовсалуш иштта дин дуьйцуш, аят хӀума далуш, со иштта сайн аят дало ма вац, цу вайн со Къуръанах дешаш ду иза. Иштта ас аят далича дац соьга оцу накъосто. Делахь ас иштта 30, 35 боху цо шарахь дешан, иштта Меккехь. Со хӀинца Къуръанан тӀекхиъна вац. Ял, короче, хьалагӀаьттина дӀавора кхин адам со. Кхетий? Уьш дешан нах бац, уьш просто иштта цхьа арабский цхьа историш Ӏама, цара придумать дина, на самом деле, церан яа яц цхьа истори, цхьана меттехь всегда лайш хилла бу уьш, любой къоман тӀедеъча церан лайш сразу принимать дина бу цара, кочевникаш бу уьш первый, Мухьаммадца цара собрать бинчу хенахь, эца караванаш, хӀумашна шайн ахча хӀума вовшах кхетта, шайн кочевникаш хилар, и тера вовшийн тӀом беш яра, и византийский, и римский империя уже 200 лет, византийский, персидский империя уже 200 лет хилла, 300 лет хилла те, тӀом бу уже мощнейший, короче, уже опустошить дина, опустошить ца боху аса, и шайн истощиться дина йолу, и ши империя. Как раз в этот момент возникнуть дина, Ӏарбо империя шайн объединиться дина, и они могли эти города захватить просто. Никогда они сами ничего не построили. Никогда за 1400 лет арабы сами ничего не построили и сами не могут ничем руководить. Мусульмане в том числе. Всегда у мусульман управляют городами и всем придумывают, строят не мусульмане. Цундела и дешан нах дац, и цо дӀавойту, ас всегда ойла йо иштта Къуръан доьшуш хьан Ӏарбо маттахь иштта успокоить, хӀунда ватте цо бохуш. Та дуккха а йоцуш иштта сайн тӀехъяьлла эр ду ас цунна. Оцу Къуръан а Ӏарбо маттахь доьшуш хьан я йоьшуш хӀун ю ца хаьа хьуна? Чтоб думать, чтоб твои мозги работали, ты не знаешь, что ты читаешь. Представляете, вайн деш дерг хӀун ду? Нам подсунули, что за одну букву арабскую, которую мы прочитаем в Коране, нам запишется один мел, и делают из нас клонов тупых. Объясню, почему тупых. Потому что Къуръан доьшуш, цо хӀун боху хууш дац хьуна, цуьнан маьӀна хууш дац хьуна, и Ӏамош дац хьуна, и цхьа редко цхьа меккий вади цхьа арабский словарь Ӏа а оьцу йоккха хьай чохь, интернет чохь, соьга окху чохь 6 секунд. Ас за 1 час полностью Къуръан перевод йийр ю, цхьа а проблема йоцуш. Меккехь 5 шарахь цара оццул ахчанаш луш, цара Ӏамош кхин вообще 10 шарахь, 15 шарахь дешча оцу Къуръанан кхин тӀаьхьа ца кхуьуш. Хьан бохуш, понкийский султан, инзаре националист, къаьхьа де ву-кх, дешан къаьхьа де. Хьан веана ас эцу чохь и цхьа аят, да, аят хезна цецваьлла йира-кх. «الأعراب أشد كفرا ونفاقا», аьлла, ас и аят далича, оццул де, он никогда не слышал, что в Коране есть аят, где говорится, что арабы являются самыми худшими, самыми упорными в неверии и лицемерии, кроме остальных народов. И аят хезна дац ас, кхетий? Таким же образом, и Къуръан доьшийца, доьшийца, а так Ӏарбо историш Ӏамайо, царна маьӀна далуш. Но и Къуръан иштта доьшу, доьшу, и ты не понимаешь, а доьшучун смысл. И у тебя мозг пустой стоит. Какая-то пустая информация, непонятно. Ты её заполняешь ею свою голову. То есть твоя голова опустошается. И тебе он, конечно, тупой мел хуьлу паргӀат ма хуьлу. Тупой мел хуьлу паргӀат наб кхета. Тупой мел хуьлу спокойный хуьлу. Чем больше у тебя информации, тем больше ты беспокоишься. Потому что дуьне мел бе ду хьан, гонда мел бе хьан, бус ю бохуш, он любое время бу юкъе урс тур долуш, хьо хӀун дина кхуссар варт я бохуш лелаш. Ва, вай бусалба ма ду бохуш. Бусалба ма ду. Саг ша мила ву аьлча, со бусалба ву ма аьлла хаа мега ду сразу, и сага хӀунда цхьа хьо Ӏеха вай цхьа дан гӀерташ, тахана оцу хьоле тӀе даьхна-кх вай. ТӀаккха вай хӀун дан дуьйцу вообще? Вайгахь оьзда дац, и вай гӀиллакхехь ца хилла, и цӀа шен слабости, шен цхьа достоинство, шен уьш йийца гӀерта. Вай даимна цхьа иштта, хӀора хӀума шен иштта, шен ша воккхавийча дерг шен хӀума, шех лаьцна долу хӀума цхьа шегахь сездеш. За меня другие скажут. Тахана ша ву ша верг шех лаьцна дуьйцу. Бусалба, бусалба, бусалба. А суна и сага ямарт гуш ву, и мел пайда боцуш лела го суна. ХӀинца уьстагӀаш лаьцна, ша цӀанвала, хӀунда аьлла, ца ваша, насван ма-тассан бохуш, суна хьехам беш ву иза. Кхетий? Салан уьстагӀ лаьцна цо. Тахана и цунах ша лулахь кхечанхьа, и кӀелг тӀе ла илаха иллаллахӀ олуш, хӀума йо, волавелла, Дела брат, насван ма-тассан, Дела брат, а, има, хьехамаш, вообще дош олуьйту, ала эхь хета дезаш волу стаг. Вообще чуьра аравала, юьхьӀаьржа волуш, Ӏан везаш волу стаг, корта тӀе бой, хьоьлла ша чӀогӀа хьехамаш бан волу. Вообще, хӀун ду и, да? Пайда боцу стаг, пайда боцу ву дӀа олуш ца хилча, бусалба цо ма аьллехь, сразу цунах возвеличить вай, цхьа стаг ву вай. Иштта вовшахкхетча, хӀорда нах бу оцу кругилкъахь хьийзаш, тӀехь хвост долуш, пайда боцу лелам болуш, нахаца лелам болуш. Это прибежище, чтобы очиститься перед шен бусалба хьалха ечу вуй саг, значит, и цхьана хӀуманах цӀана гӀерташ вуй, сразу уже цуьнан кийрахь цхьа ямартло ю, цхьа кӀилло ю цуьнан кийрахь. Цунах и къайлаха кхаьчча, цӀанвала гӀерташ ша хӀун лело ца хууш, и бусалба дин. Саламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи, хӀарпа таӀала ва баракатухӀу, хӀа маьӀна, ва ма де, и дин ду цуьнан массо а метте хьалха даьккхина лелаш. Хьан дин далахь, хьоьгахь оьздангалла делахь, хьоьгахь гӀиллакх делахь, наха эр ма ду хьоьгахь лаьцна. Тахана ша верг шайх лаьцна дуьйцуш лелаш ду. И ду-кх вай хийцадар. Бакъволу полна кхетам хийцабелла бу-кх вай тахана. Дешан саг хуьлуш валар цунах, цунах дешан саг ца хуьлу, вай тахана цхьа хаттар дича жоп ца хуьлу. Эцу чу кхоьссина ву ас и жима кӀант 9 шо долуш. 9 шо ду оцу кӀентан. Шен цӀенна хьекъал болх беш ду цунна. Пока хӀинца а ахь вуьйцуш волу дешан саг вац цунах. То есть цуьнан корта опустошить, хӀинца бина бац. Из него зомби ещё не успел, как раз цунах зомби яйта хьавалийна, ну, и кхета йо, оцу чу деша дӀавелла ву и оцу хьуьжаре. Цхьа дика хӀума, цхьа пайденна хӀума цу хьуьжехь цуьнан Ӏемар дац. Дуккха курсаш гина суна хьафизаш чекхбовла, дуккха дешан сирехь кхечу нах гина суна. Уьш ша мел верриг цигахь, вайн суна муха аьлла хаьа, царна шайна хаьа, шаьш муха аьлла, уьш гинчарна хаьа, уьш муха аьлла. Цхьа дешан нах бац, цхьа имамаш бац, цхьа моларчий бац. Шайна юкъахь пускай будут, но тахана и ша дерг царна карадалар дуй вай. Юдаьза деза, и дӀадаьлла уже. Мир уже, это, ихний там уже когда 1400 лет назад хилла цара дуьйцуш дерг цхьа хьекъал яхьий, цхьа пайда яхьий хӀума. Тахана уже нах кхечу дуьнен тӀе летать деш бу, вай тӀулган сужудаш деш ду. Ойла йиш цу бел. Реза хуьлу, антитеррор, со дика посвятить веа. Так, цуьнан шен цхьа некъ хир бу, шен каждый таг шен личность ма вуй хӀокху дуьнен чохь, шен Дала тоьхна хан чохь йоккхуш йолу личность вуй, тӀаккха шена дика хӀора ду цуьнан. Ну, таханлерчу дуьйна дӀа нохчичо мах даже ца бина, мах бан завод еза, эчкалал деш, дӀа завод е кхин дукха плавить еш завод еза, дукха иштта дӀа ю кхин цепочка цуьнан. Но со вай хӀара шадерг дуьйцуш дерг именно оцу нахана хӀунда дуьйцу аьлча, оцу нахехьа опасность го дела. Опасность мичахь го царех? Церан динехь ца го вайн. Дина шен-шен дин ду, дац, ас сайн дин лелийр ду, велла дӀаваллалц дуй. Вукхо шен дин лелийр ду, велла дӀавалла, ша ма кхеттара. Цундела со ала гӀерташ верг, и нах опасность ю, и хӀунда ю ас сайн хьекъалехьа, тахана в 21 веке мир потихоньку на банковские карточкаш, уже наличкаш а тохар дийцар-кх вай, наличкаш ша ерг ахча дӀадоккхур долуш ду. Тахана Дела шен дуьхьа, бисмилла, ваша, ну, Дела, цига вай ахий бохуш, и хӀумаш а уже ахча дӀа ма даьллинехь, и ахий, бисмилла, дӀадолу церан ша дерг. Ткъа сискал яккха езар ю, а сискал яккха коьрта чохь даже цхьа хӀума дан ца хаьа, шена хаа моьттахь, уггар доккха хӀума хууш дерг, эцу кибачкийла а хӀора ду цуьнан, эцу могу копать, могу не копать ю вай положение тахана образование. Кхетий хьо? ТӀаккха вай хьаоьцуш долу Ӏилма хӀокхузара хьаоьцуш ду, Европера, хӀокху нахаьргара дац. А цара дуьйцург, хӀа, вай юкъадаьккхар, ну, вай юкъадаккхар, меня это не волнует. Тахана хӀун до вай? Тахана именно хӀун до вай? ХӀа, Дала хьалур ма ду бохуш, и нах хьавоьлла цӀа хӀокхуза ял. И нах, и таг дӀа а хӀоттийна, оцу тагига хьадалийтар оха далиг делахь. Тахана вай яа-маьа дезаш ду ша деш, хьадалийтал и цуьнга аьлла, хьалхаваккха везаш ву и таг. Хьалха ца ваккхахь, меллаша последний ваккха везаш ву и гӀуллакх ца хилахь дуй цуьнан. Иштта цхьа и нах спасать бан гӀерташ вай дохку, ну, церан и система моьхча ахча даккха хӀора дац, то есть банк тӀехь и цифраш тӀехьовзадан хӀора дац, карточка тӀехь. ТӀаккха, а цаьргахь уьш массаьргахь дуй карточкаш. ТӀаккха цигахь ма ю, хӀун олу цунах, оцу карточкаш тӀехь, каждый баттахь, каждый шарахь проценташ луш цара. Автоматически проценташ ма лой кхузахь, например, банковский карточка тӀехь массара а дуй. ТӀаккха и карточкаш леладо цара цӀа далахь. Пайхамаро могит ца могит, ну, карийр ду-кх царна, муха могит мег. Цундела и нах кӀелхьарбан гӀерташ вай ду, вай дин чуьра арадохуш бу и нах. ТӀаккха вай муха ду дин чуьра, шу хьай Ӏовла кхана мац ма вена, топ тоха вогӀур ма ву. Или цхьа кӀант дурит ван вогӀур ма ву, цхьа цуьнгара и хьал, и Дала хӀара боху вайгара бохуш, и цуьнан киснара оза яллалц дӀавахалур ма вац со. Цхьа жима самостоятельный хила боху, будь сан хьайн дин, хьайн мел луу леладе, валлахӀи, реза ма ду вай, хьайн дин муха дан, бусалба муха дац вай. Вай чохь леладе хьайн дин, вот, ну, хьо топ тоха вогӀур ву шу. Хьо оцу когашка хьала а карчина, автомат Калашник тӀе а кхоьссина, суна хаьа хӀун Ӏедал кхолла дохку шу. Вайн девзе хӀун хьай Ӏедал ду, вай уже прошли и 1400 лет история, и копья, стрелы етташ, тажаш хьоькхуш, аржаш хьоькхуш, и Ӏовдал хӀумаш лелийна, тахана и леладеш бу. Цундела оцу и по Коране, сунне бохуш долу хӀума вай дуьненна изолировать дийр долуш бу уьш, вай уьш спасать деш бу-кх доцца аьлча. Ткъа кхара боху, шу вер, шу вер дика хьан ду, тхо шух доцуш бохуш, и Ӏовдал хӀумаш дуьйцу. Просто и нахана шайна цхьа определённый баррикада ца йойтуш. Валла, билла, оха-м шу сацийр дацара, хӀунда аьлча вай цхьаьна дагӀде. Шу просто дуьнено 5 секунд сацийр ду-кх. Делла, и гӀазкхашца сацадахь, кхечара совцийр ма ду шу, хьа а даьхкина, изжа эскарш чу а даьхкина. 5 секунд совцийр ма ду шу. Юха иштта тахана санна волу Кадыров а хӀоттийна, оцунна буха а даьхкина, иштта тхо хьийзадо, ва тхо юьхьӀаьржа тхо унижать до бохуш, юха иштта оцу положение ван ховш дийр ду. Ӏа а ца хия, шун дуьненан царна подстроиться а я шу хьоьга куьйгаш дохуш, расстрелаш еш, на исламском угаре. Цу хенахь вай хӀара, Абу, мила вара хӀара, и цу чохь хилла волу, и Юнус аьлла, Алауди. И санна болу нах цу хенахь хӀунда бацара? Цхьамма хьалха а ваьлла, хӀунда ца, хьалха нах нийса кхетам вац, ца волу цхьа а. ТхьагӀа нах мича бахана ца хууш тӀепаза бой, хӀара хаза бусалба дин дуьйцуш берш буй, и нах хьан ма баьхкинехь. Царна дан хӀума ца хуьлу, ткъа хьуьн Леча Хултыгов санна волу, тахана со санна волу, царна дуьхьал къамел дан гӀур йолу тага, цара букъ юкъа герз а вуьллу, хӀунда царна юкъахь 90% ша верг агент а ю, мотт тухуш ма ю, инзаре боьха лаьлла къинош летош, церан кавычках, церан дагахь. Къинош летош, боьха а пайда боцуш даьлла цхьа бандиташ, бандформированеш дукха хуьлу царна юкъахь. Цундела царна юкъахь уьш хьан ма баьхкинехь, хӀа. Уьш хьан ма баьхкинехь, цара расстрелаш йолийча, цхьа а гучам ца волуш, вагӀа а вагӀа, хьовсал хӀокхахь, цхьа а расстрел йийр яц, вай хаза бусалба дин къастор ду. Дагас вай баьрте догӀур ду, иштта бусалба дин хьайн нийса ду хьовсур ду вай. Цу хенахь цхьа волу цхьа тӀепаза бой хӀорш, дика гай дуьзна долуш, молуш чай долуш, тӀехула тхов болуш, хаза киферский телефон йолуш буй нах, киферский интернет йолуш, хаза киферский мебель йолуш, киферш. Хаза хьайн тӀекӀел а ваьлла, вижа-вижа, хаза хуьлу и бусалба дин дуьйцуш, иштта политик юкъе а да деза и бохуш. Ткъа вуьйла хьо уже политик юкъе да де, мацалла вала волавеллачу хенахь, вай, ма-ма бохуш, дӀахьийжуш цӀийно цӀийла дӀакерчуш, цӀийла хьакерчуш, цӀийла керчуш хенахь, уже иштта мерза ца хуьлу и. Дийцам тӀуьйцу и юха, вай чӀогӀа чӀагӀ делла дела ду хӀара бохуш, юха кхин а чӀогӀа чӀагӀдолчу, кхин а чӀогӀа чӀагӀдолчу, кхин а чӀогӀа, вай хӀинца расстрелаш йича мукъане коьртош дехча, куьйгаш дехча хӀума лачкъинчун Дала ма боху, нисса вай дӀанислур ду, куьйгаш тӀехь тӀаккха вайна цхьа яа ма южар ю стигалара хьуьйла Ӏийса-пайхамар, ешан ма яжи, манна а хӀума стигалара. Вайна иштта Дала стигалара чу южийтар ю бохуш. Иштта до абсурда довести до и хӀума дуй, и политик юкъе детта волавелча. Вообще, если мы до сих пор не поняли, это ужас просто. Ужас юкъе вай хӀинца а ца кхеттехь, къанбелла хӀара баккхий нах бу уьш. ХӀокху хӀара хӀинца а и хӀума гуш дацахь, это просто, я не знаю, очень плачевное видение. Яхь дуй, яхь дуй, доккха хӀума ю. Ицц гина ма ю вайна пример, хӀай нах, хӀай. Шуьш Къурайш дийнахь даже вайна хьабаьхкина. Алаудин цхьа нохчи хир ву. Вайна Къурайши цӀийнан нах баьхкинера, цу цӀенна и кхетам гойтуш. Алаудин чӀогӀа хууш, Ибн Баз волчу ваханера Масхадов. Ваша хӀей, йол, вай Яндарби лийла, оцу мел йолу Ӏарбо бусалба махкашхо лани гӀур. Цу бусалба вежарша бомба тӀе а валан, ирхвахийтара и. Цо буьйцуш хилла болу, цо вайна гӀо дан кест оьшуш бац, хӀорш бу вай вежарш аьлла бо. Цу вежарш. Ткъа хӀокху керста пачхьалкхехьа вай деша доцуш долу. Вай нохчи кӀант вийна, чохь волуш волу, пожизненно, Хангашвили вийна волу, Вадим Красиков. Американский вара цхьа гражданинница хуьйцуш гӀаскхаша и хьалаво аьлла юкъа тоьхна цара, ца велла и дӀа. Кхетий шу? А вай бусалба вежарий шовзткъа дийнахь дӀало. И бусалба вежарий гӀаскхий даимна цхьаьна хӀунда бу те? И сразу и цу агӀор вай дӀахьежош волу стаг вуй, вай хӀинца а кхеташ дацахь, суна ца хаьа, вай мича тӀе дахка до. Вай цхьа хаза паргӀат, хаза шайн гӀиллакх-гӀуллакх долуш, тӀе а доьлхуш, хьа а долуш, хаза цхьа мирно, тихо, 91-й, 90-й год, 89-й там, гӀалахь хилла болу нах, первый хьо хьаьжча, цӀена Америка ю-кх. Хьажал цунна, до того цӀена юьхьмаш ю церан. Цхьа хаза шайн помоде, шайн одеться а дина, хаза цхьа пайда боцуш лелаш нах бац, цхьа оьзда боцуш лелаш нах бац, гӀалахь шайн хаза вовшийн бистхуьлуш, марзо оьцуш, дӀайса эца видеош тӀехь гуш бу-кх уьш. Тахана ша вегга а вовше реза воцуш ву. Ша вегга а вовше ала хӀума долуш ву, хӀума олуш ву. Цхьа хӀума хьагуш а сразу вочу агӀо кхеташ ву. ХӀунда ву? Причина. Муха еана и вай коьрта чу, вай бераш долуш, вай дуьнен чу дойлча, вайн цхьанара Ӏойхазло хеза ца хилча, вай коьрта чохь хуьлийла дуй и? Вай нохчаллехь Ӏойхазло ю, вай нохчаллехь боху зудий, сагий шаьшшиъ диснехь, кхозлагӀнарг шайтӀа ду боху нохчаллехь, вай Ӏадатехь. Дера ца боху, бусалба дино боху-кх. Значит, бусалба дин и Ӏамош валахьа, цуьнан коьрта чохь уже и Ӏойхазло дӀа чу йиллина ю, и цхьана зудчунца забарен нислахьа ша, цуьнан сразу кхозлагӀниг шайтӀа хьадогӀур ду цига. ХӀунда аьлча цуьнан уже бусалба дино догӀур ду боху, и цунах ца теша йиш яц цуьнан. Цуьнан уже цо хьадалуш ду иза, хочешь, не хочешь, потому что и бусалба ву, бусалбах теша ву. Уже оцу зудчунца Ӏойхазло ю цуьнан коьрта чохь. У него задние мысли. Тешаме саг вац и уже. ХӀунда аьлча и цуьнан тешаме хьан ца во? Цуьнан дино ца во цунах тешаме. Цуьнан дино уже Ӏойхазваьккхина и хьоьца. Иштта дин ду хӀара тахана йолу поколение. Шу ца хаьа суна, шу, может, тӀаьхьа ца хуьуш болу шу баккхий нах. Шу долу дин дац шуна, хӀена, хӀей, шуна тӀаьхьа бохучеран дин. Шу дин, шу боху кхетам, шу хазкхетам, шу ван бусалба дин, справедливый, ва цӀена дац шуна. Ӏойхазло ю шуна тӀаьхьа йогӀуш, бусалба дин ду а бохуш. Хьо дӀахьажа волавелча, и Ӏойхазло хила хилла и бусалба дин. А шу бусалба ца хилла, шу нохчийн Ӏадатехь нохчий хилла, и бусалба дин юкъера цхьа ламаз хилла-кх шуьгахь. Ну, бусалба динаха кхин вообще шуьгахь цхьа а хӀума хилла дац. Къуръан чуьра аят ца хиъна шуна, марехь йолу зуда хьанал еш ю. Марехь йолу зуда ахь цуьнан цӀийнда вийнехь хьанал йо Къуръано. Хьуна магайо. Вай ма-аллара, тӀам тӀехь лела ма ца лелий бусалба стаг. Или хьан мостагӀа шен зуда эций ма ца вогӀий тӀам тӀе. Цхьана тӀе а летий, цхьаъ вен вой. Оцу Къуръаница тахана кхин хӀума ца дийча, и девзана и тахана, цундела Ӏойхаздаьлла. Шуна и ца девзар, цундела шу нохчалли тӀехь, и цхьа ламаз а, и Къуръан Ӏарбо маттахь деша хуучо доьшуш, и деша хууш верг инзаре чӀогӀа хууш стага волуш иштта. Оцу хьолан тӀе даьхнера вай кхетам, иштта божийнера-кх вай кхетам, оцу гӀазкхаша, оцу массаьрга иштта юккъе а доьхкина дац, иштта и яккхий пачхьалкхаш юккъехь цхьа мел гӀелдина. И дина-кх вайн. Хьо дӀахьажа волавелча тӀаккха тахана хьан гучудаьлла и бусалба дина цара, оха массара а, оцу вай тӀекхуьуш йолу поколениес. Шуна ца девзар баккхийчаьрга, шуна дин ца девзар тахана интернет, бро, закругляться де. Девзар оле. Иштта ду-кх, одним словом, короче. Тахана девзан-кх и дин, цундела иштта мел Ӏойхаздаьлла-кх шадерг а. Шен-шен амал ала йиш йолуш ву, хьайгара дуьйцу, ас сайгара дуьйцу, шайн аьтту болчу вистхуьлуш хила следующий, шен-шен моьттарг ала, шен-шен хуург дийца, тӀаккха вовшийн сих ца луш дийцар хӀумаш дийцина валлалц а тухуш дуй. Иштта хӀума ду, сих ма ло, Дела реза хуьлда. Ас цхьа хӀума заметить дина, уже личный практика тӀехь, хӀокху чохь вай къамел деш, в основном иштта, ну, радикальный цхьа, не имеет значения, с какой стороны дуьйцуш ду иза, иштта радикальный хӀума дуьйцуш хенахь. Мел цхьа хенан баккхийберш бац, церан дика чекхбовла-кх уьш, цхьа мел дац, чӀогӀа редкий случайш ю, вот кху чохь цхьа Муслим Австрия вара иза, и вара иштта. Цхьанна уже цхьа, то ли идеолог вала, цхьа иштта хӀума ду цигахь, дац. А так, цхьа хенан воккха верг, жима верг хьаэцча, помоложе берш, уьш сразу, короче, в кавычках, суннат мотт бийца буьйлу. Иштта боьха багале еш, короче, иштта. Иштта баккхийчара мел а, короче, дика чекхбовла-кх. Ну, цхьа хӀума вон ду. ХӀинца цхьа баккхийнаш, тахана хьекъал дала дезаш болу. Даже хӀинца вай кху чохь наблюдать дина долу хӀума ду-кх хӀинца. Кху чу чу ваьлча цхьа хала ца хета, гӀерташ нохчи ма аьллахь, сразу цунна тӀехь 20 раз, короче, иштта со бусалба а ву, со хӀун аьлла, хӀара а ду, со ИбрахӀим пайхамар тӀаьхьенах хӀун аьлла, ша дакъа чу тоха гӀерташ. То есть кхерам бу иза, иштта адаман. Ша ваг зашугать, запугать, дуьйна нохчи аьлча, как будто хьан дена тоьхча санна, тебе надо извиниться сначала несколько раз. Вот оцунах и баккхийнах ловш дац, оцу заман чохь Ӏаш ду вай хӀинца. Когда взрослые старики, хӀинца вай цхьа дуьйцу цхьа баккхий нах, цхьа кӀай мажош йолу, хӀун аьлла, цхьа баккхий нах барий, вай цхьа баккхийчу наха дуьйцург иза важа. Как люди, которые должны мудро там выносить решения, которым молодёжь должна прислушаться, это у нас ровным счётом наоборот это функционирует. Иштта, ша ваг зажать дина дац, баккхий берш иштта оправдываться а деш. Дера хуьлун ца вош бу. Иштта. Хаза хьехам бира аш шен бохуш. Любой шен дина долу такфирана баркалла олуш. Иштта, вон хьал, вон положение ю-кх вай доцца дийцича. Из этого положения цхьа ара довлуш вариант вай ца йой. Короче, цхьа будущее йоцу къам ду-кх вай. ЧӀогӀа дика элира, ай нохчи, цхьа табу йина ду вай нохчи къам ю, ай нохчи ву аьлла, цхьа извиняться а деш, хьуна а дайна, цхьа бехказа а воьлуш, хӀа, со бусалба ву шуна, тӀаккха ву шуна нохчи бу, ицца хьолах даьхна вай, эхь ду и. Ойла еш, и цунна вообще тиша положение вай нохчи ву аьлла. Доккха хӀума ду, дика тидам бина хьайца, ИбрахӀим, саман дика эли. ИбрахӀим, нийса ду иза, дац? Действительно, хӀинца иза баккхийчарна, ваьхьа, шайн баккхийчара гайтина цара. Нийса дерг гайтина, вай Ӏадаташ дерг ца, ша дерг гайтина цара, дац? Иза тахана ответственность тӀелоцуш бац хӀара баккхийнаш. ХӀокху Европе Ӏаш гуш бу уьш, дац? Дигахь, сигахь, дац? Шайн ша дерг дӀа а хецна Ӏаш бу уьш. Даже шайн чохь долу хӀуманна тӀехь а, дац, иштта ответственность тӀелаца лууш бац уьш. Эцу баккхийчарна действительно тахана кхаьчнера иза, баккхийчара дийцинера иза. А тӀаккха и вай тӀекхуьуш болу и молодёжь яц, царна дӀагайта баккхийнаш бац вай тахана. Юьхкам бац эцу хӀуманна тӀехь. Хаза дац, нийса дац, Делахь дац, цхьанна а агӀо догӀуш дац иза. Эцу агӀо девлла дац, зудчух ийзалуш верг ву, Ӏедалах ийзалуш верг ву, вукхунах ийзалуш верг ву, вукхунах и тхуна и баккхийчарна и гойтуш берш цхьаннех ийзалуш бацара уьш, тхуна гайта а гайтира иза, тхуна хаза а гайтира, и Ӏадаташ а гайтира, муха хила деза а гайтира, тхуна дӀа пихат деш дацара иза бусалба динна цхьа а хӀума, тхуна тхайн Ӏадаташ дара гойтуш дерш. Тхуна баккхийчарна, тхуна гайтинарг. А тахана хӀорш, хӀокхарна хӀун хилла хууш вац хӀорш, дац, чӀогӀа богуш-м бу хӀорш, дац, шайн хӀуманна тӀехь чекхбовлуш-м бац хӀорш, шайн чоьнаш, шайн семейный, цхьа святой ду-кх вай семейный процесс яц иза. Иза тӀехь чекхдовлуш дац, вай сохранить ян гӀерташ дац. Действительно, баккхийчаьрга кхочуш дуккха хӀума ду хӀокхахь. Къамел дац цу тӀехь, и до, иштта, баккхийчарна хуур ду иза, цхьана хенахь вай баккхийнаш муха бара, иштта, шайн къа а хьоьгий, кхидерг хуьлий, цхьа букар боьлхий хилар, иштта, букар боьлхий хилар, йоккха стаг елахь, за сто долуш йолу йоккха стаг букар йоьдий хилар, шен ламанашкахула хьал лелаш дац, и воккха стаг волу иза а хилар, за под сто долуш, иштта цхьа букар йоьдий хилар иза. Тахана букар ван вайн стаг, гайш букар ца бохуьйту уьш. Ца бохуьйту вахар, хӀунда ца бохуьйту алий сан гайш букар, хӀунда аьлча Европехь дика кхобу. Кхетий, Европехь демократический система ю, а демократический система миска стаг дика кхобу. Цундела хӀара ахьа ма боху, хӀара гай тӀоьрмиг шина цара букар ца бохуьйту уьш. Бешнаш цӀий ю. Деза массарна а шарӀ деза вайн. Но шен гайнца даьлча дуй хьал. Мича боху? Демократи юкъа боху. Ца боьлху хьуна до Мавритани, ца боьлху кхечу пачхьалкх, бусалба пачхьалкх, кхин ца боьлху шарӀ доцчу, ца боьлху, гай хьалха а йолу кхузахь боху. И дай иза шалха хила иза нехан. гӀазкхийн мохк да лицемерие ю. Цундела иза бехкачу нахаца суна тахана цхьанне а гергала а дац, йохкам яц иза нахаца. ХӀо Европа беш буьйцу ас. Уьш хӀокху интернет чохь гичи, сайна эхь хета суна цаьрга хьажа а, ладогӀа а, хьуна бакъдерг дийца. До такой степени отвращение ю сан цаьрца. ТӀе ма хьаьжжа гуш ву и стаг лицемерить мел до. Ца боху, со ца ваьлла веана шуна, вежарий нохчий хӀокху Европе хи ван меттацал веана шуна, хӀара меттиг езаш ца веана шуна, ца олу, шаркъий, исламский государство, шариат олу, и хӀумаш дахьа дуьйцу. А мичахь Ӏаш ву хӀара? Куфар юкъе а веана Ӏаш ву. Цундела иза нахаца сан тешам бац. Хир а бац, Дала мукъалахь. КӀентий, церан уже всё, жов дӀаяьлла шуна церан уже. Всё, это последние прииски, да, это им кажется, шайн дин шайн чохь леладан дезар ду церан массеран. А так, всё уже. Леладой, цхьа хӀумаш леладойтур дац цаьрга дуьнен чохь. ДӀадаьлла церан, сагатта оьшуш хӀумаш дацара уьш. ХӀара дӀа чекхдоккху вай, хан дӀаяьлла шуна. Чекхъяккха. Адакер марш Ӏо баьхкан хӀумбеллаш тахана, хала еза дуьненахь. Дала диканехь гойтийла вай. Салам-маршалла ду шуьга массаьрга. Амин, везан Дела. Маршалла ду массаьрга, Ӏадика.